Tazameni mbinguni, tazameni mbinguni kwa Baba. Anakuja daktari, anakuja mwenye kutuponya, anakuja mwenye matibabu na madawa yake mikononi. Anakuja awatibu wote, wagonjwa wapate afya. Yesu ni Bwana wa Bwana, ni Mungu wa nyumbani. Bwana Yesu, mfalme milele. Yesu ni Bwana wa Bwana, ni Mungu wa nyumbani. Bwana Yesu, mfalme milele. Tazameni mbinguni, tazameni mbinguni kwa Baba. Anakuja mchungaji, anakuja mwana wa Mungu. Anakuja mchungaji mwana ya mikononi. Anakuja na malisho mema. Kabisa. Sidai FM, hello. Hello, Gaje. Hello. Ingira lang'amaa oltung'ani oji Dennis Lekishon temurua Marti. Lekishon, tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele amina. Atishipakine duo taata enkolong e Jumapili. Ndo maitomono kulo mairiamari. Napinapie. Ang'as aiterunye oltung'ani oji Leshan Ntumbo temurua Oloisugot. Oltung'ani oji David Sangale temurua Olomayiana. Ashe oleng. O Rose Koing'et oyie naa te Gresheni. Thank you. Sidai FM. Uniumbie moyo safi, uniumbie moyo safi. Bwana uniumbie moyo safi, uniumbie moyo safi. Unisamehe dhambi zangu, nitakase uovu wangu, Bwana. Uifanye upya roho ile iliyotulia ndani yangu. Sidai FM. Unisamehe dhambi zangu, nitakase uovu wangu, Bwana. Uifanye upya roho ile iliyotulia ndani yangu. Ee Mungu unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha rehema zako uyafute makosa yangu. Bwana uniumbie moyo safi, uniumbie moyo safi. Bwana uniumbie moyo safi, uniumbie moyo safi. Unisamehe dhambi zangu, nitakase uovu wangu, Bwana. Uifanye upya roho ile iliyotulia ndani yangu. Unisamehe dhambi zangu, nitakase uovu wangu, Bwana. Uifanye upya roho ile iliyotulia ndani yangu. Ioshe uovu wangu, nitakase dhambi zangu zote. Unirudishie furaha ya wokovu wako, Ee Bwana. Bwana uniumbie moyo safi, uniumbie moyo safi. Bwana uniumbie moyo safi, uniumbie moyo safi. Unisamehe dhambi zangu, nitakase uovu wangu, Bwana. Uifanye upya roho ile iliyotulia ndani yangu. Unisamehe dhambi zangu, nitakase uovu wangu, Bwana. Uifanye upya roho ile iliyotulia ndani yangu. Ee Mungu uniumbie roho safi iliyotulia. Usinitenge na uso wako mtakatifu, Bwana wangu. safi, uniumbie moyo safi, unisamehe dhambi zangu, nitakase uovu wangu Bwana, uifanye upya roho ile iliyotulia ndani yangu, unisamehe dhambi zangu, nitakase uovu wangu Bwana, uifanye upya roho ile iliyotulia ndani yangu. Unirudishie furaha ya wokovu wako, e Bwana, nitawafundisha wakosaji njia zako, e Bwana wangu. Bwana, uniumbie moyo safi, uniumbie moyo safi. Bwana, uniumbie moyo safi, uniumbie moyo safi, unisamehe dhambi zangu, nitakase uovu wangu Bwana, uifanye upya roho ile iliyotulia ndani yangu, unisamehe dhambi zangu, nitakase uovu wangu Bwana, uifanye upya roho ile iliyotulia ndani yangu. Sidai FM, Sidai FM, ewangan ngejuk. Bwana Mungu. Watakatifu wenye haki wasikie wakafurahi. Ojeni muone Bwana, ojeni Muone yu mwema, ojeni muone Bwana, ojeni muone yu mwema, ojeni Mungu, Baba kweli, ojeni muone, ojeni Yesu, Kristo kweli, ojeni muone, ojeni muone Bwana, ojeni muone yu mwema, ojeni muone Bwana, ojeni muone yu mwema, ojeni Mungu, Baba kweli, ojeni muone, ojeni Yesu, Kristo kweli, ojeni muone. Elekezeni macho juu nanyi mtakiwa juu, wala nyuso zenu siku zote kamwe zisione haya. Onjeni Mungu Baba, onjeni na Yesu Kristu, onjeni mwone ya kuwa Bwana yu mwema. Ojeni muone Bwana, Onjeni muone yu mwema, ojeni muone Bwana, onjeni muone yu mwema, ojeni Mungu, Baba kweli, ojeni muone, ojeni Yesu, Kristu kweli, ojeni muone, ojeni muone Bwana, onjeni muone yu mwema, ojeni muone Bwana, onjeni muone yu mwema, ojeni Mungu, Baba kweli, ojeni muone, ojeni Yesu, kweli, ojeni muone. Njoni wote tuimbie kwa Bwana Mungu wetu milele. Yeye ndiye kimbilio letu, njoni wote tumsifu. Njoni tumwabudu Bwana kwa heshima nyingi, kwani yeye ni Mungu wa milele. Tuingie kwake Bwana kwa furaha tele, tukisema bila mwisho, yeye ni Mungu. Njoni tumwabudu Bwana kwa heshima nyingi, kwani yeye ni Mungu wa milele. Tuingie kwake Bwana kwa furaha tele, tukisema bila mwisho, yeye ni Mungu. Sidai FM. Njoni tumwabudu Mungu, tupige magoti mbele zake. Tumwimbie nyimbo nzuri, yeye ndiye Mungu wa miungu. Tumwimbie Bwana, kwani yeye ndiye Mungu wa milele. Tuingie kwake Bwana kwa furaha tele, tukisema bila mwisho, yeye ni Mungu, nani tumwabudu Bwana kwa heshima nyingi, kwani yeye ndiye Mungu wa milele. Tuingie kwake Bwana kwa furaha tele, tukisema bila mwisho, yeye ni Mungu. Sidai FM. Vilema warukeruke, waseme wote Mungu ni Bwana. Vipofu na watazame, waimbe haleluya milele. Tunyukeni Wakristo, tumwimbie Bwana, tumpigie makofi na vigelegele. Nani tumwabudu Bwana kwa heshima nyingi, kwani yeye ni Mungu wa milele. Tuingie kwake Bwana kwa furaha tele, tukisema bila mwisho, yeye ni Mungu. Nani tumwabudu Bwana kwa heshima. Sidai FM. Sidai FM. Pambazuko limefika, waumini wote amkeni, hakika tujiunge pamoja, tumtukuze Mungu. Pambazuko limefika, waumini wote amkeni, hakika tujiunge pamoja, tumtukuze Mungu. Sisi tunaimba kwa shangwe, tena tunacheza cheza kwa furaha. Bwana Mtakatifu Benedikto kutoka Rakoki. Sisi tunaimba kwa shangwe, tena tunacheza cheza kwa furaha. Bwana Mtakatifu Benedikto kutoka Rakoki. Siku nyingi zimepita, hizi pia hata na miaka na miaka. Mungu ametulinda, tumuimbie leo. Siku nyingi zimepita, hizi pia hata na miaka na miaka. Mungu ametulinda, tumuimbie leo. Sisi tunaimba kwa shangwe, tena tunacheza cheza kwa furaha. Bwana Mtakatifu Benedikto kutoka Rakoki. Sisi tunaimba kwa shangwe, tena tunacheza cheza kwa furaha. Tujiunge pamoja rapo kejo nake ninye Rapogi Catholic. Yes, jero nake ninye liliweje, tujiunge pamoja. Mapenzi yake kwetu kwa hakika ni ya ajabu. Kwa hivyo tumshukuruni Mungu kwa mema yake yote. Mapenzi yake kwetu kwa hakika ni ya ajabu. Kwa hivyo tunacheza cheza kwa furaha. Bwana Mtakatifu Benedikto kutoka Rakoki. Sisi tunaimba kwa shangwe, tena tunacheza cheza kwa furaha. Bwana Mtakatifu Benedikto kutoka Rakoki. Sauti za ametujalia, hakika tupazeni sauti, tuimbe siku zote, sauti za kupendeza. Bwana Mungu ametujalia, hakika tupazeni sauti, tuimbe siku zote. Sidai FM. Tunaimba imba kwa shangwe, tunacheza cheza kwa furaha, Bwana Mtakatifu Benedikto kutoka Rapogi. Sisi tunaimba imba kwa shangwe, tunacheza cheza kwa furaha, Bwana Mtakatifu Benedikto kutoka Rapogi. Sidai FM. Nimemwona Yesu akija na yake nenye Kenya Navy Catholic Church ekuwa ya kunrathi nang'ama simu nyaldaikani ora tikitam oile otulusoitie saa tomon obo enteipa temurua pookin naba enaa nigira atumie iyiok tekuna saan enteipa. Sidai FM alo. Hello. Hello. Mirorita naake ninye naa kaitayu ena simu. Sidai FM alo. Hello, Sidai FM. Hello. Hello. Kaning'ito katukul. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele amina. Keng'ae ena? Christine kutoka Laikipia. Christine, jambo. Poa sana. Laikipia iko vipi? Iko sawa. Ehe. Inaitwa Doldol. Doldol. Eh. Niko na familia hapo, unaweza kuwa unajua? Eh, Eh, najua kabisa. unajua hiyo familia hapo? Hapo kwanza Wasalimie kabisa, mwambie kwanza kuna moja tuna chat hapa, tunaona tuko online, ako online hapo. Mwambie nimewasalimu sana. nitawasalimia sana. Asante, unakaribisha nani wale wa huko Laikipia Doldol? Naikaribisha iltung'anak pookin le Laikipia metijing'a kwanza dei atua ena radio. Ehe. Naikaribisha aitoki naake orpayian lai tenewueji Ehe. onkera ainei pookin Ehe. oyie naa sii tenkitesheni. Ashe oleng. Ee najoki naa ninche mairiamari naa. Ashe oleng. Ee. Haya. Asante. Asante sorry, Sidai FM hello. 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 Kaning'ito. Sidai FM ninye ena. We, milele na milele amina. Serian doi, talama radio. Paa ilo kelele. Kai, tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele amina. Ehe. Oh, enyor taa iltung'anak le Laikipia. Enyor nyoo? Oh, unapenda watu wa Laikipia sana kutuliko. Kukuliko wakina nani? We ni nani kwanza? Okay, ni kweli. Ehe. Nyoo aishoo lelo leitu aisho ntae? Ah, ah, ntodua wacha wacha siasa kang'as aitoomon iyie tine Ashe. paitoomon iltung'anak pookin lesiai erikito Mama Evelyn Ngomea Ehe. Stanley Koisaba Ehe. wenkang pookin olekipusi naa fans wote wa Sidai FM najoki naaduo iltung'anak le Masurura Eh. erikito Mama Lanoi Eh. Tabe kiandaa alafu tuvuke maji twende tukutane na oltim sidai on Sunday. Oh, wanakuja huko? Ai, lazima tuvuke, lazima tupuje. Na mbona sina habari? Ai, lungai dido. Oi, alai mesha ndora do kinkasara do de. Pikiar enkaputi neeku Ah, nabo. Entito niata ajo nang'ae itu taata indip atalaaki mali neeku pamoja. Natumana wawakilishi watakuja kuniakilisha vijana wangu wale wa mikono. Meetae metii ina olong' esiai wuo dii duo. Sinatuma watoto wa kasi. Unajua huwezi kaa tu utembea mahali kila mahali. Kuna watu wa mikono hapa. Sawa sawa, ni watakuja tutawapokea. Acha nisikie. Haya tena. Buko romance emato dukuya warkerari le 16 amu imakoronano telelo omon supati amu ninche engolon Enkai nayau enjaunoto te pooking'ae oiro. Kore ntae loopeny emurua e Posanki. Sitoka. Enkiwanja. Lolionto. Lopikidong'oe. Isokon. Kerinkani. Ormotonyi. Loopilukuny. Sabarinko. Masurura. Kirindon. Enkorika. Oloopeny emurua e Lolgorian Town. Ore Jumapili oontarikini 27 telapa liare telaari loo nkalifuni are o tikitam aare wounotore oltim le Sidai FM te kanisa e Full Gospel narikito Bishop David Ole Masoi. Bishop David Ole Masoi loonkanisani e Full Gospel Churches of Kenya toorkarian tenewueji aya ena rishata aitoomon nkanisani pookin naba anaa naataana kiata ina olong oltim le Sidai FM peetum Enkai tenebo jito karibu ina olong mataa tenebo. Kiata nkaranyak anaa Joyce Musa. O tenebo Jennifer Yasi. Woru pookin maisisa. Nikiserem Enkai tenebo. Sidai FM, Sidai FM, ewangan ng'ejuk. Maisha ya duniani, pasipo Yesu ni bure, uzima wa ulimwengu, bila Yesu ni hapana. Ule ni mwili wa Yesu, ule ni damu ya Yesu, ule ni damu ya mbingu. Mtaishi siku zote, ninashangilia, ninaburudika. Ameniponya, kweli nina uzima, ninashangilia, ninaburudika. Ameniponya, kweli nina uzima. Buko romance emato dukuya warkerari le 16 amu imakoronano telelo omon supati amu ninche engolon Enkai nayau enjaunoto te pooking'ae oiro. Kore ntae loopeny emurua e Posanki. Sitoka. Enkiwanja. Lolionto. Lopikidong'oe. Isokon. Kerinkani. Ormotonyi. Loopilukuny. Sabarinko. Masurura. Kirindon. Enkorika. Oloopeny emurua e Lolgorian Town. Ore Jumapili oontarikini 27 telapa liare telaari loo nkalifuni are o tikitam aare wounotore oltim le Sidai FM te kanisa e Full Gospel narikito Bishop David Ole Masoi. Bishop David Ole Masoi Loonkanisani e Full Gospel Churches of Kenya toorkarian tenewueji aya ena rishata aitoomon nkanisani pookin naba anaa naataana. Kiata ina olong oltim le Sidai FM mateserem Enkai tenebo ejito karibu ina olong mataa tenebo. Kiata nkaranyak anaa Joyce Musa. O tenebo Jennifer Yasi. Lordo pookin maisisa. Nikiserem Enkai tenebo. Sidai FM. kwikwika Kwikemakie nundu Makila mwira mwinyo Nakila kwikwika Uyo inenyu Enyu nani mukunengwa Uyo inenyu Enyu nani mukunengwa Enyu matai nundu ni mukona kwa muikio Enyu ni mukuvinguiwa Enyu matai nundu ni mukona kwa muikio Enyu ni mukuvinguiwa Onyonyi sayayani Onaitimana Asani we usidasyo Onyonyi sayayani Onaitimana Asani we usidasyo Uyo inenyu Enyu nani mukunengwa Uyo inenyu Enyu nani mukunengwa Enyu matai nundu ni mukona kwa muikio Enyu ni mukuvinguiwa Enyu matai nundu ni mukona kwa muikio Enyu ni mukuvinguiwa Mayundo tatanyeka Kwa moyo na mwekio Nikaiwi utoni Mayundo tatanyeka Kwa moyo na mwekio Nikaiwi utoni Uyo inenyu Enyu nani mukunengwa Uyo inenyu Enyu nani mukunengwa Enyu matai nundu ni mukona kwa muikio Enyu ni mukuvinguiwa Enyu matai nundu ni mukona kwa muikio Enyu ni mukuvinguiwa Sokon, sokon, etii ninche atua ewang'an ng'ejuk netumito yiok te ip nabo ouni ompointi imiet aa Sidai FM. Nisungia ngai, kwi muthenya ona wiyona, kwi sua mweri ona ndata. Nundu waliwa Yesu mwandiwa uisa mamuyo Nundu waliwa Yesu mwandiwa uisa mamuyo Ekaine jululuke ini zawadi wa Yesu Ekaine jululuke itaye sitwa ya asa Mulungu mwatu wangi unaweka matuni kaimumbi ayelele imuzungia atane Bwana we ukumeje ekaine jululuke iwa nichunge mubea Ekaine jululuke ini zawadi wa Yesu Ekaine jululuke itaye sitwa ya asa Mulungu mwatu wangi unaweka matuni kaimumbi ayelele imuzungia atane Bwana we ukumeje ekaine jululuke iwa nichunge mubea Ibubazo alamale ile mewini tambale alisiokeriki Nimatogendeza patokete iwakaina mauseo matakadela Nundu yekupa Yesu mwandiwa kuisa mamuyo Nundu yekupa Yesu mwandiwa kuisa mamuyo Ekaine jululuke ini zawadi wa Yesu Ekaine jululuke itaye sitwa ya asa Mulungu mwatu wangi unaweka matuni kaimumbi ayelele imuzungia atane Bwana we ukumeje ekaine jululuke iwa nichunge mubea Ekaine jululuke ini zawadi wa Yesu Ekaine jululuke itaye sitwa ya asa Mulungu mwatu wangi unaweka matuni kaimumbi ayelele imuzungia atane Bwana we ukumeje ekaine jululuke iwa nichunge mubea Amoni tete ila imwene naina ambiya wenda kandia Nyenina muno ikabanya wendo wangaina useo wa iyasa Nundu nyenina Yesu mwandiwa aisa mamuyo Nundu nyenina Yesu mwandiwa aisa mamuyo Ekaine jululuke ini zawadi wa Yesu Ekaine jululuke itaye sitwa ya asa Mulungu mwatu wangi unaweka matuni kaimumbi ayelele imuzungia atane Bwana we ukumeje ekaine jululuke iwa nichunge mubea Ekaine jululuke ini zawadi wa Yesu Ekaine jululuke itaye sitwa ya asa Mulungu mwatu wangi unaweka matuni kaimumbi ayelele imuzungia atane Bwana we ukumeje ekaine jululuke iwa nichunge mubea Ukai kwa Yesu ala mwana iwe ni naina yumuwa iwe ndoni wake Omwana wangai wina muwe sisi aine sana muize batutane bamwe Nundu yekupa Yesu mwandiwa kuisa mamuyo Nundu yekupa Yesu mwandiwa kuisa mamuyo Ekaine jululuke ini zawadi wa Yesu Ekaine jululuke itaye sitwa ya asa Mulungu mwatu wangi unaweka matuni kaimumbi ayelele imuzungia atane Bwana we ukumeje ekaine jululuke iwa nichunge mubea Ekaine jululuke ini zawadi wa Yesu Ekaine jululuke itaye sitwa ya asa Mulungu mwatu wangi unaweka matuni kaimumbi ayelele Nimuzungia atane Wala we ukumije Ngai ekai nitululuke Niwa nitunge mubea. Kipangas etii ninche atua ewang'an ng'ejuk netumito yiok te 103.5 aa Sidai FM. Mungu daima, ni mwema daima. Nyumbani kwa Bwana tuingie leo, tuingie kwa shangwe na tumwabudu. Nyumbani kwa Bwana tuingie leo, tuingie kwa shangwe na tumwabudu. Mungu mwenye enzi, mwenye kutawala, Mungu wetu, Mungu mtakatifu. Nyumbani kwa Bwana tuingie leo, tuingie kwa shangwe na tumwabudu. Nyumbani kwa Bwana tuingie leo, tuingie kwa shangwe na tumwabudu. Gidi nanogo Gidi nanogo Degisogana gindebeleshani. Isiriri etii ninche atua ewang'an ng'ejuk netumito yiok te 103.5 aa Sidai FM. Iwe mama wa kanisa, bila wewe hakika kweli hatujiwezi. Nyota ya bahari, mama wake umejaa uzuri mwingi usio na mwisho. chetu, msaada wetu. Tunakusalimia mama, wewe ni kipenzi chetu, msaada wetu. Mama Kristu, utuombee sala zetu, uzifikishe kwa Bwana Yesu. Maria mama Bikira, pokea sifa mama yetu mwema, wake Yesu mama pokea sifa, mama yetu ya wa mbinguni, mama yetu tunakupenda wewe, ni mzazi wetu kwa waaminio, tunakusalimia mama, wewe ni kipenzi chetu, msaada wetu, tunakusalimia mama, wewe ni kipenzi chetu, msaada wetu. Umebarikiwa wewe Maria, salamu Mama Maria, Bwana yu nawe. Maria mama Bikira, pokea sifa mama yetu mwema, wake Yesu mama pokea sifa, mama yetu ya wa mbinguni, mama yetu tunakupenda wewe, ni mzazi wetu kwa waaminio, tunakusalimia mama, wewe ni kipenzi chetu, msaada wetu, tunakusalimia mama, wewe ni kipenzi chetu, msaada wetu. Loibor Soit Soit etii ninche atua ewang'an ng'ejuk netumito yiok te ip nabo ouni ompointi imiet aa Sidai FM. Uyalukaza mwendo ili tusichelewe, tukatoe shukurani kwake Mungu wetu, tukatoe shukurani kwake Mungu wetu. Bwana ametenda mambo makuu kwetu, anastahili heshima, anastahili sifa, anastahili heshima, anastahili sifa. Anastahili, baba heshima daima, ni wa baraka, ni Mungu. mwema, Mungu mwenye rehema, ni Mungu mwenye baraka na mwenye huruma, ni Mungu mwenye baraka na mwenye huruma. Sidai FM. Mungu ainuliwe, astahili shukrani, astahili heshima, astahili shukrani, astahili heshima. Egerton University Catholic ejito nake unahitaji nastahili baraka. Eish, ildaikani nake orato ildaikani le saa tomon aare anta Kenya temurua pookin nabare netii naake rishat orkerembe naa kagira aishop namuka oltung'ani ojo ole karpa naake iyie nejia kaltu ng'amaa simu inyi kijoki naake iltung'anak enteipa namayiana kigira naake aimalisia erishata nabayie naake nikijo naake ene alo sinkolioitin naake le nkanisa e Katoliki. Enkai esidai. Torropilo toonkajijik pookin. Nchoo esidai nikinguran tena masho ino Katoliki lai. Kwa neema yako Bwana na kushukuru wewe Mungu wangu. St. Stephen Catholic Choir nagira ng'amaa simu inyi tormosori naapishana are imiet ilare ile nabo imiet imiet tiaki naake iltung'anak ora okuni enteipa namayiana. Umenilisha, umeninyesha, Mungu Baba, mimi nakushukuru. Umenilisha, umeninyesha, Mungu Baba, mimi nakushukuru. E Mungu wangu, mimi nakushukuru kwa mema yako uliyonijalia. E Mungu wangu, mimi nakushukuru kwa mema yako uliyonijalia. Uliyonijalia kwa mema yako, Bwana nakushukuru. Uliyonijalia kwa Neema yako e Bwana nitakushukuru. Sidai FM, hello. Hello. We. Messi Olabani. Amen. Yes, eng'ena. Ni Sylvia Kumomboro naing'ua emurua Olopito. Tumsifu Yesu Kristo. Amina amina. Ehe, ng'ae kigira ajoki enteipa namayiana iltung'anak ora okuni. Ajoki irmaasai pookin pee enteipa sidai. Ashe oleng. Sidai FM, hello. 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 Kaning'ito. Talama radio naa ng'ae ena? Alama. Naa ng'ae ena? Jennifer. Yeah. Atejo Jennifer. Jennifer ng'ae? Ngoni. Kai, kaa murua igira atumie yiok? Kaa murua igira atumie yiok? Sorry, Sidai FM, alo? Pole sana, itudung'e naa kenye na simu. Tiniwodu esimu, be confident, tell me who you are, tiakaki ajo ira ng'ae. Kaa murua nigira atumie yiok, nijoki iltung'anak okuni naa kenteipa sidai. Sidai FM, alo? Hello. Mesha. We. Then selection to matoliki lo enteipa namayiana. Ehe. Leshantumbo Rose Koing'et. Ehe. Oltung'ani oji Lilian temurua Ormooshi. Ashe oleng entawuo ai. Sidai FM, alo. Hello. Hello, Sidai FM. Hello. Ipo oleng entawuo. Ipo oleng. Irna ng'amali jen kiputa temurua e Nyasaye. Ehe. Etijing'u naa fans pookin le Sidai FM. Ashe. Aliki naa pookin enteipa namayiana enkang pookin le Kiputa enkang pookin le Lempo iltung'anak pookin temurua e Saye. Ashe oleng. Ni kwa neema yake ulionijalia. Sidai FM, hello. Sidai FM, hello. Hello. Mesha. We. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele, amina. Ni Cecilia Mangel. Ehe. Incho naaliki irmaasai pookin enteipa namayiana. Thank you so much, ashe oleng. Oyie naa itii enkitesheni. Ashe oleng Cecilia Mangel. Sidai FM. Sidai FM. Sidai FM. Kwa neema yako ulionijalia. Sidai FM, hello. Hello. Milele na milele, amina. Ehe. Ehe. Ashe oleng. Na sauti zingine ndugu yangu. Asante anyway. Hey, Sidai FM, hello. Hello, bro Besh. Hello. Mambo. Mambo shwari, hali yako? Ni Dan Maskonde Murua. Dan Maskonde de Murua. Supa oleng bro lai. Supa oleng. Ejaa Murua sapuk olari ayiolo. Sapuk olari pii naleng atii agira adoldol mpaka tene aulo. Kitobiraki ninye olapa sitima lodo inosita irkeek? Bado bado bado. Eton ake inosita entim? Eton apake eitashe apa ositima. Ehe. Eitashe apa ilo pii. Hey, sawasawa. Najoki naa kule entipata. Ehe. My lovely mom. Ehe. My lovely wife Irene Mwanik. Ehe. Pamoja na Jane Maskonde. Ehe. Na all family. Na ama your wife keji Irene Mwanik? Ya baada kukwao but anakaa. Ho, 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 ho. Utarukwa. Wewe hujaipigwa na butua ndugu yako. Utastukia amepita. Sidai FM. Kwa neema yako ulionijalia. Saint Stephen Catholic Choir. Sidai FM, hello. Hello. Alex hapa Ngiro. Tenkare ng'iro ama ni wapi? Nkare Ngiro. Ehe, ng'ae kigira ajoki naa enteipa namayiana? Alex. Hata Alex anaogopa. Sidai FM, hello. Hello. Epo oleng. Ajoki naa nanu kulo ajoki kulo. Ajoki Dennis Lokision le Murua Nyana. Ehe. Hello. Haya, imina ninye te network naa keikununo nejia. Sidai FM, alo. Hello. Pole sana. Ikununo naake nejia. Katekele Sidai FM, alo. Hello. Hey. Mesisi Olabani. Kosenja Naomi. Ehe. Atii emurua Sandis. Ehe. Agira ayiewuaki naa kule teipa sidai. Ehe. Olmarei lai lo le Kosenja erikito orpayian lai Jackson Kosenja wenkayioni ai Oshipai. Ehe. Olmarei lenkang e Sagiria enetii Shankoi. Ehe. Wemurua Sambir pookin erikito naji Disco Nonkoi najoki enteipa sidai namayiana. Ashe oleng. Asante sana Mungu, asante sana, asante sana tena, asante sana, asante sana Mungu, asante sana, asante sana tena, asante sana. Ee Mungu wangu, mimi nakushukuru kwa mema yako uliyonijalia. Ee Mungu wangu, mimi nakushukuru kwa mema yako uliyonijalia. Uliyonijalia kwa mema yako, Bwana nakushukuru. Uliyonijalia kwa mema yako, Bwana nakushukuru. Sidai FM. Olopito olopito etii ninche atua ewang'an ng'ejuk netumito yiok te 103.5 aa Sidai FM. Maria, Sidai FM. Maria, Msifadhaike ndugu, mnamwamini Mungu. Umo nyumbani na makao, umo nyumbani na raha, umo nyumbani na makao, umo nyumbani na raha. Bwana Yesu alikwenda siku moja atarudi. Bwana Yesu alikwenda siku moja atarudi. Umo nyumbani na makao, umo nyumbani na raha, umo nyumbani na makao, umo nyumbani na raha. Ndugu yangu ukitaka ni lazima umwamini Ndugu yangu ukitaka ni lazima umwamini Umo nyumbani na makao, umo nyumbani na raha, umo nyumbani na makao, umo nyumbani na raha, umo nyumbani na makao, umo nyumbani na raha. Ndigiremaemayo etii ninche atua ewang'an ng'ejuk netumito yiok te 103.5 aa Sidai FM. Nitamwimbia Mungu. AKU University Choir. Sidai FM. Romans ematua dukuya orkereri le 16 amu imakoronano telelo omon supati amu ninche engolon Enkai nayau enjaunoto te pooking'ae oiru. Kore ntae loopeny emurua e Kosanki, Sitoka, Enkiwanja, Lolionto, Lopikidong'ai, Isokon, Kerinkani, Ormoto, Baringo, Masurura, Kirindon, Enkorika, oloopeny emurua e Lolgorian Town. Ore Jumapili oontarikini 27 telapa liare telaari lo 2022 weunotore oltim le Sidai FM te kanisa e Full Gospel narikito Bishop David Olemasoi. Bishop David Ole Masoi loonkanisani e Full Gospel Churches of Kenya toorkarian tenewueji aya ena rishata aitoomon nkanisani pookin naba anaa naataana. Kiata ina olong oltim le Sidai FM ormareserem Enkai tenebo jito karibu ina olong mataa tenebo. Kiata nkaranyak anaa Joyce Musa, O tenebo Jennifer Yasi. Woru pookin maisisa, Nikiserem Enkai tenebo. Sidai FM. Sidai FM. Ewangan ngejuk. Ewe Mungu wangu, moyo wangu uthabiti, nami nitaimba, nitaimba zaburi, nitacheza ngoma, haya matabinaya, pia baragumu. Sidai FM. Ninajivunia sana Ukristo wangu, ninafurahia kweli Ukatoliki. Amka ewe kinanda, amka inuliwe, asubuhi na mapema nitamwia Bwana. Amka ewe kinanda, amka inuliwe, asubuhi na mapema nitamwia Bwana. Kanisa ya Kristo, Katoliki na mitume limejengwa kweli juu ya mwamba imara, chini ya ulinzi wake Mtume Petero akiwakilishwa na Baba Mtakatifu. Ninajivunia sana Sidai FM. ninafurahia kweli Ukatoliki. Amka ewe kinanda, amka inuliwe, asubuhi na mapema nitamwia Bwana. Amka ewe kinanda, amka inuliwe, asubuhi na mapema nitamwia Bwana. Mimi nimebatizwa kwa maji matakatifu, sasa nimekuwa kiumbe takatifu, kisha nikapata kupewa kipaimara, nimekuwa kweli mtume wake Yesu. Ninajivunia sana Ukristo wangu, ninafurahia kweli Ukatoliki. Amka ewe kinanda, amka inuliwe, asubuhi na mapema nitamwia Bwana. Amka ewe kinanda, amka inuliwe, asubuhi na mapema nitamwia Bwana. St. Mark's Nzoia Catholic Choir egira naake najo najifunia. Sidai FM. Sidai FM. Sidai FM. Kajoki naa nanu ashe terishata naiteru saa tomon enteipa mpaka ena rishata naa terishata nimiet nitum inkoroki olomon esaa nabo kiyaki naa Kate Benson ole Wuapari najoki tamaraki ngoma pole. Yesu shomo salaba Enkaraki bokaine Eningisho minganta Mesisi enkarna ino. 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 Nanu orpastai Samuel Ole Wentai ashu Songe Welendo Koyian. Olakeshani lolorika le MCA te ward e Kimintet. Airoroki ntae ajoki ntae entasupa, entakwenya meisisi Enkai. Olosho lai, aomon ntae tengelare natii dukuya nalotu olapa lesiet. Entadamuaki olorika le MCA te ward e Kimintet. Amu kang'or ntae naure Enkai. Naisho ntae isipat inyi terisioroto metii orkip. Ishori nkera inyi basari terisioroto, ore irmurran linyi naa ketum irkasin. Etum sii biashara. Ore irpayiani moruak ontonkile moruak naa ketum iropiyiani ooltung'anak moruak terisioroto eitu epik orkip. Kaure Enkai naa kaitaas intae imbaa supati. Mintokiki aishir. Itumutumu biasharani toontomonok o toorbarnot ata isipat inyi naa kang'or intae. Atolikio apa ntae nchere ore tendung'oto enkop, atolikio apa ntae ajo kironyi irkulikae tung'anak. Itoduakita ate toonkonyek inyi ajo etii iltung'anak oishooki tendung'oto enkop iyekai 2,800 netii iloironyaki aisho iyekai 2, iyekai 3, 5 mpaka iyekai 12. Nitodua ajo mang'orito apa ntae pesho nemairorito apa pesho. Akayiolo apa ajo kiari kulikae tung'anak. Itoduakita ate. Ore etii nena pookin kaiba osina naa ore piiyieu nimintokiki aishir entegeluaki. Paitodol intae erikore oltung'ani oure Enkai. Amu ore oltung'ani oure Enkai naa kerik enkop terisioroto oonkitanapat Enkai. Nemagiroo nkitanapat Enkai amu kasujita nkitanapat Enkai. Naa kajoki intae aishipapa. Neshipa nkera inyi, neshipa irpayiani, neshipa ntomonok, neshipa enkop. Amu kejo sirati nchere tenerikisho ilarruok nigoroo olorere. Naa tenerikisho supati neshipa iltung'anak. Aliki intae nchere tesipata tenarik intae neshipayu naa inyanya irng'anayio lenkisiayiare inyi terisioroto. Ore niajijik naa kaar katukul. Amu kaiba eniajijik weneporori. Kalotu aitutum intae, naiteng'ar intae orkina obo enaa opake ning'aritata. Ore ntokitin inyi pookin naikonyarieki intae naa kang'or intae tesipata. Kapik inkejek inamuka paisho pooking'ae esipata enye. Metamayiana intae Enkai, neret intae Enkai toonkolong'i pookin enkishui inyi. Tempolos orkerenget le Narok, kiyaki iyie naapoito dukuya tiatua nkishu toonkauntini pookin e maa. Ore tenelo nemuoyu oltamoyiai naa pesho penyo nikintabaya iyiook sipitali tenkaraki meim metii irbaribarani meim ata mpikipiki. Ore piata enkerai namuoi naa orkarasha inapie mpaka nintabaya ewueji duo netii sipitali. Ore sipitali nataana naa esoit piaku naa kirkoris namba are. Kinyamal pii. Mategelu taata iltung'anak oora iltung'anak tenalo enkiti siasa. Amaa doi kulo tung'anak looyieu ilorikan, kanyoo doi peetaa teyiolou iyiook? Neeku kayieu najoki Irmaasai naa enkoitoi nagira ele tung'ani aiakikisha ajo ore elo ore nena mali muj mitoki aitasheki neeku ninye oitasheki ata metii olorika. Egira taa ilo ajo keyieu neeku seneta naa ore peeyieu neeku seneta naa tenkaraki ejo peelo aisudoo kuna tokitin naitaasa iyiook pookin. Nelo aimulumul nitoki amut iyiook tine wueji. Mintoki ake ormukurai olotu aitayu Ledama tolorika. Ore apa orkansolai lekitegelutua naa Ole Sosio neidio apa iyiook ajo itobiraki iyiook irbaribarani. Ore kusema ukweli metii ninye orbaribara loitobira ata obo. Ometabaiki sirkali kitok olosho. Naomon olosho lormaasai pookin, tung'ani ake otodua amu iyiolo lelo ong'arieki ilo kijanai nikiata osomit, mbooki iyiook. Tenelotu oltung'ani oota empukunoto naba anaa enara, entang'amu. Ekilimu tenkarriyiano, tesipata o tempijan sapuk oleng. Sidai FM ina. Benson Olewuapari. Naa nkoroki oolomon kulo te Sidai FM esaa nabo enteipa awuapaki mpotieki Benson Olewuapari. Ejo lomon likinchoo nkonyek duo tena olong inchere eiririkino ning'orisho olosho egira agelu ilarikok tengelare kitok natii dukuya peetumi ilarikok oota naa olola lolosho tooltauja lenye. Enoto enkare iltung'anak lemurua yioloti anaa Naibor Keju te Samburu eishoo naa kaunti e Samburu eretoto eitobiraki iltankin oora aare oinyalate apa tina ng'amata enkop. Eipotuoki iltung'anak le atua nkishu otii irkasin pee easishore irkasin lenye eilepunye eramatare e maendeleo toonkang'itie enye. Etalaki iltung'anak oora ile torbuket lorbarabara temurua yioloti anaa Dagoretti toonkaulele enkanasa e Nairobi. Eipotuoki iltung'anak pee eparan isipitalini pee ejurruni biotisho enye ata toorishat nememuoyiaa. Eitukujaki elimuni ajo keiririkino neduari eseriani oo lasirak loo lomon tena rishata nagira anyiku engelare kitok. Eton ake meeta irparakuo le murua e Meguerra tenkiopata entim e Nyakweri eramatare e maendeleo hoo duo neishunye ilarin oora oudo apa naapa neiteruni naa eramatare e devolution tolosho. Brazil Etabaitie 146 esiana ooltung'anak ootalaki esuju enchan sapuk oloirrag lenkare wenkiriong'oto enkulupuoni tenkanasa yioloti anaa Petropolis ilo osho yioloti anaa le Brazil. Mali Etaara ilarruok ilopisaani le jeshi orais tolosho le Mali nemeibala enetii iltung'anak oora imiet e moikuape oloosaen enkanasa yioloti anaa Cham tolosho yioloti anaa le Mali. Maape tenebo metabaiki naa enkiting'oto aisho kuna orroki olomon tenkadori o tenguton mpotieki Benson Olewuapari ekeyie nkoroki olomon. Benson Olewuapari. Eiririkino neing'orisho olosho egira agelu ilarikok tengelare kitok natii dukuya. Etejo orpayian yioloti anaa Sakwa nchere keiririkino neing'orisho naa irparakuo pee megelu ake ilarikok oolejisho neitapong'oo olosho toongolati enye maate. Eitukuja naa Sakwa olosho le maa pee eng'or naa olarikoni le ODM Raila Odinga tenkesha olorika lorais tengelare kitok natii dukuya negelu lakeshani lolorika le gavana Moitalel Ole Kenta tina kesha ejo ninche oata olola lolosho tooltauja lenye. Etolimutuo naa lo Sakwa kulo omon aa orpayian Sakwa orkulie payiani egira airo temurua yioloti anaa Maramoto Nyia tosirua lemboloto enkaji orpayian yioloti anaa Joshua Ole Meokim. Mategelu taata iltung'anak oora iltung'anak tenalo enkiti siasa. Amaa doi kulo tung'anak looyieu ilorikan, kanyoo doi peetaa teyiolou iyiook? Naa ore oshiake epuoi alo paa kelejisho, mategelu taata oltung'ani lemelejisho. Amu elejisho kulo tung'anak, entoliki taata iyiook entoki e maana tenishori intae nafasi. Iyiok nikipuo aadol tesidai kintashe kabisa kulo tung'anak looji irmurtani. Naa iltung'anak taa doi le maana kabisa. Metaa ore ade kipuo aadol te redio nidoldolo swali itashe. Kiyieu maendeleo kake maape taa maape enkare maape enkare lelo tung'anak matung'ua ende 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 ojo olowuaru onyai. Ore naa ilo naa orpayian yioloti anaa Sakwa lemurua yioloti anaa Maramoto Nyia. Sidai FM ina. Enoto enkare iltung'anak lemurua yioloti anaa Naibor Keju eretoto naa naishoo serkali e kaunti eitobiraki naa iltankin oora are oinyalate naa apa tina ng'amata enkop. Etejo olaiguanani leina murua Naibor Keju te Samburu oloontoluo emurua e Kisima Benson Lodompoi. Ejo naa keiterutua adupore iltung'anak leina murua enkare. Ore ake etiu nejia mbaa eitukuja naa Senior Chief Benson Lodompoi irparakuo leina murua pee egolie neramat lelo tankin le nkare pee etum naa nkishu oltung'anak dupoto ina are naitobiraka serkali e kaunti. Ilomon kulo oitabaikia iyiook olasirani le Sidai FM tina ng'amata olosho yioloti anaa Patrick Lepakio. Ekeng'ida iltung'anak oomanya emurua Naibor Keju, kaunti e Samburu tenkaraki neitibirakaki iltankin waare lenkare ootaruetie toolarin ootulusoitie neimaa enyamali kitok oleng enkure nelus ena ng'amata olameyu netumo naa ninche ereto aimu sirkali e kaunti e Samburu rubata naitasheki ilomon lenkare embae naewuo aasayu peelimu lelo aramatak enyamali naimarita eimu enkitesheni oolomon e Sidai FM netining'oki naa ilkiyioi lenche. Ekeshomo olaiguanani leina murua yioloti anaa Benson Lodompui arinyoki enashe kitok oleng sirkali e kaunti e Samburu tenkaraki netaasa embae supat. Ore taata nkarn ainei kaaji Lodompui Benson, Senior Chief Kisima Location, ketii Naborkeju Wind Pump. Ketarroyie apa ele tanki le nkare larin kumok ootulusoitie. Etumo olorere olameyu naa kore taata too kuna saai kaata nashe narinyoki county government e Mawasco eotuo neitibir ilo tanki nepik solar panels. Kore apa kunda keitabaikita olorere oleng tolameyu etaa taata ina shida kitirikinete amu kore taata ilmarei lai loo mparingon kematita enkare tasaran o teipa o kuarie aamatita lokop nematita swam amu kiata enkare ya kutosha taata. Ekelimu naa ele aiguanani ajo kiimarita apa olorere le Naibor Keju enyamali kitok oleng Amu taon e Kisima ake openy eing'orita pootum nkare namat einyang'unyeki iljerkin obo oropiyiani 40 naa nkop nalakwa naba kilomitani 14, netejo apa Olarikok ore nkare naa nkishui. Koponu apa too nkejek mpaka Kisima. Noponu kore poponu mpaka Kisima silingini 40 ilcherget obo. Kegil mama Kisima nkatitin are. Kore ina are ilpirai waare mamutu mpar. Ooji keituku nkera naapuo sukuul, eyieu siake nangan, eyieu ilpayian neituko, eyieu ntomononi neituko, eyieu nkera neituko, eyieu mordo nkare kuna nemabaiki Salango amu kelakwa Salango. Ore sii ake etiu nejia etomonoki ilparakuo le Naibor Keju peyie eibung lelo tankin aitibiraki peyie meitoki arroyo neshukokino olorere enyamali e apa. Eibalie ilo chief ajo ore pooking'ae oitumia eyakita nena lubot enkare enyamali keibung'i neeni. Aasiraki Sidai FM 97.0 te kaunti e Samburu, kaaji Patrick Lepakiyo. Ore naa ilo naa olasirani le Sidai FM yioloti anaa Patrick Lepakiyo. Eipotuoki iltung'anak pee eparan isipitalini pee ejurruni biotisho enye. Ore naa egira airo tosirua le mbaare e pesho enkampuni yioloti anaa Rotary Club tenkanasa e Kitengela toloosaen Olkejuado. Etejo naa larriyiak le mbaare embae naa etipat teneparan ilparakuo sipitalini pee ejurruni biotisho enye ometabaiki toorishat nememoyiaa. Ilomon kulo oisho enkiroshi neitabaiki iyiook olasirani le Sidai FM Peter Ole Kirionki. Eitukujaki iltung'ana pookin tolosho pee eparan inkajijik e biotisho pee ejurruni pooki kata mbaa enye e biotisho. Enkitukuja ena naing'ua orais le Rotary te Kitengela Timothy Kitenge tenebo olakeshani lolorika le bunge toloosaen Olkejuado Daniel Kanchori terishata embaare e pesho naitasheki olturur le Rotary eibung'akino tenebo Equity Afya o serkali e kaunti Olkejuado temurua e Sholinge toloosaen Olkejuado. Pia wengine wanaamini wako na dawa za kitamaduni ambazo wanatumia, lakini tunahimiza ni muhimu kuenda kwa kituo cha afya ile iko karibu ndio uweze kupimwa, na si lazima upimwe ukiwa mgonjwa, unaweza enda hata ukiwa mzima uangaliwe status yako namna gani. Na hii ndio wananchi wengi wanatumia mamilioni ya pesa kutibu kuliko kuchukua hatua ya kwanza ya muhimu ya kuweza kuzuia magonjwa. Netejo Kanchori nchere keishaa nesheti sipitalini tiatua muruan pee eitataanikini iltung'anak imbaa embaare alang napuo nkaador aing'oru irkeek tenebo embaare. Na hospitali zaidi ni muhimu hapa mashinani, kwa hivyo bado ni changamoto, sio haki na haistahili. Ore tenchoto enye Meshack Okok oitasheki imbaa e biotisho teilo turur le Rotary netejo nabo ina oonkoitoi naitataanikini iltung'anak embaare neisulaki tiatua muruan. So tumekuwa na hii mikakati ama hii program ya kusaidia wananchi wetu kuwapatia madawa ya bure. Kwa tunaona kama hii kijiji imejificha sana, so watu wengi wako na shida ya kutembea wakienda kutafuta matibabu. Etishipakinote iloopeny ina murua ootudupore ina baare ejo ore enkumoi ooltung'anak naa liabori oleng ejo ore ina kambi embaare neshomo aret ninche neisulaki toombaa e biotisho. Hasa saa zingine tunaenda hospitali Kitengela, unakuta saa ingine hata huna hiyo pesa ya kukufikisha huko. Kama mi nimekuwa hata mgonjwa kwa muda, vile nimesikia imekuja, nimekuja na nimepata dawa. Aasiraki Sidai FM te kaunti Olkejuado tejoki nanu Peter Ole Kirionki. Olasirani le Sidai FM yioloti anaa Peter Ole Kirionki. Eipotuoki iltung'anak le atua nkishu otii irkasin le serkali orkasin lenye pee easishore irkasin lenye eilepunye eramatare e maendeleo toonkang'itie enye. Ilomon kulo oibalunye irpayiani le Maramotonyi eiroro osirua lemboloto enkaji orpayian yioloti anaa Joshua Lemeoki. Ore naa errep Lemeoki ejo ketaa naa enkitanyanyukoto sidai neitukuja naa lelo payiani Irmaasai otii irkasin le serkali peeshet inkang'itie enye ejo naa nchere keishunye sininche irkasin le serkali neishaa naa neteshetaki nkaulele. Ibalunye naa kulo payiani egira airo tilo sirua irorie emisa oolomon e Sidai FM. Pee mikintoki ninye anyaanyuko loisumate oleitu. Asara likinyokita iyiook loleitu isoma ontae loisumate. Neeku entaasisho paidi pee meeku ipuopuo ake esiai esirkali amu mee ira dii permanent, iponunu ake nkang'itie. Ore naa lelo naa irpayiani ogira airo temurua yioloti anaa Maramotonyi. Eiririkino neduarie eseriani oo lasirak loolomon tena rishata engelare. Enkiguena ena naibalunyeki tentumo enkopis olasirani lolkioman le siasa olkioma lengelare olpolosien IEBC tenebo olturur oolasirak loolomon yioloti anaa Editors Guild olasirak kituak oopaasha toonkitesheni oopaasha egira airo te kaunti Olkejuado. Eibalunye ilo kioma nchere keeta naa esipata peetum ilomon ilasirak loolomon toosiasani olarikok. Ore ake etiu nejia mbaa neibalieki naa nchere kepuoi naa aibalie erishata e makewan naikilikwanishoreki ilakeshak pookin lolorika lorais tolosho ilakeshak lolorika le senate tenebo olakeshak loolorikan le gavana. Ilomon naa kulo oibalunyeki naa tina kaunti Olkejuado tentumo naibung'aki egirai aduaya imbaa naipirta naa eramatare elelo tung'anak tina kaunti yioloti anaa Olkejuado neisulaki inoolasirak loolomon. Jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba wanahabari wanaofanya kazi katika mikutano ya kisiasa waweze kuhakikishiwa kwamba usalama wao uko vizuri. Kwa hivyo tumejadiliana na wahariri wakuu katika vyombo vya habari mbalimbali kwamba tutaweza kukubaliana na kutengeneza mkataba fulani wa kuhakikisha kwamba mwanahabari yeyote ambaye yuko kazini akitishiwa kidogo kuwa anaweza akasaidiwa na wenzake ama chombo chochote cha habari hata kama si mwajiri wake. Pia tumeongea jinsi ya kuwawezesha wanahabari waweze kupata habari na mambo maswali wanayotaka yaweze kujibiwa haraka na wale walio katika ofisi za serikali ama za umma kutoka tume huru ya uchaguzi na vyama vya kisiasa kwamba wanahabari wakiwa na swali wapate majibu yao. Na pia tumejadiliana jinsi ya kuwa na ile mijadala ya uchaguzi, urais, useneta, ugavana na ubunge katika vyombo vya habari vya kitaifa na vile ambavyo viko pale mashinani, ili tuweze kuwasaidia wanahabari wetu wafanye kazi yao inavyostahili. Ore naa lelo naa lasirak loolomon egira naa airo tina kaunti orkejuado. Etalaki duo iltung'anak oora ile torbuket lorbaribara orbuket otupukuo temurua yioloti naa anaa Nendagoreti torbaribara le Ngong enkanasi e Nairobi duo tenkakenya. Elimu naa lomon tooltung'anak oishakenoitie nchere ketala naa shoto olarewani lina ari tina rishata neipony naa osagama lengari enkima nelai ina shoto neibelelokino olturoto tina rishata. Elimu naa lomon ajo ekwetieki ina ari loonoto irbaa sipitalini naapaashi ina anasa e Nairobi negira ang'amaa embaare netalaki naa lelo tung'anak oora ile tilo buket suuji leduo tenkakenya enoolong e Jumapili. Sidai FM ena. Eton ake meeta irparakuo lemurua yioloti enaa Meguera tenkiopata entim e Nyakweri eramatare e maendeleo hoo duo neishunye ilarin oora oudo anaa apa netum olosho eramatare e maendeleo. Etejo naa iltung'anak le Meguera te Nyakweri nchere meeta naa sipitalini naasuj irbaribarani nelamita sukuul. Etejo lelo parakuo etapalayie naa erikore terishata naado ninche nemegira erikore ashilaa naa eramatare e maendeleo toorparakuo lina murua yioloti enaa Nyakweri tenkiopata entim yioloti enaa Nenyakweri emurua yioloti enaa Meguera. Lomon kulo oitabaikia yiok olasirani le Sidai FM tina murua yioloti enaa Abraham Tobiko. Ilarin oora oudo lootulusoitie tiatua ele osho le Kenya piiterunye noopa eramatare oonkauntini tiatua ele osho le Kenya esuju noopa katiba naimieki tiatua ele osho le Kenya toonkolong'i kumok naatulusoitie. Ibala naa nchere ajo ore te kaunti enkare narok neitu naa edupore emurua napaasha eramatare e devolution neisulaki naa emurua yioloti enaa Meguera natii bata entim e Nyekweri te kopkop e Transmara. Nedamuni naa ajo nkuti olong'i ake naang'or ashu irkuti apaitin loong'or peyie epuo aagil naa bunge ele osho le Kenya nepuo naa irgafanani oota esiana aing'uaa naa nkopisini enche esuju naa incheriani ele osho le Kenya. Eipotutuo naa lelo parakuo erikore e MCA le ward e Kimende tenebo olgafanai le kaunti enkare narok pejing'aki naa enyamali nagira aimaa lelo parakuo tina luboto olosho eisulaki naa enyamali oonkoitoi nemeetai nebo naa eramatare oosipitalini osukuulini naalakua tina luboto olosho. Eibalie naa lelo parakuo ajo ore naa sukuulini naapuo nena kera ina luboto olosho naa sukuul e Busangi nelakua naa ina sukuul meidim naa nkera kutitik aatabai ina sukuul tenkaraki entorroni oolbaribarani tina luboto olosho. Edward nara lolekipento Meguara tenakata nikigira aimaa ngolikinot sapuk oleng. Ore tenelo nemuoyu oltamoyiai naa pesho penyo nikintabaya iyiook sipitali tenkaraki meim metii irbaribarani meim meeta mpikipiki. Kiomonu naaji sirkali e county currently natii nkishu peedamu naa ninye iyiook peetum aaku iltung'anak oota nashei naa ninye aashukoki iltung'anak enashe oishoo nkurai nedamu siinche iyiook peedamu iyiook aashetaki ninye enkiti sipitali tena Meguara neshetaki iyiook sukuul. Ore sukuul enkiti sukuul nikiata naa kanisa etii naa kegol oleng tenkata olari enaa tenkata amu ketii ng'uesi enkop noo saa ong'uan nepuo aipung ng'uesi toontimi. Kira iyiook intangilen e Meguerra nanyamalita te Nyekweri. Ekaaji nanu Sirintai enkarna ai naa Nyekweri naamanya ewueji neji Meguerra kake kigira aimaa nyamalaritin kumok oleng. Ore piata enkerai namuoi naa orkarasha inapie mpaka nintabaya ewueji duo netii sipitali. Ore sipitali nataana naa esoit piaku naa kirkoris namba are. Kinyamal pii mikiata sukuul, mikiata dii ninye orbaribara, eniim dii ninye oltung'ani ping'as aiteru aipang. Ore metaa eitu itum irpayiani, eniinchir naa inakata itum irpayiani likiretoki enkerai torkarash mpaka naa nilo ang'amu kenya engarri itabaiki esoit. Ishetaki dii iyiook sipitali, ore ninye nitumie Panadol naa shida. Miki mokiwosh taata kura. Asiraki Sidai FM kulo omon temurua yioloti enaa Meguera, mpotieki enkarna ai Abraham Tobiko. Ore naa ilo naa olasirani le Sidai FM yioloti anaa Abraham Tobiko. Sidai FM ena. Ashe tenkaraki enitashama ninyoru nigelu nidutaa ninkodu enkitesheni ino e Sidai FM narikito olosho le maa. Iloito dukuya ang'amu kuna oroki olomon naawuapaki toloing'ang'e toosupuki orpurkeli toolubot naapaasha olosho le maa. Te polos enaa nasaa e Narok naa kesipa naa ajo ewang'an ng'ejuk. Benson Olewuapari. Adolita naa iltung'anak oogira asujaa nkoroki olomon torrekie le mtandao e Facebook e Sidai FM Shadrack netii emurua yioloti anaa Oloyaya. Ekiata tenewueji Sam Masheri Sam esujaa nkoroki oolomon temurua Onkama Edward Leteipa Nkilasi etii nyumbani. Ekiata tenewueji oltung'ani yioloti anaa Koriata Junior egira asujaa nkoroki oolomon tenelerai. Elias Koiseyie etii emurua yioloti anaa Enchorro Ormurrani Oisiriria. Ekiata Lea Musange etii Sekenani Girls High School te Masai Mara. Baba yao Dalmas egira asujaa nkoroki oolomon toonkoirin etii Kilgoris Central. Ole Marang'o Gideon etumito nkoroki oolomon tena rishata Darius Daudi Mungeti Tororeta. Felix Kuye etumito naa nkoroki oolomon ejo aka mtoto wa mama. Ekiata Alex Lebo etumito nkoroki oolomon torbusta. Mbere Steve Tangoi egira asujaa nkoroki oolomon tolosoit. Egira Simon Katambo Kalamoi etumito nkoroki oolomon tena rishata. Isaac Tasuro etii emurua yioloti anaa Kilena tenebo Shadrack Dapash etii Kilena. Darius Daudi Mungeti emurua yioloti anaa Netororeta. Mobere Junior etii Moita tenebo oltung'ani yioloti anaa Duncan Saire toloiboti le Kiminteta. Sam Masheri etii Nkama. Chris King esujita tolobito tenebo oltung'ani yioloti naa tenewueji anaa keji ninye Kibuta Godfrey Leyian etumito nkoroki oolomon te Saye. Duncan Saitoti etumito nkoroki oolomon tenebo oltung'ani yioloti tenewueji anaa Brian Tipapa Kiriama. Etii emurua yioloti anaa Olopito Outer Massive. Kintoki aata Kiriongi Joshua Lema temurua yioloti anaa Mombasa City. Gilbert Kankono, Kankano temurua yioloti anaa Noltiol. Kosenja Solomon toompopong'a. Bernard Leteipa etii emurua e Masurura. Ekiata Sankalo Loltua temurua Oldolisho, Chris King temurua Olopito. Ekiata Isaac Ledama Yemboi temurua yioloti anaa Nekuramo tenebo Chris King. Ekiata Isaac Sudi, Bernard Nanyuki tenebo Branton Lolkedianyai. Esujaa nkoroki oolomon te Kapune Chris King temurua Olopito, Dr. Square. Ekintoki aata tenewueji oltung'ani yioloti anaa MC Ole Motongos Anderson Tanzania Dodoma. Tenebo oltung'ani yioloti tenewueji anaa Branton Olkidenyo on Sankala Loltua, Kurieta Junior. Nikiata tenewueji oltung'ani yioloti anaa Kimoine Philemon Lekishon Duncan Nchayua Karanja Naba Lamna, tenebo oltung'ani yioloti tenewueji anaa Branton Olkidenyo esujaa nkoroki oolomon tena rishata nase Jonathan Keyua Musa. Ekiata Emmanuel Leboo Olekiu egira asujaa toonkariak Busia. Yasi Meshak Leine etii emurua Le Polosia. Ekintoki aata tenewueji oltung'ani yioloti anaa Shadrack Ine tenebo Bernard Leteipa etii Masurura. Nikiata tenewueji oltung'ani yioloti anaa Mopere Junior etii emurua yioloti anaa Nemoitamna. Ole Konjala Junior temurua yioloti anaa Ntulele, Sumpel Felix, Brian Tipapa, Kimoine, Verosi egira asujaa nkoroki oolomon tena rishata, Yesi Meshak Leina, Mopere Junior, Lemasa Ning'o, Edward Letepo Lenkilasi etumito nkoroki oolomon tenebo Darius Vantes Gisoya egira ang'amu nkoroki oolomon te Mara, Amos Ofisa Simba, Koriata Junior, Messi Stephen Lebunke, Leboi Kamai, Lin Lencho Steve esujita nkoroki oolomon te Kapune. Adolta sininye Amos tenebo o Yesi Meshek Leina o Jackson Mokire onkalusuni omiai ooltung'anak oogira asujaa nkoroki oolomon torrekie le mtandao e tovuti e Sidai FM www.sidaifm.co.ke kesipa ajo ewang'an ng'ejuk. Benson Olewuapari. Brazil Etabaitie ip nabo o artam oile esiana ooltung'anak ootalaki esuju enchan sapuk oloirrag le nkare wenkirriong'oto enkulupuoni tenkanasa yioloti anaa Petropolis tolosho yioloti anaa le Brazil. Ore naa tina siana ooltung'anak ootalaki naa tenebo onkera nara 27 kutiti neton meibala enetii kulie kera nara 191 ebaiki ena rishata. Emanya naa iltung'anak oolus 900 sukuulini ilo osho le Brazil. Eidurie oloirrag le nkare wenchan sapuk onkirriong'oto enkulupuoni nagira aishakenoo tilo osho yioloti anaa le Brazil. Egira ina aasishore ildiin arriyiak eing'oruni iseseni looltung'anak ootunukayioki toonkulupuok tina anasa yioloti anaa Petropolis tilo osho yioloti anaa le Brazil. Sidai FM ina. Mali. Etaara ilarruok ilopisaani le jeshi loora isiet lolosho le Mali. Nemeibala enetii irkulikae oora imiet emoikwapi oloosaen enkanasa yioloti anaa Cham tilo osho le Mali. Etuputunye naa lelo arrabali eibalie iljeshi lolosho lorfaransa tenebo olchoreta lenye ajo kegira aipang'ita iljeshi neipangie iljeshi lenye tilo osho le Mali. Etejo naa erikore oljeshi lolosho le Mali nchere ketaaraki iljeshi lenyenak oora isiet eitalakuni olapa. Etaara iljeshi lolosho le Mali ilarruok oora loora 56. Elimu naa lomon nchere ketaara naa lelo arruok oota enkitashoto narresho ole silamu raia ora 40 tina anasa yioloti anaa ne Acham lilo osho le Mali. Ekelimu naa lomon ajo keeta naa ina anasa e Acham ilarruok yiolot te seuseu le Islamic States orkulikae kumok lootii ina anasa yioloti anaa ne Acham toloosaen ilo osho yioloti anaa le Mali. Benson Olewuapari. Na lelo omon oing'ua olosho yioloti anaa le Mali moikwape yioloosaen enkanasa yioloti anaa Cham oisho yiok enkidipata oonkoroki oolomon esaa nabo enteipa te Sidai FM aawuapaki etoosho naa saa nabo oldaikani obaya 21 sekundi naa 23 24 25 26 47 28 eikunari nejia. Ing'amu irkulie omon toonkoroki awuapaki tenewosh naade saa uni enkewarie te Sidai FM. Mpotieki Benson Olewuapari aka nkoroki oolomon. Tenkarriyiano sapuk, tesipata o tempijan sapuk oleng, sapuk oleng. Nkoroki oolomon te Sidai FM. Tororei lino Liurwa iltamoyia nepuo irmaiman tonkejek Nedoli enkarna ino tororei lino Liurwa iltamoyia nepuo irmaiman tonkejek Nedoli enkarna ino Ororei lenkai Ororei lenkai Isiunye singawarimayo nebolingone nedoli enkarna ino kisiunye singawarimayo nebolingone nedoli enkarna ino Ororei lenkai Itu eteyiarorei nintoki lasaro tengumoto enukaro amu iyata iyie engolon. Itu eteyiarorei nintoki lasaro tengumoto enukaro amu iyata iyie engolon. Ororei lenkai Itu eteyiarorei nimbiro oloidirwaki temirayie amu iyata engolon. Itu eteyiarorei nimbiro oloidirwaki temirayie amu iyata engolon. Ororei lenkai Itu eteyiarorei nintoki lasaro tengumoto enukaro amu iyata iyie engolon. Itu eteyiarorei nintoki lasaro tengumoto enukaro amu iyata iyie engolon. Ororei lenkai Kaaji ng'oto nchooyia tenaa Mirial najeyo naamanya Ilkurroto nanining'ito taa Sidai FM. Kaaji nanu Samuel Lenkala nara ilpayian le kanisa church leader ekisham taa ainining'o Sidai FM tenkaraki ina quality naata. Nadol naa ajo kera iltung'anak oelimisha iltung'anak tonguton nemeeta abaiki nkuretisho duo iltung'anak oojo rorei ake wazi ore abaiki rorei le Nkai neiko iltung'anak. Naa ore taata iltung'anak lang abaiki ata empaash supat metining'o ororei abaiki le Nkai taata lakini etijing'a naa taata Sidai FM atua iltung'anak neiteng'en iltung'anak. Kaji taa nanu Mary Gitonga namanya Kisima naa kasham oshi ainining'o oleng Sidai FM amu kore Sidai FM naa kining ererei le Nkai naa kemayian iyiook oleng naa kelo lang mainining'o taa Sidai FM kila mpari amu kemayianisho. Sidai FM, Sidai FM, ewangan ng'ejuk. Sidai FM. Embuku oorgalatia ematuele orkereri lenye liare nejo nchere entaretokinoto ilolan olikae olikae amu tina intabayaya nkitanapat e Kristo. Olainining'oni lang, kiomonito ormarei le Punti eretoto tenkaraki orbarnoti lenye otamoyia terishata naado oolarin oora imiet. Ekeji enkarna enye Duncan Lekakeny Punti. Etabaaki toosipitalini naapaasha nebakitai tena rishata te sipitali e Moi Teaching and Referral te Eldoret. Etabayie bill inkalusuni ip imiet negira aponari anaa nkakeny. Reto reto olashe lenkiteng' ai. Kiomon iyie piiret ele marei tenkiti toki nikitamayianie Enkai eimu kuna ambari ormosori naapishana naudo ile uni nabo naapishana naapishana ong'uan uni aa 0796 31 77 43. Kimayian Enkai tenkaraki eretoto ino. Sidai FM. Embuku ooromans ematua dukuya orkereri le tomon oile amu imakoro nanu telelo omon supati amu ninche engolon Enkai nayau enjeunoto te pooking'ae oiro. Kore ntae loopeny emurua e Pusangi. Sitoka. Enkiwanja. Lolionto. Lopikidong'oe. Isokon. Kerinkani. Ormotonyi. Loopilukuny. Saparinko. Masurura. Kirindon. Enkorika. Oloopeny emurua e Lolgorian Town. Ore Jumapili oo ntarikini tikitam onaapishana tele apa liare tele ari loo nkalifuni are o tikitam aare weunotore oltim le Sidai FM te kanisa e Full Gospel narikito Bishop David Ole Masoi. Bishop David Ole Masoi loonkanisani e Full Gospel Churches of Kenya toolkarian tenewueji aya ena rishata aitoomon nkanisani pookin naba anaa naataana kiata ina olong oltim le Sidai FM matisarem Enkai tenebo jito karibu ina olong mataa tenebo. Kiata nkaranyak anaa Joyce Musa, O tenebo Jennifer Yasi. Lootu pookin maisisa. Nikiserem Enkai tenebo. Sidai FM, Sidai FM, ewangan ng'ejuk. Sidai FM. Eitoomon intai ormarei le Dominic Olekeri tenebo kamati nagira arretenita muchango oonkera enyenak naara imiet natii sukuulini naapaasha e secondary naa kelo aasayu ena muchango ntarikini tikitam aare ele apa liare ele ari loo nkalusuni are o tikitam aare tenkang enye temurua yioloti anaa Oloosaayie tolomisimis te Kilgoris Central Ward eiteru naa saa ong'uan enkakenya. Naa kore eretoto ino tele marei lolekeri naa keaku emayianata sapuk too kuna kera. Akitoomon intai ormarei le Dominic Olekeri Tenebo kamati nagira arretenita muchango oonkera enyenak naara 5 natii sukuulini napaasha e sekondari nalo aasayu ntarikini naara 22 ele apa liare ele ari loo nkalusuni are o 22 tenkang enye temurua yioloti anaa Oloosaayie tolomisimis te Kilgoris Central Ward eiteru saa 4 enkakenya. Ewuotu pookin mataretu kuna kera e sukuul naa ore eretoto ino tele marei lolekeri naa keeku emayianata sapuk oleng too kuna kera e sukuul. Sidai FM. Olainining'oni, ira olairemoni lorpaek, meekure duo itum asara. Nena ewalata nabikoo enyamali pookin enyaru tolchamba lino lorpaek. Nelo olchani sidai aisul te pookin oji Mahindra 537.5 SE oing'ua enkampuni e Kenagro Suppliers Limited. Ore ele shani neishaa niwosh olchamba lino lorpaek etubulua enyaru aaku enoo mbenek are ompaka mbenek naara uni. Neishaa sii niwosh ele shani olchamba lino erebuk enkop naa kiar enyaru oompukunot pookin nemeitoki aabulu tukul tolchamba lino tiatua lapaitin oora 4 ompaka lapaitin oora 6. Ore litai naara 20 enkare neishaa nipik milimitani naara 300 ele shani. Itum ele shani oji Mahindra te kuna kiririkinot: nusu elita, elita nabo, ilita 5 o litai naara 20. Itum sii toowueitin pookin neemirieki irkeek lolchambai aa Agrovet pookin nikitaaniki. Teniyieu niyiolou nkumok, tooshoki Ben Ole Koikai tormosori 7 1 1 8 0 6 2 5 4 arashu aiwoshoki Frank tormosori 7 4 6 5 1 6 3. Sidai FM. Entasupa olosho lenkaji enkiteng oormaasai. Ntasimimi ayiolo yiok anaa ikilimu ate. Yiok irmurran oselenken enkitesheni e Sidai FM odung irpurkeli osupuki kirishaki olopiro enkiteng niking'asie oltomo osupuko nikintabaiki intae ilomon oodede tooltireni toloonkajijik inyi. Shadi Mayian otang'asie motoroki enkare tolakira lole Mugisa eisumaki yiok isirat le Bibilia nisho yiok erropili enkitagata Enkai teshumata. Olturumet oitarasakaki Meshak olekilesishore Osimo Ben lotum neitayiolo Irmaasai lomon lenkakenya neisulaki tenchoto oonkasetini. Erishata ina natijing'a ole Simbiri toonkoroki oolomon le saa nabo omeitasho saa 5 enkakenya eishorita Irmaasai loopir oosasi neitadou enkatamboi enkiborra oolala tenkaraki enkarriyiano enkinosunoto oolomon. Peter Dio eboitare Angela Muriet terishata eselenkei eishorita enkaji enkitati enkata nailepunye olakira lenye. Vivian Kanoi esidai naisiririan enchata empere nailepakinye irkeek enkima toonkoroki oolomon le saa 7 endama omeitasho saa 10 enteipa. Elijah Karpoisho orbarnot osim terishata oo nanu oyie eishorita sinkolioitin ooyau emborron toondamunot neisulaki toongolikinot naagira aimaa. Patrick ole Mantirra tenebo Dominic ole Kipelian otijing'a terishata enkiyang'et narropil eduaki Irmaasai mparakuo nkang'itie neikasie lelo murran elukunya ormeshuki. Benson ole Wuapari ojing inkoroki oolomon le saa nabo enteipa omeitasho saa uni enkewarie ejo selenken Enkai nchooki matodua ole Wuapari toonkonyek. Shartule eoshitoi metamanai terishata enkiguana nalulung'a etii esipil Daktari Ole Koikai enkitoo naibor elukunya autaki enkaji enkitesheni e Sidai FM eimie empito eneima oltidu eitabaikini enkaji e maa lomon lemeeta osujati. Keboitare kijana mtoo lololepie tenkirisi naado tenkitashoto naisiriri osupuko le Mau nailepita nkatampo oreteti obo. Erishata sidai ina naishori Irmaasai induat napaasha ejokino ntasho maatoosho enkumu kake tenkaraki ake dupoto olosho le maa. Erishata enkerai e Sidai FM enkolong e Jumamosi etijing'a Vivian Kanoi aisho nkera osim peyie etumoki intomonok aigilie nkishu lasho telepore. Eitu kincho empiding nkiwanchani tenkiguran kiata Milton ole Salaon tenebo sinye ormurrani odo nkonyek meya Stanley ole Santero nikasie ntoyie ormelili. Erishata oolaranyak lolosho lormaasai ejing ormurrani lole Kanjo lolep emborron osikiri eishorita laranyak lolosho lormaasai enkata nailepunye nkishoorot enye. Enkolong e kanisa Jumapili ejing ole Koikai aitadoiki lelo maasai empiris oomayianat. Ilasirak lenkitesheni e Sidai FM limishoru enkata limu pookin. Kaunti e Samburu etii Patrick Lepaki o kaunti e Kajiado Peter Kiriongi neitashe tosiringiti le Transmara le Suomin ole Ntoika. Oo naa nanu enting'idai e Serewua Meshak ole Nampaso eisuaki lomon esukari neoshi nkera lukuny ejokini entigirata amu etabawua erishata enkerai ole Tein. Entoij nena irowua amu kira irmurran lenkitesheni e Sidai FM ewang'an ng'ejuk nayewuo atua nkishu nikasie yiok olosho lenkaji olmaasai. Sidai FM. Nanu orpastai Samuel Ole Wentai ashu Sankeu Ole Ntokoyian, olakeshani lolorika le MCA te ward e Kimintet. Airoroki intae ajoki intae entasupa, entakwenya, meisisi Enkai. Olosho lai, aomon intae tengelare natii dukuya nalotu olapa le isiet. Entadamuaki olorika le MCA te ward e Kimintet amu kang'or intae naure Enkai. Naisho ntae isipat inyi terisioroto metii orkip. Ishori inkera inyi bursary terisioroto, ore irmurran linyi naa ketum irkasin. Etum sii biashara. Ore irpayiani moruak o ntoankile moruak naa ketum iropiyiani ooltung'anak moruak terisioroto eitu epik orkip. Kaure Enkai naa kaitaas intae imbaa supati. Mintokiki aishir. Itumutumu imbiasharani too ntomonok o toolbarnot ata isipat inyi naa kang'or intae. Atolikio apa intae inchere ore tendung'oto enkop, atolikio apa intae ajo keironyi irkulikae tung'anak. Itoduakita ate too nkonyek inyi ajo etii iltung'anak oishooki tendung'oto enkop iyekai inkalusuni are o mia nane netii iloironyaki aisho iyekai are, iyekai uni, imiet mpaka iyekai tomon aare. Nitodua ajo mang'orito apa intae pesho nemairorito apa pesho, akayiolo apa ajo kiare kulikae tung'anak. Itoduakita ate. Ore etii nena pookin, kaiba osina, naa ore pee iyieu nimintokiki aishir, entegelu ake. Paa aitodol intae erikore oltung'ani oure Enkai. Amu ore oltung'ani oure Enkai naa kerik enkop terisioroto oo nkitanapat Enkai. Nemagiroo nkitanapat Enkai, amu kasujita nkitanapat Enkai. Naa kajoki intae, aishipapa, neshipa nkera inyi, neshipa irpayiani, neshipa ntomonok, neshipa enkop. Amu kejo osirati nchere, tenerikisho ilarruok, negoroo olorere. Naa tenerikisho supati, neshipa iltung'anak. Aliki intae inchere tesipata, tenarik intae neshipayu, naa inyanya ilng'anayio le nkisiayiare inyi terisioroto. Ore niajijik naa kaar katukul, amu kaiba eniajijik we eneporori. Kalotu aitutum intae, naiteng'ar intae orkina obo enaa opa ake ning'aritata. Ore ntokitin inyi pookin naikonyarieki intae naa kang'or intae tesipata. Kapik inkejek inamuka paisho pooking'ae esipata enye. Metamayiana intae Enkai, neret intae Enkai toonkolong'i pookin enkishui inyi. Sidai FM. Menya saiguran supa oleng. Woi, sidan taa kulo paek linonok. Kelio ajo iramatita. Supa oleng, kashipa oleng. Naa sidan irpaek lainei anaa enidolita amu karamatita naa. Wah, kaa kisudoroto doi ena ninoto iyie? Aajoki emee doi ninye enkisudoroto. Ng'oto Lemayian. Ataasishore naa nanu ena polea naji ene Yaramila Power. Aunie irpaek lainei ina paa sidan aikonji. Woo! Ayio tiaki. Ina ake itaasa? Ai hapana, atunie irpaek ina polea. Ore pee ebulu aabaiki nkung, basi naosh Erafera Amidas o Erafita Crobos. Naa ina piidol ajo keipilipil negoli sii. Shomo taata tuuno irpaek linonok tena polea naji ene Yaramila Power. Ore ake pee ebulu aabaiki nkung, niwosh Era Amidas o tenebo Era Crop Boost. Ore sii enias, indaunlooda ilomon le Era Farm oipirta oloing'ang'e piitum atayiolo mbaa enchan enikununo wenkata sii niunisho. Itum empoleya e Yara tooldukai pooki likitaaniki le Yara Agrofert arashu aa iwoshoki Rafael Ole Mayone tormosori 7 2 2 4 3 5 naudo naapishana arashu aa iwosh olaini lemilak toki lormosori isiet ormosori ormosori naapishana are ormosori imiet nabo naapishana. Yara Fertilizer, empolea sidai nelelek nemeinyal enkulupuoni olchamba lino. Sidai FM. Amaa doi menye saiguran? Itoning'o ena ampuni sidai naji AA naishooyo shares netobiko eesisho too larin oora ip nelus? Eji nyoo doi? Ee pi, ilarin ip olarin aare eesisho ake. Atoning'o apaelong nkulie baa sidain naasita aisho ilmembai lenye meinyang'u shares neitokini aashukoki. Ketii doi ninye mpaka loshon le boo tenkaraki esiai sidai naasita. Aheeya! Paa kai dii aas paatum sii nanu anoto kuna baa sidan enkishon? Kelelek, tisira taata kewon anaa olmembai lena ampuni e AA nitum taa anoto shares. Amaa doi tenaaku olmembai, kainyoo ai natum? Olee lai, niaku olopeny enkampuni. Oo naa itum shares nitum sii dupoto sapuk tenkaraki olchumati lino nesidanu entaisere ino. Nejia ake, naa keeta ai toki naas paatumoki ataa olmembai pii. Ai kelelek ironya ake star 650 hash. Nimincho taa kirikino ajo keishunye ena registration ntarikini 15 tolapa liokuni tele ari lo-2022. Nimincho ake king'uari tesiadi tenkaraki ena dupoto sapuk enkishon. Teniyieu niyiolou nkumok naipirta enkampuni e AA, toosho kuna ambari 07 0 9 9 3 0 0 0 a 0709 93 30 00. AA Inspiring Mobility. Sidai FM. Orkilikuai le keeya. Kiata osomit kilimu keeya olemeishiu kakuyia Samson Karino ole Nambaso. Kiata osomit kilimu keeya olemeishiu Samson Karino ole Nambaso. Yioloti oleng anaa VUP. Etupukuo apa keeya enye ntarikini 16 ele apa liare ele ari loo nkalusuni 222 te sipitali kitok e Tenwek. Enkerai apa olemeishiu Kilusu o Kitango Nambaso. Etoiwuoki apa ninye tolari le 1942 temurua yioloti anaa Osero Lempere te kopkop e Narok. Orpayian apa le Lucia Nambaso. Olalashe lolemeishiu Mein Simel, orbungei apa le kopkop e Narok Parkasio, nemeishiu Simayiai Oyem, Ng'entoi Liaram, Semenkur Nambaso o Parkasia Nambaso. Eeta apa olemeishiu inkera naara 10 aa Edward, olemeishiu Charles, olemeishiu Dennis, Anthony, Kipaloi, Tinikirokor, Maribet, Daniel, Peter o Salaasha. Eiterua apa ninye enkisoma enye tololulung'a tolari le 1955 neidip tole Sankale. Eeta apa nkuyiani naara 38 onoo nkakui naara 3. Etaa olopisai loorpolisi tolari le 1963 metabaiki olari le 1967. Olaturoni sii apa naa olaramatani looswam. Ekenyor apa ninye naleng osotua wenaboisho. Olanyorrani apa ninye lempira aitoki. Etamoyia neing'urakini embaare toosipitalini naapaasha. Etii sipitali e Aga Khan tenebo sipitali e Narok kake neidimu emoyian te sipitali e Tenwek nedoyio olakira lenye. Eitayuni osesen lenye enkolong e Jumatano oo ntarikini 23 ele apa liare ele ari loo nkalusuni 222 te Tenwek Mission Hospital nesuju enukaaroto wenkomono tenkang enye natii emurua yioloti anaa Orgilai tololulung'a kopkop e Narok. Kakuyia kinyor iyie kake kitonyorra Enkai aisul taboitare irmalaika lenkai teshumata nipetaa nkulupuok nairobi. Iyata orkilikuai le keeya, le mchango, le biashara arashu aa likae kilikuai pookin. Meekure naa taata inyamal amu ore tolchorro indim atabaiki yiok tolduka yioloti anaa Oloika General Shop le Manuel Oleikayo. Naa ore sii tooltung'anak otii Rotian, Orng'enchemi, Naisoya, Oloroito, Olendem, indim atabaiki yiok tenaretu olosho Posho Mill e Evangelist Ben Olekol arashu aa iltung'anak otii Narosura. Tabaiki yiok tenkoteli e Mary Ole Simbai Naserian 1. Ninchooyo naake orkilikuai lino tine. Iyata orkilikuai le biashara, le keeya, arashu aa orkilikuai le tipat. Minyamalu naa taata amu tinitii emarti tabaiki lenana shop le Gideon Lekipa arashu aa iwoshoki te kuna ambari 0 7 2 7 5 1 7 7 3. Tinitii Aitong tabaiki Highmark Mara Studio le James Ole Sakat arashu aa iwoshoki te kuna ambari 0 7 0 3 2 6 0 9 4 8. Ore tenoosaen tabaiki olduka le Lilian Nairimo yioloti anaa Mama Ledama arashu aa iwoshoki 0 7 1 5 1 3 8 6 1. Naa tinitii Nkararo tabaiki olduka le Beka Ntururu arashu iwoshoki tormosori 7 0 4 2 5 0 0 2. Ore tolorgorian naa olduka le Joyce Musa arashu iwoshoki tormosori 7 0 8 6 2 4 6 3 8. Naa ore te Kilgoris Town tabaiki olduka yioloti anaa Nasgil arashu iwoshoki Elizabeth Gilai tormosori 7 0 0 0 1 0 4 0 0. Sidai FM. Enkarna e Yesu, enkarna sidai, ninyarang'uarra peyie aisiai. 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 Enkarna e Yesu, enkarna namelok, ninyarang'uarra peyie aisiai. Enkarna e Yesu, enkarna sidai, ninyarang'uarra peyie aisiai. Enkarna e Yesu, enkarna sapuk, ninyarang'uarra peyie aisiai. Enkarna e Yesu, enkarna sidai, ninyarang'uarra peyie aisiai. Oh, enkarna e Yesu, enkarna sapuk, ninyarang'uarra peyie aisiai. Enkarna e Yesu, enkarna sidai, ninyarang'uarra peyie aisiai. Olamirunoni lenkishui ai, ninyarang'uarra peyie aisiai. Enkarna e Yesu, enkarna sidai, ninyarang'uarra peyie aisiai. Ninye laitaa nanu, ninyarang'uarra peyie aisiai. Enkarna e Yesu, enkarna sidai, ninyarang'uarra peyie aisiai. Ninye oromiro enkishui ai, ninyarang'uarra peyie aisiai. Enkarna e Yesu, enkarna sidai, ninyarang'uarra peyie aisiai. Enkarna e Yesu, enkarna namunyak, ninyarang'uarra peyie aisiai. Enkarna e Yesu, enkarna sidai, ninyarang'uarra peyie aisiai. Enkarna e Yesu, enkarna sapuk, ninyarang'uarra peyie aisiai. Enkarna e Yesu, enkarna sidai, ninyarang'uarra peyie aisiai. Enkarna e Yesu, enkarna sidai, ninyarang'uarra peyie aisiai. Enkarna e Yesu, enkarna sidai, ninyarang'uarra peyie aisiai. Enkarna e Yesu, enkarna namelok, ninyarang'uarra peyie aisiai. Enkarna e Yesu, enkarna sidai, ninyarang'uarra peyie aisiai. Ninye laromiro, ninyarang'uarra peyie aisiai. Enkarna e Yesu, enkarna sidai, ninyarang'uarra peyie aisiai. Ninye osakam Enkarna e Yesu, enkarna sidai, ninyarang'uarra peyie aisiai. Enkarna e Yesu, enkarna sidai, ninyarang'uarra peyie aisiai. Enkarna e Yesu, enkarna sidai, ninyarang'uarra peyie aisiai. Olarikoni lormarei lang, ninyarang'uarra peyie aisiai. Enkarna e Yesu, enkarna sidai, ninyarang'uarra peyie aisiai. Enkarna e Yesu, ari eseriani, ninyarang'uarra peyie aisiai. Enkarna e Yesu, enkarna sidai, ninyarang'uarra peyie aisiai. Enkarna e Yesu, ari emirishi, ninyarang'uarra peyie aisiai. Enkarna e Yesu, enkarna sidai, ninyarang'uarra peyie aisiai. Enkarna e Yesu, ninyarobokie, ninyarang'uarra peyie aisiai. Enkarna e Yesu, enkarna sidai, ninyarang'uarra peyie aisiai. Kitalang'a reyieta, inong'ot, isupuki, irpurkeli, inaiposha pee kintabaiki iyie lomon toltiren lino. Ore te Narok County, indim anoto iyiook te 103.5. Samburu County, 99. Ore te Laikipia County, naa 99.6. Ore te Marsabit County, naa 98.4. Ore te Baringo County, 102.4. Indim sii anoto iyiook tenkoitoi e online eimu www.sidaifm.co.ke. Sidai FM ina. Sidai FM. Orkilikuai le keeya. Kiata osomit kilimu keeya olemeishiu kakuyia Samson Karino ole Nambaso. Kiata osomit kilimu keeya olemeishiu Samson Karino ole Nambaso, yioloti oleng anaa Vup. Etupukuo apa keeya enye ntarikini 16 ele apa liare ele ari loo nkalusuni are o tikitam aare te sipitali kitok e Tenwek. Enkerai apa olemeishiu Kilusu o Kitango Nambaso. Etoiwuoki apa ninye tolari le 1942 temurua yioloti anaa Osero Lempere te kopkop e Narok. Orpayian apa le Lucia Nambaso. Olalashe lolemeishiu Mein Simel, orbungei apa le kopkop e Narok Parkasio, nemeishiu Simayiai Oyem, Ng'entoi Liaram, Semenkur Nambaso o Parkasia Nambaso. Eeta apa olemeishiu inkera naara 10 aa Edward, olemeishiu Charles, olemeishiu Dennis, Anthony, Kipaloi, Tinikirokor, Maribet, Daniel, Peter o Salaash. Eiterua apa ninye enkisoma enye tololulung'a tolari le 1955 neidip tole Sankale. Eeta apa nkuyiani naara 38 onoo nkakui naara 3. Etaa olopisai loorpolisi tolari le 1963 metabaiki olari le 1967. Olaturoni sii apa naa olaramatani looswam. Ekenyor apa ninye naleng osotua wenaboisho. Olanyorrani apa ninye lempira aitoki. Etamoyia neing'urakini embaare toosipitalini napaasha etii sipitali e Aga Khan tenebo sipitali e Narok kake neidimu emoyian te sipitali e Tenwek nedoyio olakira lenye. Eitayuni osesen lenye enkolong e Jumatano oo ntarikini 23 ele apa liare ele ari loo nkalusuni are o tikitam aare te Tenwek Mission Hospital Nesuju enukaaroto wenkomono tenkang enye natii emurua yioloti anaa Orgilai tololulung'a kopkop e Narok. Kakuyia kinyor iyie kake kitonyor Enkai aisul taboitare irmalaika le Nkai teshumata nipetaa nkulupuok nairobi. Logo nyani jonda muno iya ya ha hayo ye ya iya ya ha hayo ye ya enya na rasha ndai sina ya fa yeni ninyo sila enya na rasha ndai sina ya fa yeni ninyo sila enya na rasha gil sina ya fa yeni ninyo sila eni ningota Sidai FM. Sidai FM, Sidai FM, ewangan ngejuk. Ngongolo te Sidai FM. Olainining'oni le Sidai FM erubata nikijo enoo nkung' olosho tiatua Sidai FM erubata etipat naleng nikiimaki imbaa naipirta eramatare atua nkishu iltung'anak oogira aas inkibelekenyat tiatua nkishu erubata nikijo enoo nkung' olosho. Ore enkung' ashu enkung'u ashu nkung' naa erubata naibung'a osesen. Nekiata iltung'anak oogira aibung' olosho toonkoitoi napaasha egira aaret olosho, kiata ilakuetak, kiata apa elong orais Uhuru Kenyatta terubata nikijo enoo nkung' olosho, ekinoto sii aitoki sininche irgavanani, ilarikok liatua nkishu, ilaiguanak oomishira kupesi, irpayiani kituak, ilarikok lolosho le maa, ilaiguanak lolosho le maa, nkakuetak naakwet iltung'anak modook, oltung'anak oogira ayau nkibelekenyat olosho le maa toonkoitoi napaasha ombaa napaasha. Ore tena olong naata olomoni otii erubata nikijo enoo nkung' olosho te Sidai FM tenewueji e Sidai FM naa kaikilikuanishore tena olong sininye nelimu inkarn enyenak, emurua naing'ua, nikipon dukuya. Ejo apa irmaasai mejung'oyu enkutuk naata olopeny. Karibu oleng enkitesheni e Sidai FM. Ore nanu naa kaaji ole Mpidaki nara orpayian loo Seuri naa kara olemurata e Kidianye torporor. Loshi looji iltiyiogon. Looji iltiyiogon. Ilapa taa pi. Kake taa kweli. Kake taa kweli. Ilapa pi oleng. Neeku amanya Olalui. Imanya Olalui. Naa kaji iewuo te safari naado amu ijo ore etii oltoilo abori ehe. Ore enkai aing'ua duo Kirgoris amu enkata esokoni kake eitu sii anauru oleng. Esipa eitu inauru oleng. Keng'ae eji orpayian ole Mpidaki? Ore orpayian oji ole Mpidaki naa orpayian loo Seuri naa kamanya Olalui. Nemanya Olalui. Neeku Olalui ake imanya? Amanya sii Enoosaen ena naji ward. Enoosaen ward. Enoosaen ena Keyian. Keyian ward. Kaji te Keyian amu kesapuk taa Keyian. Amanya Mapashi. Mapashi. Mapashi sub-location. Ajo pae aikilikuan ajo kaa apa imanya Mapashi amaa duo apa igira abulu tina rishata apa iyie amu itejo ira ololtiyiogon ira doi olakuyia lai. Kumok oshi imbaa nigira aimaki ajo egira aipotie iyie iltung'anak olakuyia, nipotie mpaka nipotie iyiook irkisii olakuyia, nipotie intae iltung'anak lemeishaa naipotie intae olakuyia nipotieki intae Nigira aaku oltung'ani letipat naleng amu igira aisho olosho enkikoo naleng te redio toonkorroki oolomon wenkikoo oompukunot napaasha. Ajo duo paagira aikilikuanishore ajo amaa apa duo iyie igira abulu kaa apa ibulunye, keji apa ng'ae mpapa lino, kaa apa ikununo maisha tina rishata ombaa naijo nena. Ore ena naa ore papai naa keji Ole Kulua naa orpayian apa lorpayiani apa oji Ilterito. Ilterito. Ilterito Irng'enchere. Ilo apa Ng'enchere naa kepi apa Irng'enchere oleng. Naleng. Naa ore sii iyiook kibulu naa kiata apa enkanyit. Ore ilo papai naa kiyanyit oleng naa kincho apa ilukuny. Ata dii ninye kimurata naa kincho ake ilo papai ilukuny. Ata imurata ake ira olee oltung'ani nincho mpapa lino elukunya. Ata ake imurata incho ake elukunya. Mee kulo loogira akwetie nkaik ovyo ovyo. Mee kulo loojo mbuyu. Musee. Keji naa keji musee. Naa ore taa embae enking'asia naa ore musee naa orpayian liai kop. Mee duo orpayian lormaasai eji musee. Neme kimasai ina. Naa kincho apa kulo payiani iyiook ilukuny ata kimurata. Naa inchooyo doi enkashe kenya piincho orpayian enkaina. Mikidumunye ake ninteru akwetie enkaina ovyo ovyo mpaka ninchooyo enkashe. Enkanyit apa ina. Mpaka ninchooyo enkashe sidai ena enkashe sidai oleng. Naa keyiolou irpayiani pookin ajo inchooyie enkashe. Naa kelikio ajo eishorua enkashe etaa enkaina eishoru. Enkanyit apa ina. Enkanyit sapuk oleng. Naa kincho irpayiani nkishu airoroki. Ata ira oloomurata. Ata imurata. Ata ira ormurani oela elukunya niata irpapit. Incho ake irpayiani enkwe lorporor le papai lino. Iyiolo irmaasai ajo keyanyit irpayiani enaa kotini. Kake kotini dei. Olakuyiaa eeta apa elong oltung'ani entomononi nagira aisho aelaki ormurrani. Nelikini talama taa ena simu, talama esimu niureyie esimu anaa eninko oshi piure police station. Minyikaki esimu orpayian, talama anaa eninko piilam oshi police station. Itejo eure apa irpayiani neeshimuni enaa kotini. Ee pae amu ore kishori ilukuny. Ore oshi kotini piilo naa igil kung naa agilaki kung kotini. Ata irpayiani siyiok apa etiu ake enaa kotini. Amu incho enkwe ata ata era esapuk kinchooitie iyiok mpaka nikishet irpapit kira irmurran. Nikishet irpapit kiata dii inchadai ata iyata esunoni amu esunoni nabo nincho ake irpayiani ilukuny. Naa ilterito loo papai. Neeku sapuk apa enkanyit nikiata oleng naa kiure dii ninye atua olosho. Ore ninye irpayiani duo peeponu irpayiani pookin ata dii ilnyangusi naa kiyanyit. Neeku ore apa enkanyit tina rishata duo naishori irpayiani kituak orpayiani ake iltung'anak ooti naa enkanyit sapuk. Ee pae ore apa kira iyiok irmurran ore peepuo enkaji natii irpayiani nemeuni iremeta. Meuni ikarakini ake enkaji iremeta natii irpayiani peyie meuni iremeta naa amu enkanyit. Naa ore piilo airorie irpayiani naa kelakuni ilalema paa isukudo. Midumunye ajo alo airorie irpayiani fiifi namna hii namna hii. Mirorie irpayiani intashe ai kisukudo paa kijokini kainyoo. Naa enkop dii ing'or metaa mee dii ilo aing'or orpayian. Ijo taa kiyieu orkiteng likireu orpul, kiyieu entoki naje akeyie naa eeta enkanyit oleng. Naa ore olalem ilakwa olalem. Miyenita. Nimbung osiarin. Miyenita olalem peeutu ajo itii olarrabal. Ashu peeutu ajo igol. Neutu ajo ipi. Metii ina. Eutu ake ajo iyata enkanyit, ira oltung'ani oyanyit irpayiani, niata dii papai lino, ata nianyit ata ng'utunyi. Neeku ekiata apa enkanyit oleng inakata oleng. Ing'as alaku olalem lino nimbung aitushul osieren. Nimbung aitushul osieren paa ilimu taa ajo kijokini ero kainyoo. Nijo taa aewuo ayieu orkiteng lareu orpul. Asi ore peetii nikilikini ajo metii anaa kalo kiteng. Ore saai naa kabau naitashe tidie wueji pee kajo Olakuyiaa airiwaki ejo keyieuni olashe peelo sokoni naa kaitashe teidie mang'as ninye anyiku. Ai ore naa ina naa ng'ae napa naitiu natiu nejia naa ilterito. Ijo ake ilotu ake nijo ore papa ore peetii enda aji nilo ake tenkanyit tenaa empae entankile ajoki kayieu naboitare Olakuyiaa papai kijo apa iyiok papa nikijo papai. Mee mbuyu. Mee mbuyu. Neme musee. Ah neme musee. Ore naa musee naa orpayian lorkesi. Musee naa orpayian lorkesi. Orpayian ake liai kop duo. Liai duo payian ake duo. Orpayian ake duo kake meishori ninye olorika. Oltung'ani ake lesiai musee. Kake ore naa orpayian naa keji papai neji naa Olakuyiaa papai lino naa lenkanyit. Neeku kiata apa enkanyit oleng. Kainyoo nayewuo aasayu Olakuyiaa lai tena rishata saai toombaa naipirta enkanyit amu itejo ore saai naa kegirai aipotie intae mbuyu musee ore ina anyit apa sapuk niatata mekure duo etii kainyoo nagira aasayu kenkisuma nagira aar enkanyit anaa enkop ake nagira aibelekenya oishoritin. Mayiolo amu kajo nanu kajo orkuak torrono oewuo. Kajo eewuo orkuak torrono. Tenaing'or nanu duo entoki nataase tenkop nemore etii enkanyit. Amu doi eyiolo nkera iloomenye nemening. Meeta dii enkerai naning menye nemening ng'otonye. Ore piijo enkerai kai ilototo nejo alo endaalo anaa metii enalototo. Nanyoriki edung'ito iloshon. Nanyoriki eloito enkop nemening'o. Neeku kadol nanu anaa ore enkanyit netaa kiti tenkop. Kajo kikoo. Mekure eetae kikoo. Mekure eetae kikoo naning'u oltung'ani kitok teneikokisho. Amu ore dii ninye piidumunye torkiu orpayian naa kejoki olayioni lino totona. Ashu enkiti ayioni ake duo nikiliki ai Olakuyiaa totona totona ntao. Tenaa enkiti ayioni nejo totona Olakuyiaa. Ore apa iyiok mikintieu ajoki orpayian totona. Mijoki. Miwaliki ovyo ovyo. Miwaliki, ore piijo totona niputi ilo kiu aisik amu itamorishe imin Intayio entaboi ormena sapuk enking'asia. Mpaka naa keeku oldeket intoki alo asaisho inchoo dii enkiteng naropishore Anaa inchoo orburangeti. Anaa orburangeti kake osapuk. Neeku ore enkanyit etaa kiti enkanyit tenkop nimiyiolo ajo kainyoo ena nyamali tenaa enkisuma kake majo enkisuma amu ore iltung'anak oisumate naa ng'eni kajo enkiti ake duo enkito tabia torrono. Anaa itung'uakita nijojo matung'uaki irmwalimuni kikoo mikoo nkera nejo sinche irmwalimuni eikok intoiwuo nkera nijojo intoiwuo tenaalo matung'uaki kanisa peikok irpastani nkera neleku nkera enang ile rishata. Olee majo nanu kanisa ore duo kanisa amu sidai kanisa. Aa keleku duo nkera meikokito kanisa meikokito irmwalimuni nemeikokito intoiwuo ninkaakinono pookin kanisa sukuul ontoiwuo ijojo eikok inkera isho irmwalimuni inkera enkikoo nemeisho iladuo mwalimuni inkera enkikoo nitonini ijojo keishooyo irpastani o kanisa enkikoo aisho inkera nemeisho sininche iladuo pastani ashu netoni irpastani egira aajo isho intoiwuo enkikoo nenang inkera le rishata kinasa. Ee ore duo ina naa amu kesipa etoning'a taa inkera ole rishata amaa taa mikiko irmalimuni nemiko sii duo kanisa naa tenijo maikoo ninye duake nemening ore naa enkikoo naa duo sapuk naa ena enoontoiwuo amu iyiolo aikok tiang nirorie kajo duo ina sapuk paa kajo nanu etanang'a ole rishata kikoo kijo ikoo irmalimuni ikoo orbasai neeku neimin ake duo kikoo teine kake pee eitokini aikok inkera tiang intoiwuo aitoton neikoki neyiolou doi amu ore taata inkera mekure ninye iroroki iltung'anak ore enkerai nikiroroki naa enkerai ake ino ino nitoiwuo. Ebau apa enkerai tidie nikiliki ng'asak. Ebau enkerai nikiroroki ajo ng'asak ore taata naa keng'as ninye enkerai alo aing'oru endaa ajo kai etii endaa amu ata misumari kigiroo nikigiroo amu mekure ninye kiyiolo ajo papai ele nena yieyioo negiroo doi ng'otonye nelo aing'oru endaa te jikoni ning'ua enkirorokino neeku eking'asiata oleng neyieu neitokini aadol ajo kaa daa easi amu itanyamal enkop oleng tenkalo enkanyit kirorokino mekure etii metii enyorrata neeku eking'asiata kira intoiwuo. Ashe oleng olainining'oni le Sidai FM tenaa itaboloko erredio ino e Sidai FM tena rishata aboitare olakuyia yioloti anaa Ole Mpidaki orpayian kitok loo Sieuri etii erubata nikijo enoo Nkung olosho tena olong egira aimaki imbaa naipirta eramatare atua nkishu. Ore embae nagira aibung tena rishata naa enkanyit etejo ketadoyie enkanyit naleng tenitanyanyukie apa rishat idia rishata. Enyaaka aimaki enkae bae naa kajo nanu ibidi nikintoki aitoki ajurru tiatua tenguton amu etejo ata enyorrata naa ketadoyie enyorrata. Mekure apa eetae enyorrata naa kesipa amu ore tenadamu nanu olakuyia naa kadamu nchere ore apa nena katitin naa ore enkerai naa enolosho enkerai enaang enkerai. Ore kuna olong'i piibuaki ninye enkerai enkiti nji nikiyai irpolisi. Neeku tenijo etadoyie enyorrata olee kajo nanu kesipa. Ee ore apa yiok pee kibulu naa keipaya apa yiok irpayiani maape areu inkishu ata enkiteng naishooki. Neipaya yiok orpayian lenkai ang ninye ata duo eme papai lino nikimpaya nilo anaa masurura nilo enkop nalakua. Asi ore taata mekure impaya enkerai oltung'ani nemekure ninye kining nemekure ninye kiroroki. Neeku eewuo enyamali enkop oleng. Ore yiok kira iltuati nikiruto oleng. Etadoyie enkanyit, etadoyie enyorrata, neeku eking'asiata ajo kainyoo doi easi. Neeku peitokini ake aanyok aadamu eneikoni enikitung'arie iyiook olosho enyorrata wenkanyit. Amu etaa egiroo inkera irpayiani, egiroo noong'otonye, egiroo doi pookin etonita, mekure etii enkanyit. Nebau taa enapa nigira ajo aitoki naaji ena siai nitejo enyorrata amu ore irmareita mekure enyorra irmareita eeta ilalashera neera nkanashera ninepu sii ata olaptani lino laptak eeta laptak inepu ata laptak ninye etaa kemoro laptak yani inepu ake olmurrani egira amorr olaptaka lenye. Yani ninepu tena sininye enaduo kerai egira amorr olaptani lenye ashu enaduo kerai emorr naa menye naa menye ninye ashu menye ninye naaji ele payian lenye. Etadoyie enkitanyit nebau enkitok kiba suuji nkang'itie nkaulele. Ina naaji nigira ajo etadoyie enyorrata. Mayiolo ajo kainyoo kidim ataas olakuyia. Ore ina naa peyie ore entoki edukuya naa peeng'as peomoni Enkai. Enkai amu Enkai nashuku enyorrata naa Enkai nashuku nena pookin nikiyieu. Enkai. Enkai nasaru iltung'anak. Esarunoto ake amu Enkai naidim atasaru pooki ng'ae. Tina nyorrata pee kinyorruno olikae olikae amu ina doi enyamali nikiata. Ore inkera ang nedamunye ayiolou intoiwuo enye naatoiutuo pee mitoki agiroo niroroki nenyorru amu ore intoiwuo nenyor inkera. Kesipa ina. Meiba ninye intoiwuo inkera enye. Enyor intoiwuo inkera enye, kesipa ina. Kenyor intoiwuo inkera enye. Inkera daake naasuju orkuak. Naa kajo nanu ebaiki naa orkuak lorkesi. Matejo akeyie orkuak loloreren. Kajo loloreren. Amu ore naa orkuak lormaasai nemikiata apa ina. Kenyor apa inkera intoiwuo enye naa kekwetiki niroroki nejo dii maamaai nejo papa lai. Mekure apa etii oltung'ani ojo papa. Mekure etii. Eji naa katolimuo apailong torba nikijo nenkiguana nalulung'a ajo ore entoiwuoi enyor entoiwuoi inkera enyenak. Ina naaji ake nigira aimaki enyor ajo etadoyie enyorrata. Aa nchere inepu oltasat enyor oltasat inkera enyenak. Nebaiki ore oladuo tasat nemenyor ninye enkitok enye. Nenyor emama inkera enyenak. Nebaiki ninye nemenyor orpayian lenye kake enyor inkera. Ore naaji nigira aimaki ajo enyor inkera naa kesipa. Naa ina piidol Olakuyia oimaka naaji nijo ore toorishat kumok naa ketadoyie enyorrata naa kesipa. Amu inepu inkera entomononi ashu emama naaji etoiwuo inkera naara 10, inkera 8, inkera 6, nerrip pookin ompaka neeku iltung'anak kituak botorok. Kake nelaikino inaduo kera 8, inaduo kera 10 aatorrip ena mama ashu aatorrip ele tasat, ele payian otaramata amu eeta orpayian inkera 10 sere. Neramat ele payian inaduo kera pookin kake ore terishata nabayie nelaikino kuna kera aetu aataramat ele payian. Idol ajo etadoyie enyorrata ninepu orpayian meeta orkarasha peno netum orkarasha, meyakini orkarasha, meyakini enkila. Ninepu sininye enaduo mama meyakini inkamuka elo dii meeta inkamuka. Ashu enaduo kokoo natamorua sininye peno netum ninye endaa enkoshoke. Naa neeta taa inkera sere netaramata kuna kera mpaka nebulu kake megira aaramat kuna kera intoiwuo enye. Neeku igira ajo etadoyie enyorrata naa kanyorraa ketadoyie dii enyorrata pii. Ee ore enyorrata naa ketadoyie amu ore entoiwuoi nenyor inkera. Ore ninye peelo ninkosanana naaji entomononi ino kake inyor ake inkera. Inyor. Metii aikata entoiwuoi naiba inkera aikata. Inkera ake naijo etiu enaa ore inkera ninche etadoyie enyorrata toontoiwuo enye. Amaa doi mekure ejo papa nemejo maamaai. Neeku enyorrata natadoyie tenkaraki kajo irkuaki esujitae torrok. Kigira aapuo aomonu kulie kuaki leme kulo lang. Nikisujaa nikimuloo irkuaki leme liatua nkishu. Niking'ua orkuak lang amu ore piing'or saai ninye anaa irmaasai mekure eishop irkarash. Mekure eyiolo irmaasai orkuak lenye lenye apa obulunyieki. Kesipa amu aning ajo ketii kulie anisani naa kejo eji ore amu itajeuo tanang'ai nena borro, tanang'ai lelo karash, tanang'ai nena muna amu itajeuo ira enkanisai. Ninepu iltung'anak egira ajo ore amu aisome maibung nanu eng'udi, aisome maibung nanu orkarasha. Yeah. Neeku inepu ninye oltung'ani meyieu ninye niro enkutuk enye amu ejo aisome aata nanu degree neeku Kiswahili alotu airorie Olakuyia. Ee ore ina naa enking'asia amu kamaa doi iyiok tenijo iyiok enkerai ino nijo niaje kamaa tenijo taa enkerai ino niaje nyoo taa itejo tinakata. Mikiyiolo entoki naji niaje. Neeku ore mekure iyiolo nirori kimaasai nemeetae orkishopie lormaasai toonkera ang. Eloito orkuak. Eloito orkuak aimin pii amu kamaa ejo nejo niaje nyoo eji niaje. Nimiliki ni poa. Nemeji nejo Enkai poa nyoo dii eji poa. Mikiyiolo iyiok. Olee etagolikio ntae Olakuyia. Egira inkera aajo niaje? Ore inkera egira aajo niaje nejo poa. Negira inkera aajo ore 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 orpayian nejo mbuyu nejo entankile maate. Nijo kaa kutuk dii eiroritae. Naa inkera duo inonok naa inoormaasai naa maasai irmaasai oiu irmaasai entoiwuoi aa ng'otonye naa ormaasani menye. Amu eikash ninye naaji tenaa ore ng'otonye neme maasani ashu ore menye neme ormaasani. Ore pae neme ormaasani menye naa nijo etiu ng'otonye anaata naajo naa niaje anaa habari yako. Neeku ore taa inkera kuna ormaasai naa kejo niaje nejo poa. Niking'asia. Nejo orpayiani mbuyu nejo entankile maate. Nejo kamaa dii enaji maate naa nyoo sa iyie? Mbuyu. Amaa iyie mbuyu. Naa ore apa nena mbuyu apa naa kejo orpurusiet, ajo orpurusiet apa. Nikijo amaa enaji maate najo kenatamorua iyie oleng ina anaa eneton aa kiti. Neeku king'asiata oleng. Neeku ore orkuak netadoyie neyieu neilepunye orkuak lormaasai. Kai taa dii iko peilepunyeki neetae iltung'anak oogira aajo entigil ntadany nena kukurtok, entung'uai nena kukurtok amu kigira aapuo kanisa. Kaa nyamali taa eeta enkukuri? Naa ore naa enkukuri naa embilbil apake ormaasani, enkikombe apake ormaasani. Iya. Ore ena siai nigira naaji aimaki ajo mekure eyieu duo negira inkera airo duo enkutuk enye ashu enkutuk ormaasai, enkutuk enye ninepu entito ino kiliki sasa, baba sasa, niaje. Kelelek aa yiok intoiwuo nemegira aiteng'en inkera ena kutuk ormaa metaa ore ake peebaya enkerai naaji alang nikiroroki ashu nirorie Kiswahili siiyie alang nirorie enkutuk ino ashu enkutuk ormaa, enkutuk eatua nkishu. Ee ore ina amu esipa ore ewueji nanu nailaumu naa ilaisumak amu ore ilaisumak naa keirorie inkera Kiswahili enye mekure eirorie Kimasai. Neeku ore inkera oolaisumak kumok nemeyiolo Kimasai. Neeku eyieu nenyok ilaisumak aitamok inkera Kimasai. Eetae dii mbukui apa naaji ine Kimasai apa naigero. Enejo apa entepen e maa. Entepen e Maasai. Ji eing'oruni piisum inkera Kimasai amu ore inkera naisumate sai kuna looji loo professor etii olemeyiolo airoro Kimasai naa professor. Neeku ore Kimasai negira alo aimin. Egira aimin enkutuk. Egira aimin enkutuk pii. Nebau taa napa naji kelo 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 orng'ejep neitoki alo enkulupuoni nelo orinka. Ena siai orng'ejep, ena siai orinka ata ninye erikore mekure apa eetae enapa rikore naarri nadede. Etaa ore iltung'anak kumok ata ilarikok kumok naa nkoshuak enye edemu. Mekure ninye olosho egira ademu. Ore ilarikok kumok lotii tena kuna olong'i mekure aa ilarikok apa oishiruni anaa lelo loontimama naa ishiru olosho. Kadamu apa naarri nanu peeng'as aaya loreren orinka le Kilgoris lemurua e bunge e Kilgoris. Nebau lolo loontimama tina rishata. Nejo ishira nkishu kitabautua lomaasai kulo ormaa long'ejep ele enkaji e yieyioo papa maibung'ata aaku entoki nabo. Kaa peipira ilarikok naa oloota ore ilarikok kuti likiata etaa indamunot enye egira ademu. Ninche ninye oogira akalda olosho aishu olosho neitarasaa olosho peetumi ade intarasaa olosho peetum enkiraoni nintarasaa olosho meshomo piiraposho openy. Eme oldeket kigira aapik enkop. Ee ore tenaa ketumi naaji iltung'anak oojo lentimama amu ore apa ilo payian amu kejo iyiok papa lentimama ninye dii papa netumi iltung'anak naa Nchiroino olapa oji John olapa le Konchila olapa onyor naa olosho naa ormaasani aitobiraki neyiolo Kimasai. Ore taa kulo leme laa Kiswahili ero lelo duo apa ilarikok neyieu naa naa ketumi ilarikok laijo lelo oonyor olosho lenye mee enkoshoke enkop olosho enyor meituruki enkoshoke. Neeku ore paadol nanu enkop negira enkop taata anyamalu amu teniking'or iyiook nimiyiolo kai eloito tenkop ang. Kake eji ore naaji Kimasai naa piitashe ilarikok autaa olosho tenkutuk enye autaa iltung'anak outaa olosho lenye peeng'enu olosho neiteng'en olosho kake etumieki laijo lelo. Mekure kiata ilarikok oogira autaa olosho. Mekure etii ilarikok outaa olosho. Kang'ae nautaa olosho? Metii. Tenetumi naaji irpayiani naa lelo loontimama Nchiroino ole Konchila lelo apake iltung'anak outaa olosho lenye. Ore kulo lena rishata naa memusi naaji ninye etumie nee peetumoki sininche aawaita reitai ashu etumoki ninye aatadaare. Neeku king'asia amu kamaa naaji olosho liikino oltung'ani kaji inko naaji piing'ua mee tininyoru olosho linyi aibung niutaa nijoki maima ene matapaash ene paa kamaa iltung'anak lemekure eyieu naaji neutaa enkop enye mee olosho oiguana ajo kaa kias peiguana olosho olosho ajo kaa kias kanyoo naidimayu kang'ae nautaa iyiook amu etii ninche lelo outaa iltung'anak etumi anye obo anaa waare eton etumi amu etii iltung'anak oonyor olosho Eton etumi obo ashu waare loonyor olosho neng'or olosho. Eton ninye etumi obo anaa etumi waare netii iltung'anak leitu eisoma oonyor olosho ata eitu eisoma enyor oleng neeku enkisoma ake duo eitu eisoma kake enyor olosho. Nenyor olosho. Nenyor olosho oleng aitobiraki enyor olosho enyor olosho lenye. Nyoo igira adolu tiatua olosho le Mara oonkolong'i naaponu amu nelo olosho naa olontae otaa iltung'anak kituak naa olo sii elelero kalo ng'ash iyatata anaa irpayiani kituak nisulaki Siuri kalo ng'ash sa iyatata duo ajo olee aish. Ee ore mayiolo amu ore piing'or enkop nemekure etii enyorrata. Etaa metii iltung'anak mekure enyorra iltung'anak naa ore peepaasha iltung'anak nejung'i naa iltung'anak nejung'i amu ore iltung'anak oopaasha nenyor osina enetoore. Etii apa enyor osina enetoore peem erishata. Naa ore ake peeworoi neim naa osina erishata. Nikiata iyiook osipata ajo kamaa iyie teneoro enakop nelo pooki toki amu elo orinka nelo enkop. Neeku king'asi ajo kamaa naaji olosho teneoro meiguana aikata aaku entoki nabo nemetoni aajo kaa kias neanyuroki tosiwuo ake olotu le siasa peeponunui abuak aajo nyoo nyoo. Enkai najo Swahili usipojipanga unapangwa. Ore peetu kinjipanga iyiook naa piipanga iyiook. Netaa kipangai taa iyiook ore enikidolta naa kipangai iyiook amu kitoni ake iyiook nikianyu ololotu abarn iyiook nikitoni nikianyu ololotu abarn iyiook nikitoni nikijo kegol ng'ania kegol kedupa emootian oleng'ania kedupa emootian oleng'ania naa ore iladuo likigira ajo kedupa emootiani enye neme irkulalang metaa kejo ji olayioni lekuna kishu ele odupa emootian olayioni lekuna kishu ele ogol etaa loreen likigira iyiook ailep nikimany. Ore mayiolo naa ketum naaji iltung'anak olarikoni obo oiturruro iyiook iseuri ebaiki enebaiki. Maiguanata seuri. Amu ore enkiguana oseuri naa ninye nabaya amu iltung'anak ooyiolo enyamali nenyor olosho lenye seuri. Mayiolo olarikoni oitutum naaji seuri aing'uraki iyiook neiturruroki iyiook amu ore peetumo seuri nelo enakop dukuya. Olakuyia iyiolo ajo itejo Siuri nadamu apa kata igira ajo kitipikaki erredio igira ajo kajo entipik taa entipik etii apa olarikoni ligira ajo entipik taa olarikoni sijui oltapata ng'iro nyoo apa igira aimaanisha enijo oltapata ng'iro kanyoo amaa oltapata ng'iro naa nyoo? Ore oshi oltapata ng'iro tormaasai naa eetae orkiteng oota oltapata ng'iro nemesinya. Mesinya naa enkiteng naata oltapata amu menya ntaleng'o. Neeku ore ninye oltung'ani oota oltapata oltung'ani nemesinya. Ayia. Neeku ore piijo eeta oltung'ani oltapata ng'iro etiu anaa duo anaa kerasha anaa nyoo? Etiu anaa etolo etiu duo anaa meeta ina kiteng ilo tapata. Mesinya, meitoriori. Mesinya, menya ntaleng'o. Neeku ore ilo tung'ani menya naa ntaleng'o. Ina apa imaanisha ijo oltapata ng'iro? Ilo tapata ng'iro. Ninoto apa Siuri? Apa anoto Seuri. Anoto oleng. Anoto. Netoning'o Seuri pookin. Amaa duo oshi olakuyia ira oltung'ani oipang'aa ning'orishe nitamanayie keeta oshi iltung'anak laa ilo ninyor irkuaki lenye duo nidol anaa iltung'anak laa indim aisilego idol ajo olee kegoli kulo ke iltung'anak oitoriori iltung'anak naaji sininche oisilig olosho nisiligayu. Mayiolo iltung'anak oisiligayu amu tining'or duo enkop. Impotu Sole Ntimama nimpot itejo orpayian ormirishoi Nchiroini. Ore iltung'anak naaji ladol nanu sidai laa keng'uarrayu orkuak lenye naa Sambur. Amu ashomo nanu Sambur. Naa sidain Sambur pii. Amu eeta irkuaki sidain. Ashomo nanu Enkapoti Sambur naa irmaasai pii. Itonyorra orkuak loo Sambur? Orkuak loo Sambur oleng. Nisham kabisa? Nasham oleng. Amu irmaasai sidain. Naa keishop kimaasai. Naa ore piinepu duo orkuak loo Sambur orkishopie loo Sambur naa iltung'anak laa itang'uarra orkuak lenye pii. Amu irmaasai pii. Irmaasai sidain. Nenyor orkuak lenye. Ata tening'or toorredioi, toontiifini naa irmaasai. Iltung'anak oonyor ate amu Sambur taa mee irmaasai ninche ormaa ninche. Ormaa iltung'anak oonyor ate oleng. Naa kesham ate. Neeku ore duo entoki nitonyorrayie naleng oltung'ani laa kititila naleng naa Isambur. Esham ate nesham orkuak lenye neeta naboisho. Iltung'anak sidain oleng. Ore apa ninye Irkwasin Nkishu naa kenyor apa orkuak lenye. Ore ninye peepuo Imanyat naa sidan apa Irkwasin Nkishu amu irmaasai. Mee taata taa kulo idol eeta irkaputini miyiolo ajo kormaasani ele naa kanyoo. Kenyor apa irmaasai Irkwasin Nkishu ninche orkuak lenye. Paa iyiok kira iyiok irmuran. Neeku etaa iltung'anak oosham naleng naaji irkuaki lenye Isamburu ore ormaasani ashu irmaasai netaa iltung'anak naa kegira apalaa irkuaki lenye nemekure duo egira aitabaya. Ee amu ore piing'or enkop peejo taata Kilgoris kiata ewueji neji Migingo. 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 Naa kenkutuk ormaasai? Mee enkutuk ormaasai Migingo. Nikiata ewueji neji Mosocho. Mosocho nooloreren nena. Naa enkop ang etii nena nene wuejitin. Eetae mpaka neetae naji eetae dii naji enaji eetae mpaka neetae teidia kop oonkoirieni aitoki eetae naji Mosocho. Neetae te Kirotin ewueji neji Nyapuoyo. Kanyoo eji Nyapuoyo tenkop ang? Nyoo pemeiting inkarn enkop ang? Neji Nyapuoyo. Naa irmaasai lemeyieu nepik inkarn enye anaa kisho iltung'anak meishoo inkarn enye. Irmaasai lemeyieu nepik inkarn enye adung'oki. Aajo Sinoni, Ololchani, Olepolosi, Olalui, neeku nedung'u inkituak neeku irmang'ati iltung'anak lioloreren oopik inkarn enye. Naa ore kuna arn kwanza naagira aisho murua naimpoto nijo Migingo nijo Mosocho, Nyapuoyo naa ore nena arn eyieu naa keibelekeny pii. Epae ore nena arn peelotu naaji metaa keetae kuna station kuna e kura naa keji ake enchoo elo Migingo, enchoo police station elo Migingo, enchoo elo Nyapuoyo, enchoo elo Mosocho. Nejia kakwa arn kuna? Naa enjung'ore ina torrono, enjung'ore. Amu eeta enkarna, kegol enkarna naleng. Eiroshi enkarna oleng, ore dii ninye pee kipiki enkarna torrono naa keiroshi. Ore ina arna mepuku aikata, naa enjung'ore. Keiroshi mepuku ina arna. Neeku ore kuna arn nikigira aipotie amu inepu wuejitin neji naa keji Kisii ndogo, Kisumu ndogo, kenyoo ndogo naa atua nkishu. Emaipotie enkarna ang murua. Ore incho eipotieki enkop ang inkarn enye ormaasai. Amu ore piilo Kisii town metii enkarna ormaasai naipotieki. Ore piilo enkae kop ake enaa enda kop e Kisumu metii enkarna ormaasai. Metii. Nyoo yiok pikintarasaa nkwapi ang peipotieki inkarn oloreren? Enking'asia naa ina peeyiolou iltung'anak aajo eishootie enkop enye tenjung'ore. Enjung'ore enkop enye eishootie peipotieki inkarn e ai kop. Kigira aishooyo enjung'ore ang. Kigira aishooyo enjung'ore ang onkarn ang. Metaa Neeku egira arruoyo megira asidanu tenaa kipon nejia dukuya aapon nejia dukuya megira asidanu. Megira asidanu ore taata nemesidanu, mesidanu pii amu ore naa enjung'ore naishoori enkop mpaka neipotieki enkarna elikae orere naa enjung'ore torrono. Amu etaa ninye ata ninye nkera ang doi ijo doi ore sai piinepu nkera etii nkera naaji loomoi eetae nkera naaji loo Saitoti naa sidai apa Saitoti amu enkarna ormaasai kake etii dii inkarn naa keetae ake naa ining ejo enkerai eji Raila ninepu enkae egira aipotie enkarna ormuhindi. Ore kuna arn taadii neme nkunang ore dii inkarn nikiata naa Enkai ake duo. Ee kamaa ninye enkarna naji Saddam amu atoning'o apa Saddam naa kamaa tenakop kang'ae eji Saddam? Etii dii loo Osama kiata dii nkera naaji loo Osama. Etii likae oji loo Osama neetae loipotieki aajo Mungiki naa oltung'ani naa ormaasani. Amaa ninye oltung'ani Mungiki naa Mungiki miyiolo apa ajo iltung'anak torrok. Neetae iltung'anak ooji Enkororo, Enkororoi. Enkororoi. Naa lapa taadii iltung'anak ooya nkishu lopa. Neetae oloji Shifta. Neetae oloji Shifta. Naa amaa nena arn naaji tenepuo ina irmaasai ming'oru enaas. Inkarn torrok. Inkarn torrok. Nemekure epuku nena arn ijo ira iyie oleng'ae ira ole Shifta. Naa kegoli kuna arn dei, kegoli dei kuna arn. Kiata iltung'anak lang looji loo Kenyanya. Kenyanya. Wanjiru. Keji ng'ae iyie kaji keji Wanjiru. Neetae loji loo Wanjiru. Nikiata loji loo Naronyo. Naa enkae kop eipotieki apa natii Nyamai. Neji Kenyanya. Naa keipotieki oltung'ani oji ole Kenyanya. Neme inkarn ang nena. Neeku eyieu neibelekenyi inkarn aipotie iltung'anak inkarn enye. Nikiata dii iltung'anak ooji naaji ole Kibet, ole Rono, Nikiata kulikae oji Lorono, nikiata kulikae oji Loong'ae, Lookipkoge. Neeku idol ajo ore inkarn kumok netujung'oki iyiook. Kigira aelaa ate mikiyiolo. Eji naaji inepu doi oltung'ani enkarna naipotieki naaji aajo ole Otieno naa ormaasinta pii meeta ninye enepurlukua iltung'anak keeta enkarna enye. Kiata doi loji mpaka loji Loonyango, Onyango. Amaa oltung'ani oji Onyango, ng'ae eji Onyango tenakop? Nikiata oloji Okinyi. Amaa oltung'ani oji Okinyi naa ormaasani ketejoki inakata. Wa neeku egira arruoyo esiai olakuyia tolinyo indim atoriki ilarikok lang amu noolo ilarikok oogira ainining ele rubata nikijo enoonkongu olosho naa kesham ilarikok oleng enyor naleng. Kanyoo indim atoriki ilarikok lolosho le maa telulung'ata amu kening'ito iyiook aitobiraki naa ketumito iyiook. Kajo ake pee eitamok olosho imbaa enkop enye orkuak lenye. Pee enyikaki olosho lenye airorie neikok neliki ilomon sidain lenkop lorkuak lang pee ming'ua orkuak lenye irmaasai orkuak lang. Aliki pee eibung olosho nenyikaki neponu doi atua nkishu aikok olosho lenye pee mitarasaa imali enye. Enjung'ore enye, enkarna pee melo ake enjung'ore pee mejung'oo ake iyiook iltung'anak inkarn ang. Nyoo oshi nikintiship duo tiatua kishon ino elo naa iton ake nishipa embae nikintiship? Ore duo entoki naitiship nanu, ore entoki sapuk naa kanisa. Naitiship ilomon le kanisa amu ore kanisa netoiro olosho neshomo iltung'anak kanisa. Ata nanu ata iyiook ashomo nanu kanisa. Naa aitiship kanisa oleng amu ibung'a olosho kanisa. Naa ina peemayiana enkop ometajeuwuoki. Ore enkae anyor irpayian loporor lang oleng, Seuri anyor. Ore oshi paatum naa kanyor oleng naa kaitiship. Tenaa keton duo iltung'anak anaa Seuri duo anaa enayiolo naa sidai ena kop oleng. Kanyoo ena nikintiship too Seuri? Iltung'anak oonyorra oonyorra naa keleng nenyorrate. Naa keng'ar dii endaa Seuri metii olonya endaa openy. Aa ketii esapuk. Aa ketii esapuk. Naa kishorori Seuri inkishu. Mikijo doi mikijo doi apa ayia kijo ake iloontawuo. Kinyorraa oleng. Intau igira aibelekeny inkishu? Epae aibelekeny metaa keetae apa kiteng neetae entawuo neetae paing'oni neeku kinyorra Seuri oleng. Iyaku loopakishu? Loopakishu. Iyieu duo nidol olosho le maa liapukunoto toonkolong'i natii dukuya. Olosho duo le maa teniton duo nigira adamisho ning'or enkishon e taisere onkolong'i naaponu iyieu nidol olmaa liapukunoto ebaiki enebaiki Olkejuado, olosho loo Sambur, Laikipia, Ilchamus, Embaringo, ormaa telulung'ata enkare narok, olorkoti loo Siria ombaa naijo nena. Ore duo entoki nadol nanu nayieu naa peibung'a olosho lang, peibung'a irmaasai lang pookin nepal inegilat, nepal ineporori, neibung'a olosho amu inakata ake epuo dukuya. Naa ore eishoi nalotu etaisere ena nikitii peibung olosho peibung'a olosho pookin kira enkaji ormaa. Maibung'ata dai amu ibung'ate ninche kulikae oreren aanyorra metaa mitokini ajo osiriai ele, oitaaniki ele, orpurkoi ele, oloitai ele, orkisonkoi ele, oloosambur ele, enaa olorkejuado ele, maibung'ata anaa olosho lang pookin nikinyorruno. Naboisho. Naboisho. Naboisho olosho. Elo oshi niata kinosuna te kishon ino embae naa iton nikinosu ninosunye ajo olee iyie ainosunye apa ena wena. Ee ore duo amu kitamorutua naa tenaa naji kenyor ibung'a iltung'anak anaata menya iyie osina amu ore dii pee peoroi nelotu osina. Ajo nanu tenibung'ae naaji aibung'a ata iyiok kitamorutua naa kishipa ake ibung'ate olosho. Naa iyiok najoki iltung'anak lang ololosho lang pookin embung'ata naa entonyorrata oleng nimbung'ung'u olosho linyi. Naa ore kinosuna sapuk niata naa kidapasha natijing'a olosho. Ena kidapasha ake tenidapashai nenyamalu enakop. Ilo suriat wenkiba sapuk. Suriat, enkiba wempiani dii ninye. Etijing'a mpaka empiani. Naa kesapuk taa empiani olee ore taa igira aimaki sapuk empiani osuriat wenkiba natii atua nkishu. Sapuk empiani naa sapuk enkiba. Kake ore pee eimin nena tokitin naa kanisa ake naidim aishu peelotu enyorrata amu ore pee eibarunoi meekure etii oltung'ani ong'arie oltung'ani ninye olomoni lenkutuk nemeng'arie ninye endaa tung'ai doi aitoki kake ore pee eibung'ae nelo enkop dukuya. Kaa daa oshi inyor ainosa amu imaki sii endaa? Anyor ainosa anyor duo nkiri kake mee oleng. Minya nkiri duo oleng kake inos inkiri. Kake kuti naok kule nanyor naa shai amu ara olaturoni lorkikua neeku anyor shai. Irem irem orkikua kabisa. Mkulima wa miwa. Ara mkulima. Kai ikununo biashara orkikua te Transmara? Kai igira aikunaa esiai orkikua? Ore ira olairemoni lorkikua. Sidai kake enyamal. Sidai ninye orkikua amu ore enturore orkikua naa sidai. Nikinyamal amu etara iyiook iltung'anak kulo ashumpa le Transmara. Etagoro ilaturok pii eewuo doi osina. Amu ore orkikua olchamba naa kebik ilarin okuni medung'o orkikua mpaka ong'uan. Neeku eewuo osina kake sidai ninye orkikua nepik iyiook osina iltung'anak. Neeku ore enyamali sapuk oleng naa endung'oto orkikua medung'i terishata naishiaa. Medung'i orkikua naa kebik ilarin lelo imbao oinyor. Naa ore kulo ashumpa meeta ninche oltung'ani ourie. Meure olarikoni nemeure ng'ae eetuo apa eponu ninche aar iltung'anak aapising. Etagoro olosho. Neeku ajo naaji nanu tenaa keibelekenya iltung'anak nchoo duo atii orkikua pee kiramat kuna kishu oomburana amu inakata kipuo dukuya. Ore ninye orkikua mekure eeta ilo duo osiligi oleng amu ilarin okuni naa imbao inyor Ilo enkerai form 1 mpaka form 4. Elo form 1 mpaka nelo university. Pilo atum kenya. Piidung kenya orkikua. Ore idung mee esile ninye iyata kwanza nilakie. Etaa isilen. Ore esile mia na kitu. Neeku ore orkikua sidai amu kira ilaturok netara iyiook lelo ashumpa oibor. Nemetii oltung'ani ong'or iyiook. Metii oltung'ani oiro. Oidim atang'oro intae. Kajo Enkai ake. Enkai ake. Enkai naa nang'or iyiook ore. Ng'ae naa ore kulo ashumpa ebik orkikua neilepa mbolea neilepa transport kake kata neiparu aikata? Metii. Neeku ore kuna oitoi naa Enkai ake nang'or iyiook. Ng'ae naa? Aikata nairo aikata? Ee. Amaa duo oshi duo teneeku iropiyiani inonok sidan orkikua naa aja oshi duo iropiyiani sidan orkikua nindim atejo airemisho apa nairem orkikua natum inkuti ropiyiani sidain aja oshi iropiyiani orkikua sidain nimbung'a Ee. tina rishata apa? Ore apa aidim anoto ata nusu million. Natum mia nne. Natum aelong mia tatu. Apa taadii mekure ata. Apa. Etaroyie kuna olong'i? Etaroyie, mekure itum. Ebi naa amu ore lelo arin oidung'i kenya netobiko oleng, ore ilo atum kenya, ore esile niata, eyiolo ninye aisilenu mpaka ne FC. Mpaka ne FC. Mpaka ne FC. Pilotu alakie kenya nejia nilep interest. Neeku sidan apa iropiyiani apa. No naa nena elelero nigira ainining elelero elelero irbarnot iltung'anak ooti teyie akeyie irkitoip nedoyio amu oti teyie nyoo indim atoliki olosho le maa elelero amu ore naa elelero teyie naa aisiana oltung'anak hoo duo naa irpayiani kake ore naa teyie naa oti kanyoo iliki olosho? Aliki olosho aiterunye taa da akeyie elelero oti kulo payiani iltung'anak ooti teyie kanyoo indim atoliki olosho aisho enkikoo? Ore entoki najoki naa kajoki embung'ata najoki entaa iltung'anak lenkanyit amu ejo apa irmaasai enkanyit napolos olosho embung'a enkanyit embung'a sii olosho entonyorrata dei oleng nimbung'ang'a amu ore dei iltung'anak oibung'ate nemeeta entoki nanya niaku iltung'anak sii doi oleng mee iltung'anak oopiak amu ore empiani meibung ninye enkop tenenyamal likae lee anaa endaa ang niretutu peibung'a olosho kajo embung'ata entaa iltung'anak lenkanyit entonyorrata ina naidim atoliki naaji nanu. Ijo oshi nikintagor tenelo ake niton nigoro embae naa kindim aitagoro naleng. Ore apa nagoro amu ashomo kanisa neeku magoro. Ore apa ore apa entoki naitagor iyiook naa intomonok apa eitu epuo kanisa amu kitagor iyiook enchoo iyiook shai nimishoru nikilemilem mekure apa kilemilem amu ashomo kanisa mekure apa agoro nanu. Ashipa ake. Ishipa ake. Neeku etaa sapuk enchipai. Ashipa ore entoki naiba naa kaivumilia ake ang'iri. Nyoo naaji indim atemena? Akumok imbaa nindim atemena. Amen osina. Imen osina. Osina apa. Aiba osina oleng. Neeku imba osina pii. Aiba amu ore naa osina naa emipukoo naa amaa ninye endaa amaa osina. Aiba osina. Wow, wow, wow. Kakwa arikok oshi olarikoni oshi ashu ilarikok laa inyor ning'uar nijo lee aisho olarikoni ele. Anyor Oleyiampoi Orkasulai amu olarikoni. Ore ilo barnoti naa olarikoni pii naa kenyor olosho lenye. Ore itejo ore orkansolai Oleyiampoi naa olarikoni nenyor olosho. Enyor olosho. Etii ilapa kasulani lopa layiolo nanu oonyor olosho lenye. Netii apa ole Ng'odia olapa marehemu. Netii orkasulai ole Naola marehemu. Kenyor apa olosho loltung'anak oleng. Neeku itejo ore orkansolai apa ole Ng'odia tenebo orkansolai ole Naula orkansolai ole Yiamboi naa ilarikok linyor nenyor olosho. Ee ore naa amu Oleyiamboi otii etaa kulo metii kuldo kake enyor olosho oleng. Kenyor. Magira duo ajo ji ninye duo dupa alang irkulikae kake ayiolo ajo enyor olosho. Inyor amu kenyor olosho. Enyor olosho. Neleng dei eleng. Metii ena kiti piani? Ah, meeta piani. Meeta. Aya, kansolo le jambo itoning'o taa kakuyia mpapa lino kuyia lainele taa itoning'o nena baa naagira aimaki ajo olee nejia ikununo. Amaa eramatare kaa ramatare duo oshi ias amu itejo iimaki ias eramatare orkikua korkikua ake? Ata nkishu naa karamat. Ata duo amu ataa kitii enkop naa karamat amu anyor inkishu. Neeku aramat inkishu natur orkikua. Amaa duo enkurrata nabo teramatare oonkishu olosek obo leramatare oonkishu enkurrata nabo naa kaa kanyoo naaji ina? Kanyoo naaji indim atoliki iyiok oyie ore teramatare enkiteng naa ntisipu ena eng'ora ena. Ore peyie ore inkishu naa peeramati amu keeta kule naa keeta kule faida. Neeta doi apa nkishu mburana. Peeramati inkishu oleng nenyorruni doi inkishu. Ore iltung'anak oonyor inkishu naa ninche ake oidim aataramat inkishu. Kai doi iko peeramat iltung'anak oiba inkishu? Amaa oloiba kai iko peeramat? Kai iko oloiba? Nyoo naa iramat? Olonyor ake oramat. Neeku ore enkurrata nabo olosek obo leramatare enkiteng naa tang'asa tonyora enkiteng pii. Ore pitumoki atonyora enkiteng naa inakata indim ataramata. Ee pae tonyora amu kamaa entoki niminyor kai inko piiramat? Tang'asa tonyora amu eeta faida enkiteng. Amu ketii kule naa ore enkang nemetii enkiteng neme enkang sidai. Naa ore dii inkishu naa ninche naibung'a ele osho mpaka saai. Neeku tonyora piitumoki ataramata. Naa ore enkurrata nabo naaji eramatare naaji enkiteng nabo embae etipat naleng toltung'ani oyieu neramat inkishu oltung'ani naaji oyieu netum dupoto enkiteng naa ometabaiki ake ninyoru enkiteng. Mpaka ninyoru enkiteng amu mias naa toki minyor passion. Kai naa inko peyie peetunyor kai inko piiramat naa minyor? Tang'a tonyora. Ata dii ntare naa keramati kuna oolashumba amu mali sinche pookin. Ore amu iting'o naa enkop kake peeramati entoki nitadua ajo ninye naisho faida neisho olosho. Ore dii inkishu naa keibung olosho inkishu. Keibung olosho. Kanyoo kaa nabo kigira aas anaa elelero ena rishata osii aitoki naaji imbaa nidolta anaa kore ena ishoi ena rishata negira aitobiraa amu majo kepong'ito sii pookin ijo metii nabo nagira aitobiraa ena ishoi ena rishata nikindim aatejo olee ore ena ishoi ena rishata negira aas ena aitobiraki. Ee ore duo amu kiimakita duo enkanyit ore entoki naasita akenye iltung'anak kulo kulikae saai ootubulutua nenyokita. Enyokita pii. Amu ore inkang'itie neitobira inkang'itie oleng. Naa ore kuna ajijik netesheta nkajijik. Kebolito nkajijik anaake kila jumamosi. Neeku enyokita. Metaa eitu duo eas intorrok duo pookin enkanyit ake naimina kake enyokita oleng. Egira ore ena ishoi ena rishata negira aaku ilanyuak. Enyokita. Ore leitu eisoma nenyokita. Ata ninye kulo leitu eisoma enyokita. Enyokita alang iloisumate. Ekiata kulo loisumate netaa Nairobi ake egira aapuo laisumak nejing Nairobi ake nelam nkaulele nelam nkang'itie meyiolo ninye latia. Kanyoo indim atoliki ilaisumak? Aliki peeshukunye aibung olosho. Amu ninche oisumate naa enkong'u naibung'o. Peeponu aiteng'en olosho neibung olosho neutaa neiteng'en mitoki apuo atoni te Nairobi. Amaa dii eng'eno apa nanoto ng'ae apa eliki ng'ae apa eutaki? Peibung olosho neretu olosho neutaa olosho. Olakuya eshomo erishata naleng olainining'oni le Sidai FM orpayian kitok le atua nkishu orpayian aramatani orparakuoni le kuna kishu yioloti anaa Olempidaki. Ninye otii enkitesheni e Sidai FM erubata nikijo enoo nkung olosho. Kiboitare tenebo nanu Benson Lewuapari aka enkoroki olomon aka enkung olosho. Kigira aibiribir imbaa naipirta eramatare olosho le maa. Kigira aibiribir imbaa naipirta naaji atua nkishu. Eramatare ormaasani. Kishon ormaasani. Kishon ormaa telulung'ata ebaiki olosho le Kenya metabaiki olosho le Tanzania. Ayiolo ajo ketumito iyiok ormaa ormaasinta lotii metabaiki enkanasa yioloti anaa Dodoma tolosho le Tanzania. Ajo naaji pinchooyo embaye nabayie amu eshomo erishata naa kaitoki aitoomon erubata nikijo enoo nkung olosho pikintoki aponu ake aibiribir nikiimaki kuna baa tenguton. Kanyoo nabayie niliki ormaa? Ore entoki naliki sinanu olosho lang lormaasai pookin Tanzania mpaka Sambur lang. Mpaka ilchamus lang, murkula lang. Naa aji kembung'ata ntae entoki nabo. Amu eewuo siasa kake embung'ata. Aji ntae maimin nabo. Maibung'ata, maibung'a olosho lang. Pee kiimin nebo. Pee meoro iyiok ele siwuo le siasa. Maibung'ata aaku entoki nabo naa matonyorrata. Emaibung'a ninche ilarikok oonyor iyiok. Emataa sii ng'eni, mataa ng'eni. Amu eng'eno ake narik iyiok dukuya. Olainining'oni le Sidai FM, ebaiki netii imbaa kumok oleng neitu aikilikwan nanu olakuyia olempidaki terubata nikijo enoonkung olosho tiatua Sidai FM, nebaiki nidimayu nioshoki esimu, tooshoki ninye esimu toonambari naara ormosori naapishana, are naapishana, are ile, naapishana ormosori, isiet ile. Aindim atooshoki ninye ninkilikwanishore toombaa neitu aikilikwan nanu toonambari ormosori naapishana, are naapishana, are ile, naapishana ormosori, isiet ile. Aa 0727 26 70 86 0727 26 70 86 0727 26 70 86 ormosori naapishana are naapishana are ile naapishana ormosori isiet ile. Ina taa kintabaiki ena rubata nikijo enoonkung olosho tiatua Sidai FM ira tenebo ninye orpayian yioloti anaa Olempidaki tenebo nanu Benson Olewuapari aka enkoroki oolomon aka enkung olosho. Ore naa terubata oonkung olosho nitaa tenebo yiok aa ninye. Ore ninye Olewuapari naa kimayian amu enkerai ang nayiolo ninye peening yiok oltoilo lang netanyoraki ninye. Kijo ake siyiok ashe oleng, ashe pii, nikincho olosho lang enashe kijo ake ashe oleng, naisho kule. Ashe oleng, metamayian Enkai olesere, olesere oleng olosho le maa, olesere. Naa lelo lomon lonkung olosho te Sidai FM. Benjamin nikiwa Ndargeti, ninaambia mafan wasikize Sidai FM 103.4. Ni Alves Ngorei kutoka Mzimaziwa, naambia mashabiki wote wasikize Sidai FM 103.4. Ni Konde Boy Kurao, naambia watu wasikize Sidai FM 103.4 na ewang'an ng'ejuk tolosho lang. Musa Lolenkanai temiti Masiwa, ajoki iltijeki pooki nining'o Sidai FM 103.4. Roba Meja kutoka Intergate aka mtoto wa mama, na wasii wote tusikize Sidai FM. Harrison Korio aka Hurricane from Intergate, nawaambia Wamasai wote wasikie Sidai FM. Oya oya Robarongo out Intergate Masi ali Masai pooki mainining'o Sidai FM. Sidai FM, Sidai FM, ewang'an ng'ejuk. Embuku orgalatia ematwele orkereri lenye liare nejo nchere entaretokinoto ilolan olikae olikae amu tena ntabayaya nkitanapat e Kristo. Olainining'oni lang kiomonito ormarito le Punti eretoto tenkaraki orbarnoti lenye otamoyia terishata naado oolarin oora imiet. Ekeji enkarna enye Duncan Lekakeny Punti. Etabaaki toosipitalini naapaasha nebakitai tena rishata te sipitali e Moi Teaching and Referral te Eldoret. Etabayie bill 5,500 negira aponari anaa nkakeny. Reto reto olashe lenkiteng' ai. Kiomon iyie piiret ele marei tenkiti toki nikitamayianie Enkai eimu kuna ambari ormosori 7 9 6 3 1 7 7 4 3 a 0796 31 77 43. Kimayian Enkai tenkaraki eretoto ino. Sidai FM, Sidai FM, ewang'an ng'ejuk. ng'orita. Ore ilarikok liking'orita ikenori tenkorokoroni neoruni ninche esipata enye tenkaraki nang'orito olosho. Ore ilarikok liking'orita ikenori tenkorokoroni neoruni ninche esipata enye tenkaraki nang'orito olosho. Ore enking'asia tiatua tailai iltung'anak lemeeta otimira enkulupuoni oming'atie enkere enye ejung'ore. Ore enking'asia tiatua tailai iltung'anak lemeeta otimira enkulupuoni oming'atie enkere enye ejung'ore. Atoosho enkonyek aing'or mara olaloitoni kaunti e Narok etoruaki iyiok esipata mishori ilayiok loororere. Atoosho enkonyek aing'or mara olaloitoni kaunti e Narok etoruaki iyiok esipata mishori ilayiok loororere. Joshua, Sidai FM, Sidai FM, ewangan ngejuk. osiligi oilepua entaisere sidai shakenisho maata taata kake atum taisere amu atipika Enkai ai osiligi amu adolita olakira ng'ejuk oilepua onapita ormomai wenkarna ng'ejuk adolita osiligi oilepua entaisere sidai shakenisho maata taata kake atum taisere amu atipika Enkai ai osiligi amu adolita olakira ng'ejuk oilepua onapita ormomai wenkarna ng'ejuk. Enkai ake peetipika osiligi lai amu meluarie lenyenak nimisho enkejek. Adamu apa enkolong nabo adung'ito orpurkel naalam ilatakasi olalashera nekweni irmang'ati omeshomori oriong nejo ninche nakinap enkiring'oto ai neriki najo sapuk empiris Enkai nadumu neroborobi lotigilate nikiari enchalan orkekun lemaata amu nailoikino kuna motiok kima mincho eng'anayio kigor niyarie irkulikae amu etii enkishon dukuya netii siadi nenyanyuki nkolong'i nemerisio oldoinyio nenyiki irkimojik lenkaina toltung'ani etii ladotu oldorropu peyie eretoro amu meeta olaitepakine tiabori enkop nekimenu akeyie amu idimayu naaret amu itu enya ormomoi wenkai peyie mabau nitu edung osiligi ajo meekure apa kake meisho aikata enkiteng orkekun kake ore tenkirukoto osiligi lai adolita enkiteng ai itirisha enyawa entaisere ai sidai aisiligita aibung Enkai enkaina aitau tosina adolita osiligi oilepua entaisere sidai shakenisho maata taata kake atum taisere amu atipika Enkai ai osiligi amu adolita olakira ng'ejuk oilepua onapita ormomai wenkarna ng'ejuk adolita osiligi oilepua entaisere sidai shakenisho maata taata kake atum taisere amu atipika Enkai ai osiligi amu adolita olakira ng'ejuk oilepua onapita ormomai wenkarna ng'ejuk. Doropo sina loltung'ani oyiolo Enkai alang iloisilig orbondei oloibono oitau olasar lorkikau nesaj ng'otonye nirragie tenkurara peeku karsis keng'ae mekitelej ajo etii dupoto ine orkitorronu lormadai lemeasisho iton aitorio nkejek anyu dupoto osarge loltung'ani otuala otarra kainyoo toi pemidol ilewa kasisi olulung'aki irmareita netudupote ore ina naishoru Enkai neng'ar tenebo nishori Enkai enkisisa punye naishoru meeta toi eniindim nemeeta enias torkijiji ake imanaa aiserie ntomonok iton arup kewon aisis miata toki naa iyie taata ng'utunyi talo dupoto iton aitepepa enkutuk apej ilewa oota mayian Enkai meeta loiko nekisujita iyie ng'oki orkurui lintawuo torkikau lino lintaiki oshetani olasar oyie metii dupoto olasar loloirirua enkaina Enkai ing'ua dupoto masaa atejo Enkai mpapai apa oloiting'ie lai atipika osiligi lai entaisere pinjurie emowua ai enemowua olosotwa adolita osiligi oilepua entaisere sidai shakenisho maata taata kake atum taisere amu atipika Enkai ai osiligi amu adolita olakira ng'ejuk oilepua onapita ormomai wenkarna ng'ejuk adolita osiligi oilepua entaisere sidai shakenisho maata taata kake atum taisere amu atipika Enkai ai osiligi amu adolita olakira ng'ejuk oilepua onapita ormomai wenkarna ng'ejuk. Tempolos orkerenget le Narok kiyaki iyie naapoito dukuya tiatua nkishu toonkauntini pookin e maa. Ore tenelo nemuoyu oltamoyiai naa pesho penyo nikintabaya iyiook sipitali tenkaraki meim metii irbaribarani meim meeta mpikipiki. Ore piata enkerai namuoi naa orkarasha inapie mpaka nintabaya ewueji duo netii sipitali. Ore sipitali nataana naa esoit peeku naa kirkoris namba are. Kinyamal pii. Mategelu taata iltung'anak oora iltung'anak tenalo enkiti siasa. Amaa doi kulo tung'anak looyieu ilorikan kanyoo doi pee teyiolou iyiook. Neeku kayieu najoki Irmaasai naa enkoitoi nagira ele tung'ani aiakikisha ajo metaa ore elo ore nena mali muj mitoki aitasheki neeku ninye oitasheki ata metii olori. Egira taa ilo ajo keyieu neeku seneta naa ore peeyieu neeku seneta naa tenkaraki ejo peelo aisudoo kuna tokitin naitaasa iyiook pookin peelo aimulumul nitoki amut iyiook tinewueji. Mintoki ake olmukurai olotu aitayu ile dama tolorika. Ore apa orkansolai le kitegelutua anaa ole Sosio neidio apa iyiook ajo itobiraki iyiook irbaribarani. Ore kusema ukweli metii ninye orbaribara loitobira ata obo. Ometabaiki sirkali kitok olosho. Naomon olosho lormaasai pookin, tung'ani ake otodua amu iyiolo lelo ong'arieki ilo kijanai nikiata osomit, mbooki iyiook. Tenelotu oltung'ani oota empukunoto naba anaa enara, entang'amu. Ekilimu tenkarriyiano, tesipata o tempijan sapuk oleng. Sidai FM ina. Benson Olewuapari. Naa nkoroki oolomon kulo te Sidai FM esauni enkewarie awuapa kimpotieki Benson Olewuapari. Ejo lomon likinchoo nkonyek duo tena olong inchere eiririkino neing'orisho olosho egira agelu ilarikok tengelare kitok natii dukuya pegeluni ilarikok oota naa ngolati olosho tooltauja lenye. Nejo lomon tiai wueji ajo enoto enkare iltung'anak lemurua yioloti anaa Naibor Keju te kaunti e Samburu etanyamala terishata naado meeta enkare tina luboto enkop. Eipotuoki iltung'anak pee eparan isipitalini pee ejurruni biotisho enye ata toorishat nememuoyiaa. Eipotuoki iltung'anak le atua nkishu otii irkasin le serkali pee easishore irkasin lenye eilepunye eramatare e maendeleo too nkaulele enye elimuni ajo mebikoo irkasin. Nejo lomon tiai wueji eiririkino neduari eseriani oo lasirak loo lomon tena rishata nagira aanyiku engelare kitok natii dukuya. Eton ake meeta irparakuo le murua yioloti anaa Meguerra tenkiopata entim e Nyakueri eramatare e maendeleo hoo duo netadoitie ilarin oora oudo anaa apa netumi ina eramatare e devolution oo sirkalini oo nkauntini tolosho. Ejo lomon aitoki nchere ajo etalaki duo iltung'anak oora ile torbuket lorbaribara temurua yioloti anaa Dagoretti toonkaulele enkanasi e Nairobi. Nejo lomon oing'ua loshon le boo etabaitie ip nabo o artam oile esiana ooltung'anak ootalaki esuju enchan sapuk oloirrag le nkare wenkiriong'oto enkulupuoni tenkanasa yioloti anaa Petropolis tolosho yioloti anaa le Brazil. Maape tenebo ometabaiki naa enkiting'oto aisho kuna orroki oolomon tenkadori o tenguton mpotieki Benson Olewuapari aka nkoroki oolomon. Benson Olewuapari. Eiririkino neing'orisho olosho egelu ilarikok tengelare kitok natii dukuya. Etejo naa orpayian yioloti anaa Swaka nchere keiririkino neing'orisho irparakuo pee megelu naake ilarikok oolejisho neitapong'oo olosho toongolati enye maate. Eitukuja naa Swaka olosho pee eing'or naa olarikoni le ODM Raila Odinga tenkesha olorika lorais negelu aitoki olakeshani lolorika le gavana Moitale Ole Kenta tina kesha ejo ninche oata olola lolosho tooltauja lenye naa keeta naa ngolati olosho weramatare olosho telulung'ata. Mategelu taata iltung'anak oora iltung'anak tenalo enkiti siasa. Amaa doi kulo tung'anak looyieu ilorikan kanyoo doi pee teyiolou iyiook? Naa ore oshiake epuoi alo paa kelejisho, mategelu taata oltung'ani lemelejisho. Amu elejisho kulo tung'anak, entoliki taata iyiook entoki e maana tenishori intae nafasi. Kiyieu nikipuo aadol tesidai kintashe kabisa kulo tung'anak looji murtani naa iltung'anak taadoi le maana kabisa metaa ore ade kipuo aadol te redio nidoldolo swali itashe. Kiyieu maendeleo kake maape taa maape enkare maape enkare lelo tung'anak matung'uai ende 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 wueji olowuaru onyai. Ore naa ilo naa orparakuoni yioloti anaa Swaka temurua yioloti anaa Maramotonyi. Eton ake enoto enchipai irparakuo lemurua yioloti anaa Naibor Keju enoto naa enkare tina luboto olosho eitobiraka serkali e kaunti e Samburu iltankin oora aare oinyalate apa tina ng'amata enkop. Etejo olaiguanani lina murua Naibor Keju te Samburu olontoluo yioloti naa anaa Benson Lodompoi lemurua yioloti anaa Kisima nchere ajo keishaa naa negirai aduaya ena bae eramatare enkare nanoto irparakuo lina murua. Ishoo naa Lodompoi enashe serkali e kaunti e Samburu etareto lelo parakuo lina murua yioloti anaa Naibor Keju. Ore ake etiu nejia mbaa nitukuja naa senior chief Benson Lodompoi irparakuo lina murua pee egolie neramat lelo tankin lenkare tenkoitoi nairirikino. Ilomon kulo oitabaikia iyiook olasirani le Sidai FM yioloti naa anaa Patrick Lepakia. Ekeng'ida iltung'anak oomanya murua naibor keju kaunti e Samburu tenkaraki neitibirakaki iltankin waare lenkare ootaruetie toolarin ootulusoitie neimaa nyamali kitok oleng enkure nelus ena ng'amata olameyu netumo naa ninche ereto eimu serkali e kaunti e Samburu rubata naitasheki ilomon lenkare embae naewuo aasayu peelimu lelo aramatak enyamali naimarita eimu enkitesheni oolomon e Sidai FM netining'oki naa ilkiyioi lenche. Ekeshomo olaiguanani leina murua yioloti anaa Benson Lodompui arinyuki enashe kitok oleng serkali e kaunti e Samburu tenkaraki netaasa embae supat. Ore taata nkarn ainei kaaji Lodompui Benson, senior chief Kisima location ketii Neborkeju wind pump. Ketarroyie apa ele tanki le nkare larin kumok ootulusoitie. Etumo olorere olameyu naa kore taata too kuna saai kaata nashe narinyoki county government e Mawasco eoto neitibir ilo tanki nepik solar panels. Kore apa kunda keitabakita olorere oleng tolameyu etaa taata ina shida kitirikinete amu kore taata ilmarei lai loo kematita nkare tasaran oteipa okuarie aamatita lokop nematita swam amu kiata nkare ya kutosha taata. Kelimu naa ele aiguanani ajo kiimarita apa olorere le Naibor Keju nyamali kitok oleng amu taon e Kisima ake openy eing'orita pootum nkare namat einyang'unyeki ilchergen obo oropiyiani 40 naa nkop nalakwa naba kilomitani 14 netejo apa Lekwek ore nkare naa nkishui. Koponu apa too nkejek mpaka Kisima noponu kore pooponu mpaka Kisima silingini 40 ilcherget obo kegil mama Kisima nkatitin are kore ina are ilpirai waare mamutu mpar ooji keituku nkera naapuo sukuul eyieuni siake nangan eyieu ilpayian neituko eyieu intomononi neituko eyieu inkera neituko eyieu mordo nkare kuna nemabaiki Salango amu kelakwa Salango. Ore sii ake etiu nejia etomonoki ilparakuo le Naibor Keju peyie eibung lelo tankin aitibiraki peyie meitoki arroyo neshukokino olorere enyamali e apa. Eibalie ilo chief ajo ore pooking'ae oitumia eyakita nena lubot enkare enyamali keibung'i neeni. Aasiraki Sidai FM 90.0 te kaunti e Samburu, kaaji Patrick Lepakiyo. Ore naa ilo naa olasirani le Sidai FM yioloti anaa Patrick Lepakio. Ipotuoki iltung'anak pee eparan isipitalini pee ejurruni biotisho enye. Ore naa egira airoro osirua le mbaare pesho enkampuni yioloti anaa Rotary Club tenkanasa e Kitengela toloosaen Olkejuado. Etejo naa ilarriyiak le mbaare embae etipat naleng teneparan irparakuo sipitalini pee ejurruni naa biotisho enye ometabaiki toorishat naa nememuoyiaa. Ilomon kulo ootolimuo naa lelo tung'anak lina ampuni e Rotary Club oldaktarini ejo nchere keaku embae etipat oleng tenejurru naa irparakuo biotisho enye te pooki rishata. Ilomon kulo oishoo iyiook olasirani le Sidai FM yioloti anaa Peter Ole Kirionki. Eitukujaki iltung'anak pookin tolosho pee eparan inkajijik e biotisho pee ejurruni pooki kata mbaa enye e biotisho. Enkitukuja ena naing'ua orais le Rotary te Kitengela Timothy Kitenge tenebo olakeshani lolorika le bunge toloosaen Olkejuado Daniel Kanchori terishata embaare e pesho naitasheki olturrur le Rotary eibung'akino tenebo Equity Afya o serkali e kaunti Olkejuado temurua e Sholinge toloosaen Olkejuado. Pia wengine wanaamini wako na dawa za kitamaduni ambazo wanatumia, lakini tunahimiza ni muhimu kuenda kwa kituo cha afya ile iko karibu ndio uweze kupimwa, na si lazima upimwe ukiwa mgonjwa, unaweza enda hata ukiwa mzima uangaliwe status yako namna gani. Na hii ndio wananchi wengi wanatumia mamilioni ya pesa kutibu kuliko kuchukua hatua ya kwanza ya muhimu ya kuweza kuzuia magonjwa. Netejo Kanchori nchere keishaa nesheti sipitalini tiatua muruan pee eitataanikini iltung'anak imbaa embaare alang napuo nkaador aing'oru irkeek tenebo embaare. Hospitali zaidi ni muhimu hapa mashinani, kwa hivyo bado ni changamoto, sio haki na haistahili. Ore tenchoto enye Meshack Okok oitasheki imbaa e biotisho tilo turrur le Rotary netejo nabo ina oonkoitoi naitataanikini iltung'anak embaare neisulaki tiatua muruan. So tumekuwa na hii mikakati ama hii program ya kusaidia wananchi wetu kuwapatia madawa ya bure. Kwa tunaona kama hii kijiji imejificha sana, so watu wengi wako na shida ya kutembea wakienda kutafuta matibabu. Etishipakinote iloopeny ina murua ootudupore ina baare ejo ore enkumoi ooltung'anak naa liabori oleng ejo ore ina kambi embaare neshomo aret ninche neisulaki toombaa e biotisho. Hasa saa zingine tunaenda hospitali Kitengela, unakuta saa ingine hata huna hiyo pesa ya kukufikisha huko. Kama mi nimekuwa hata mgonjwa kwa muda, vile nimesikia imekuja, nimekuja na nimepata dawa. Aasiraki Sidai FM te kaunti Olkejuado tejoki nanu Peter Ole Kirionki. Ore naa ilo naa olasirani le Sidai FM yioloti anaa Peter Ole Kirionki. Eibalunye osomit sapuk irparakuo lolosho le maa temurua yioloti anaa Ngorongoro tolosho le Tanzania. Nejo lelo parakuo keyieu naa neidurie ninche serkali olosho le Tanzania aitau naa toonkulupuok olookuyiaa lenye embae naibalunye ajo meishaa katukul. Ore neirorie emisa oolomon e Sidai FM nejo lelo parakuo lemurua e Ngorongoro tolosho le Tanzania nchere ketobiko teina murua toolarin oolus 60 emanyisho ong'uesi osero neitu aikata eng'asa aiseyie nena ng'uesi osero teina murua yioloti anaa ene Ngorongoro. Eipotutuo lelo parakuo ilparakuo lolosho le maa tina murua Ngorongoro tolosho le Tanzania ilo osho le Tanzania o serkali enye peeduaya manyisho enye tina murua Ngorongoro ejo meishaa neidurrieki katukul. Ilomon kulo oishoo enkiroshi olasirani le Sidai FM le Swamin Ntoika. Ipang'utua ilparakuo loing'ua emurua yioloti enaa Ngorongoro tiatua olosho le Tanzania eibalunye naa orkii lenye te serkali kitok ele osho le Tanzania tialo mbaa naipirare manyisho neisulaki naa tialo manyisho oo ng'uesi tenebo sii ilparakuo tina alo olosho. Ore naa egira atii emesa oolomon e Sidai FM lelo parakuo neikilikuana naa serkali pee etumoki aisho naa ninche esipata tialo naa manyisho enye tina alo olosho. Olamunyak Matunda naing'ua Tanzania Ngorongoro naa ara ormzaliwa obo looltung'anak le Ngorongoro ootoiwuoki tine. Ore enyamali nadolta naimarita iltung'anak lang jamii ang kwa ujumla naa ena naidurra naji pee eidurrieki iltung'anak te Ngorongoro nemikiyiolo enkop naidurrieki. Ore ina najo kinyume e haki za binadamu amu kira siyiook wazaliwa nikiata haki amu kitobiko ore tenakata inji naa ilarin 60 tangu kiboita okuna ng'uesi nitu kitum enyamali. Naomon nanu aliki jamii ang o sirkali natii maing'oru enkae oitoi naisho iyiook haki nisho kuna ng'uesi naa teneeku pidurrieki iyiook nemikioro hata obo. Nanu Simon Lekishon aing'ua te Ngorongoro enkop nai Milenda. Aing'asia sirkali ang e Tanzania. Kamaa likae osho odumaki iyiook sirkali ang e Tanzania emitokini aapuo aisho? Nanu taa Mpekura Olepere amanya Loomunyi. Nikigira ailalamika naleng amu ore enaa iyiook kira irkijanani nemekure apa kitoni tiang amu inasita iyiook shida olameyu tapala iyie metaa ing'oro iyiook ang. Amu ore tenakata anaa nkolia naa nche naata oloshi ote amu metii enkurma Ngorongoro. Amaa tenakata enkop naitokini aapuo aaya iyiook kekiyiolo aajo kainyoo natii. Amaa tenakata eneyai iyiook enkop naa enkop namanya olikae osho kepuo ilo osho aar iyiook. Mee enaikash enikiapare olameyu lang ake likiapare te Ngorongoro. Aasiraki Sidai FM kulo omon temurua yioloti anaa Ngorongoro tiatua olosho le Tanzania kaaji le Swamin Ololentoika. Ore naa ilo naa olasirani le Sidai FM tilo osho le Tanzania yioloti anaa Lesuamin Ntoika. Eipotuoki iltung'anak le atua nkishu otii irkasin pee easishore irkasin lenye eilepunye naa eramatare e maendeleo toonkang'itie enye. Ilomon kulo oibalunye naa irpayiani le Maramotonyi egira airo tosirua lemboloto enkaji orpayian yioloti anaa Joshua Ole Meoki. Ore naa egira arrep ilo payian yioloti anaa Ole Meoki ejo naa keeta enkitanyanyukoto sidai tiatua nkaulele. Eitukuja ilo payian irmaasai otii naa irkasin le serkali orkasin ake looloopeny peeshet inkang'itie enye ejo naa nchere keishunye sininche irkasin le serkali neishaa neikurrakini imbaa naipirta eramatare e maendeleo. Pee mikintoki ninye anyaanyuko loisumate oleitu. Asara nikinyokita iyiook loleitu isoma ontae loisumate. Neeku entaasisho paidi pee meeku ipuopuo ake esiai esirkali amu mee ira dii permanent. Ore naa lelo naa irparakuo leina murua yioloti anaa Maramoto Nyia. Etirikino neduarie eseriani oolasirak loolomon tena rishata nagira anyiku engelare kitok natii dukuya. Enkikoo naa ena naibalunyeki tentumo enkopis olasirani lorkioman le siasa tenebo entumo nayawua tenebo orkioma lengelare orpolosien tolosho IEBC tenebo olturur loolasirak loolomon aa Editors Guild olasirak kituak oopaasha toonkitesheni naapaasha. Eibalunye naa lelo kioman inchere keeta naa esipata peetum ilomon ilasirak loolomon toosiasani olarikok lenye. Ore ake etiu nejia mbaa neibalie naa nchere kepuoi naa aibalie erishata e makewan naikilikwanishoreki ilakeshak pookin lolorika lorais tolosho, ilakeshak lolorika le senate tenebo olakeshak loolorikan le gavana. Jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba wanahabari wanaofanya kazi katika mikutano ya kisiasa waweze kuhakikishiwa kwamba usalama wao uko vizuri. Kwa hivyo tumejadiliana na wahariri wakuu katika vyombo vya habari mbalimbali kwamba tutaweza kukubaliana na kutengeneza mkataba fulani wa kuhakikisha kwamba mwanahabari yeyote ambaye yuko kazini akitishiwa kidogo kuwa anaweza akasaidiwa na wenzake ama chombo chochote cha habari hata kama si mwajiri wake. Pia tumeongea jinsi ya kuwawezesha wanahabari waweze kupata habari na mambo maswali wanayotaka yaweze kujibiwa haraka na wale walio katika ofisi za serikali ama za umma kutoka tume huru ya uchaguzi na vyama vya kisiasa, kwamba wanahabari wakiwa na swali wapate majibu yao. Na pia tumejadiliana jinsi ya kuwa na ile mijadala ya uchaguzi, urais, useneta, ugavana na ubunge katika vyombo vya habari vya kitaifa na vile Ore naa lelo naa lopisani oopaasha naa lilo kioma le Editors Guild tenebo naa orkioma lengelare orpolosie naa IEBC orkioma osir irkioman le siasa tolosho. Sidai FM ena. Eton ake meeta irparakuo le murua emeguerra tenkiopata entim e Nyakweri eramatare e maendeleo hoo duo neishunye ilarin oora oudo anaa apa netum olosho eramatare e maendeleo. Etejo iltung'anak le Meguerra te Nyakweri nchere meeta sipitalini naasuj irbarabarani nelamita naa ninche sukuul katukul. Nejo lelo parakuo etapalayie naa erikore terishata naado ina murua neitu naa eishori enkiroshi imbaa naipirta eramatare e maendeleo enye aa sukuulini, irbarabarani tenebo sipitalini tina luboto olosho. Ilomon kulo oitabaikia iyiook olasirani le Sidai FM yioloti anaa Abraham Tobiko. Ilarin oora oudo lootulusoitie tiatua ele osho le Kenya peiterunye noopa eramatare oo nkauntini tiatua ele osho le Kenya esuju noopa katiba naimieki tiatua ele osho le Kenya too nkolong'i kumok naatulusoitie. Eibala naa nchere ajo ore te kaunti e Nkare Narok neitu naa edupore emurua naapaasha eramatare e devolution neisulaki naa emurua yioloti anaa Meguarra natii bata entim e Nyekweri te kopkop e Trans-Mara. Nedamuni naa ajo nkuti olong'i ake naang'or ashu ilkuti apaitin loong'or peyie ewuo aagil naa bunge ele osho le Kenya newuo naa ilgafanani oota esiana aing'uaa naa nkopisini enche esuju naa incheriani ele osho le Kenya. Eipotutuo naa lelo parakuo erikore e MCA le ward e Kiminte tenebo olgafanai le kaunti e Nkare Narok pee ejing'aki naa enyamali nagira aimaa lelo parakuo tina luboto olosho eisulaki naa enyamali oo nkoitoi nemeetai tenebo naa eramatare oo sipitalini o sukuulini naalakua tina luboto olosho. Eibalie naa lelo parakuo ajo ore naa sukuulini naapuo nena kera ina luboto olosho naa sukuul e Pusangi nelakua naa ina sukuul meidim naa nkera kutitik aatabai ina sukuul tenkaraki entorroni oo lbaribarani tina luboto olosho. Edward nara olekipento meguarra tenakata nikigira aimaa ngolikinot sapuk oleng. Ore tenelo nemuoyu oltamoyiai naa pesho penyo nikintabaya iyiook sipitali tenkaraki meim metii irbaribarani meim meeta mpikipiki. Kiomonu naaji sirkali e county currently natii nkishu peedamu naa ninye iyiook peetum aaku iltung'anak oota nashei naa ninye aashukoki iltung'anak enashe oishoo nkurai nedamu siinche iyiook peedamu iyiook aashetaki ninye enkiti sipitali tena meguarra neshetaki iyiook sukuul. Ore sukuul enkiti sukuul nikiata naa kanisa etii naa kegol oleng tenkata olari enaa tenkata amu ketii ng'uesi enkop noo saa ong'uan nepuo aipung ng'uesi toontimi. Kira iyiook intangilen e Meguerra nanyamalita tenewueji. Ekaaji nanu Sirintai enkarna ai naa Nyekweri naamanya ewueji neji Meguerra kake kigira aimaa nyamalaritin kumok oleng. Ore piata enkerai namuoi naa orkarasha inapie mpaka nintabaya ewueji duo netii sipitali. Ore sipitali nataana naa esoit piaku naa kirkoris namba are. Kinyamal pii mikiata sukuul, mikiata dii ninye orbaribara, eniim dii ninye oltung'ani ping'as aiteru aipang. Ore metaa eitu itum irpayiani, eniinchir naa inakata itum irpayiani likiretoki enkerai torkarash mpaka naa nilo ang'amu kenya engarri itabaiki esoit. Ishetaki dii iyiook sipitali, ore ninye enitumie panadol naa shida. Miki mokiwosh taata kura. Asiraki Sidai FM kulo omon temurua yioloti anaa Meguerra, mputik enkarna ai Abraham Tobiko. Ore naa ilo naa olasirani le Sidai FM yioloti anaa Abraham Tobiko. Etalaki duo iltung'anak oora ile torbuket suuji lorbaribara temurua yioloti anaa Dagoretti torbaribara kitok le Nairobi elo enkang yioloti anaa Nenchorre Munya ashu Ngong. Elimu naa lomon oltung'anak oishakenoitie nchere ketalashoto olderepai neipony naa osagama lengarri enkima neibeleleng'okino naa empoor ina arri tina rishata nelaini iltung'anak oora ile netum loota esiana irbaa negira ang'amaa embaare toosipitalini naapaasha ina anasa e Nairobi. Sidai FM ina. Ashe tenkaraki enitashama ninyorru nigelu nidutaa ninkod enkitesheni ino e Sidai FM narikito olosho le maa. Iloito dukuya ang'amu kuna orroki oolomon naawuapaki toloing'ang'e tosupuki orpurkeli toolubot naapaasha olosho le maa. Tepolos ena anasa e Narok naa kesipa naa ajo ewang'an ng'ejuk. Benson Ole Wuapari. Adolita naa iltung'anak oogira asujaa nkoroki oolomon torrekie le mtandao e Facebook e Sidai FM tena rishata. Mary Sikany temurua yioloti anaa Kotolia negira ang'amu nkoroki oolomon tena rishata. Kiata sinye tene Joy Kirorei etii emurua yioloti anaa Oloshapania. Ekiata Alex Leboy etii emurua yioloti anaa Busta. Felix Kuya aka Mtoto wa mama ejo naa etii emurua e Sae. Mbere Steve Tangoi egira ang'amaa nkoroki oolomon tolesoit. Elias Koisei eng'amaa nkoroki oolomon temurua yioloti anaa Enchorro. Egira Lea Musanga te sikinani Honorable Ezekiel Nkepen Tololchani tenebo o Eduardo Letipa Nkilasi Ng'amaa nkoroki oolomon Bernard Nanyuki te Masurura Alex Malimali temurua yioloti anaa Ololionto Koriata Junior egira ang'amaa nkoroki oolomon te Neleraya Sam Masheri Sam eng'amu nkoroki oolomon Ole Marang'u Gideon te Kirindon Egira Brian Tipapa Kiriamai temurua yioloti anaa Olopito Simon Leshao egira ang'amaa nkoroki oolomon too Sampin Ekintoki aata teneji oltung'ani yioloti anaa Baba Yao Dalmas etii Nkoirienito Nikiata Nixon Kibelekenya etii emurua yioloti anaa Wafo. Ekiata tenewueji oltung'ani yioloti anaa keji ninye Ole Marango Gideon etii naa emurua yioloti anaa Nekerindon, Isaac Tesurden Kansaire, Shadrack Dabash Tekile Kiyongi Joshua Leina etii emurua yioloti anaa Mombasa Syria, Bernard Nanyuki Remasurura, Mopere Junior egira ang'amaa nkoroki oolomon te Moita, egira Chris King ang'amu tolotipito tenebo Kuriata Junior etii ene Raya, Bernard Tupunya egira ang'amu nkoroki oolomon esujaa te K24. Ekiata tenewueji oltung'ani yioloti naa anaa Simon Katambo Kalamoyo, ekintoki aata teneji Sankalo Loltua, nikiata Sam Masheri, Gilbert Kankano Toltiol, Isaac Sudi etii Kilgoris tenebo Branton Lolkedienye egira ang'amaa nkoroki oolomon tena rishata, Francis Ledama Telepolosi, Dr. Skuya Ole Naitipa John Alenteyion, Alex Lekumok le Tiaral temurua yioloti anaa Olomonira, Alex Leboiti oldonyo lendaa Booster, ekiata teneji Pastor Morui etii emurua yioloti anaa Nyesite Sankalo Loltua, Charles Chalo Sironika, eng'amaa nkoroki oolomon tena rishata Mary Sikany Kotoliana, Branton Lolkedienye egira ang'amaa nkoroki oolomon tena rishata, Yasi Meshak Leina Telepolosi, Eduardo Letae eng'amaa nkoroki oolomon temurua yioloti naa anaa Olosentu tenkalo Junction, ekiata Cecilia entito naisiriri egira ang'amaa nkoroki oolomon tendonyo onkopita, El Gibis Gibson etii emurua yioloti anaa Olosentu, Edwin Lekini Masante etii naa ajo enkiraoni ormurran te Kapuna, Karanja Nabala toolchorroi, Kimoina Filimon Lekishon, Branton Lolkedenye tenebo oltung'ani yiolo tenewueji anaa keji ninye Sankala Loltua, Korieta Junior, ekiata tenewueji Karanja Nabala, Simon Leshoo egira asujaa nkoroki oolomon tena rishata, Edwin Lekini Masante egira ang'amu nkoroki oolomon tenebo oltung'ani yiolo tenewueji anaa Nase Nasem, Jonathan Keyua, Yasi Meshak Leina, Alex Lebo eng'amaa toldonyo lendaa Booster. Ekintoki aata teneji Lekini Edwin Masantem egira ang'amu nkoroki oolomon Mopere Junior tenebo oltung'ani yiolo tenewueji anaa Yesi Meshak Leina Telepolosia. Kimoine Filimon Lekishon eng'amu nkoroki oolomon ejo AKA Bishop Tekilusum Solomon Kosenja tooldolisho. Ekintoki aata teneji Edwin Lekini egira ang'amu nkoroki oolomon Muturo Safia etii emurua Oronkai Lolenteke te Narok West. Ekintoki aata iltung'anak kumok loogira ang'amu nkoroki oolomon tena rishata. Ekiata sininye Leparari Lenkatakwa le Kupe eing'ua kaunti e Samburu. Koitumet K Edward eng'amaa nkoroki oolomon toldisare. Leboi Kamaito Lengoloto, Amos Officers Simba eng'amu nkoroki oolomon tena rishata. Gidi Pirrid egira ang'amu nkoroki oolomon te Kilgoris tenebo Mopere Junior. Ekintoki aata oltung'ani yioloti anaa Dayata Simon too Sambina, Eduardo Letipa Nkilasi, Yasi Meshak Leina tenebo o Lenchoe Steve eng'amu nkoroki oolomon te Kapune. Ekintoki aata tenewueji Meisin, eji ninye Meisi Stephen Lebunge tooldolisho, Edwin Lekini Masante, Sananga Ali Jemo tenoosaen, Jackson Mogire eng'amu nkoroki oolomon tenebo oltung'ani yiolo tenewueji anaa ekeji ninye Amos etumito nkoroki oolomon tena rishata. Ekintoki aata Jackson Mogire, Edwin Kardalei, Emmanuel Kardalei temurua Oroiteta, Irene Paanoi te Wuaso Ng'iro. Ekintoki aata oltung'ani yioloti naa anaa Jackson Lebo egira ang'amu nkoroki oolomon tena rishata, Leyian Kibuta, MCA ole Matongos, Anderson Kibakwe Tanzania Dodoma. Ekiata tenewueji Leki Edwin Masante etumito nkoroki oolomon tena rishata. Ekintoki aata oltung'ani yioloti anaa Tiamasi Elijah temurua enye Sita. Nikintoki aata tenewueji Lemasa Ning'o etii Empurkel. Paul Nang'amare Keshueka, Jackson Mogire Tololchani, ekintoki aata Simon Katambo Kalamoyo Leki tenebo oltung'ani yioloti anaa Simon Ole Nkuo etii Lolgorian Ward Transmara West Sub County. Ekiata Yesi Meshak etumito nkoroki oolomon oinoti Dalmas Bi Honorable David Ole Ntetia etii ninye emurua yioloti naa anaa Eratianya. Nikiata teneji Ole Shiroyia Meshak Banotia, Tiamasi Elijah, Lemasa Ning'o, Sananga Ali Jemo, Nikiata M Felix Sieur etumito nkoroki oolomon tena rishata, Mary Sikanye etii Kotolian tenebo Honorable David Ole Ntetia tenebo Leyian Kibuta oltung'anak ootumito nkoroki oolomon torrekie le mtandao e tovuti e www.sidaifm.co.ke anaa Joshua Nailenya tenebo ole Kimong'o mwenyewe Tiamasi o Robert Kilesi tolchorro le Kilesi ole Nkuo oltung'anak ootumito orrekie le mtandao e tovuti e www.sidaifm.co.ke kesipa naa ajo ewang'an ng'ejuka. Benson Ole Wapari. Sidai FM ena. Brazil etabaitie 146 esiana ooltung'anak ootalaki esuju enchan sapuk oloirrag le nkare wenkirriong'oto enkulupuoni tenkanasa yioloti anaa Petropolis tolosho yioloti anaa le Brazil. Ore ina esiana ooltung'anak ootalakina tenebo nkera nara 27 kutiti neton naake meibala netii kulie kera nara 199 ebaiki ena rishata. Emanya naa sukuulini iltung'anak oora 900 lilo osho le Brazil eidurrieki toonkang'itie enye esuju oloirrag lenkare wenchan sapuk wenkirriong'oto enkulupuoni toolubot naapaasha ina anasa yioloti anaa Petropolis. Egira ina arreshu neasishoreki ildiein arriyiak eing'oruni iseseni looltung'anak ootunukayioki toonkulupuok ilo osho yioloti naa anaa le Brazil. Sidai FM ena. Mali. Etaara ilarruok ilopisaani le jeshi oora isiet lolosho le Mali nemeibala enetii irkulikae loora imiet te moikuape oloosaen enkanasa yioloti anaa Cham tilo osho yioloti anaa le Mali. Etuputunye naa lelo arrabali lilo osho le Mali eibalie naa iljeshi lolosho lorfaransa tenebo olchoreta lenye nchere keipang'ita iljeshi lenye tilo osho yioloti anaa le Mali. Etejo naa erikore oljeshi lilo osho le Mali ajo ketaaraki naa iljeshi lenyenak oora isiet eitalakuni olapa. Etaara naa iljeshi lilo osho le Mali ilarruok oora onom oopishana. Elimu naa lomon nchere ketaara naa lelo arruok oota naa enkitashoto narresho le silamu raia oora 40 lemeeta entioto tenkanasa yioloti anaa Cham tilo osho yioloti anaa le Mali. Kelimu naa lomon ajo keraasa naa keeta naa ina anasa e Cham ilarruok yiolot te seuseu le Islamic State orkulikae kumok oolimuni ajo keeta osororua loolarruok yiolot te seuseu le Al-Qaeda. Benson Ole Wuapari. Naa lelo omon oing'ua enkanasa yioloti anaa Cham tolosho yioloti anaa le Mali tenebo olosho yioloti anaa le Brazil oisho iyiook enkidipata oonkoroki oolomon e saa uni enkewarie te Sidai FM aawuapaki etoosho saa uni oldaikani obaya 25 osekondi naara 20, 21, 22, 23, 24, 25 eikunari nejia. Ing'amu irkulie omon toonkoroki tenkolong e taisere saa nabo enkakenya te Sidai FM. Mpotieki Benson Ole Wuapari aka Nkoroki oolomon. Tenkarriano sapuk, tesipata o tempijan sapuk oleng, sapuk oleng. Nkoroki oolomon te Sidai FM. Atonotaka Enkai enkutuk. Kinotaki Enkai enkutuk. Penyo nirishu likimba. Kilotu eseriani olire. Kilotu eseriani olire. Nikiipik miyieu. Nekumayiana tindoto. Nitum enkano moijoi. Amu elotu Enkai elinga. Netoris koyokonyokie. Sotua lai, Enkai kitok Enkai ang. Atonotaka enkutuk. Welotu meitekini. Atonotaka enkutuk. Aishopo lelo lekita. Atonotaka enkutuk. Weu Enkai elinga. Atonotaka enkutuk. Enkai kitok Enkai ang. Atonotaka enkutuk. Welotu meitekini. Atonotaka enkutuk. Aishopo lelo lekita. Atonotaka enkutuk. Weu Enkai elinga. Atonotaka enkutuk. Kelotu Enkai osotua lai. Ewu Enkai elinga. Enkai eperiperi. Ore sapi ninchopito. Wenkatini emong'o. Wenkatini emong'o. Amu elotu Enkai elinga. Nikinotaki enkutuk. Itaata sambu. Amu ijo itaata sambu. Enchalan olduyiai. Itaata emporkol olduriai. Siwa inkang'itie mejurro. Elotu Enkai, elotu Enkai elinga. Ore sapit ninchopito. Neeku enkatini emong'o. Amu elotu Enkai elinga. Sidai FM. Buku Romance ema wenjaunoto te pooki ng'ae oiro. Kore ntae iloopeny emurua e Kusanki. Sitoka. Enkiwanja. Lolionto. Olopiki Dong'oe. Isokon. Kerinkani. Ormotonyi. Loopi Lokonyi. Sabarinko. Masurura. Kirindon. Enkorika. Oloopeny emurua e Lolgorian Town. Ore Jumapili oontarikini 27 tele apa liare tele ari lo nkalifuni are o tikitam aare weunotore oltim le Sidai FM te kanisa e Full Gospel narikito Bishop David Ole Masoi. Bishop David Ole Masoi loonkanisani e Full Gospel Churches of Kenya toorkarian tenewueji aya ena rishata aitoomon nkanisani pookin naba anaa naataana kiata ina olong oltim le Sidai FM peetum ateserem Enkai tenebo jito karibu ina olong mataa tenebo. Kiata nkaranyak anaa Joyce Musa. O tenebo Jennifer Yasi. Lootu pookin maisisa. Nikinserem Enkai tenebo. Esubarishino Mesia Legeyoganyo Danangareki Esubarishino Mesia. Sidai FM, Sidai FM, ewangan ngejuk. Sidai FM. Eitoomon intai ormarei le Dominic Olekeri tenebo kamati nagira arretenita muchango oonkera enyenak naara 5 natii sukuulini naapaasha e secondary naa kelo aasayu ena muchango ntarikini 22 ele apa liare ele ari loo nkalusuni are o tikitam aare tenkang enye temurua yioloti anaa Oloosaayie tolomisimis te Kilgoris Central Ward eiteru naa saa 4 enkakenya. Naa kore eretoto ino tele marei lolekeri naa keaku emayianata sapuk too kuna kera. Akitoomon intai ormarei le Dominic Olekeri tenebo kamati nagira arretenita muchango oonkera enyenak naara 5 natii sukuulini naapaasha e secondary nalo aasayu ntarikini naara 22 ele apa liare ele ari loo nkalusuni are o tikitam aare tenkang enye temurua yioloti anaa Oloosaayie tolomisimis te Kilgoris Central Ward eiteru saa 4 enkakenya. Ewuotu pookin mataretu kuna kera e sukuul naa ore eretoto ino tele marei lolekeri naa keaku emayianata sapuk oleng too kuna kera e sukuul. Sidai FM. Olairemoni loorpaek, meekure duo inyamal tenkaraki enyamali orkurto. Kiyaka enkampuni e Farmfit Africa Company Limited ewalata nabikoo tialo enyamali orkurto aa olchani sidai te pookin oji Amigad or irkurt loompukunot pookin oitanyamal olairemoni loorpaek. Ishaa niwosh ele shani oji Amigad irpaek linonok tenelo nidol enyamali orkurto. Ishaa nipik ilitai 20 enkare ele shani ngrami naara 5. Etumoyu sii ele shani oji Amigad te kuna kiririkinot 10 grams, 20 grams, 50 grams, 100 grams, 250 grams, 500 grams o 1000 grams naitum te Agrofert pookin nikitaaniki. Teniyieu niyiolou nkumok naipirta ele shani tooshoki Olesaya tormosori 7 2 9 8 4 5 5 4 arashu amara nkishu tormosori 7 1 8 9 4 4 6 ormosori 1. Ore Amigad naa ewalata nabikoo enyamali pookin orkurt tolairemoni loorpaek. Sidai FM. Olainining'oni, ira olairemoni loorpaek, meekure duo itum asara. Nena ewalata nabikoo enyamali pookin enyaru tolchamba lino loorpaek. Nelo olchani sidai aisul te pookin oji Mahindra 537.5 SE oing'ua enkampuni e Kenagro Suppliers Limited. Ore ele shani neishaa niwosh olchamba lino loorpaek etubulu enyaru aaku enoo mbenek are ompaka mbenek naara uni. Neishaa sii niwosh ele shani olchamba lino erebuk enkop naa kiar enyaru oompukunot pookin nemeitoki aabulu tukul tolchamba lino tiatua lapaitin oora 4 ompaka lapaitin oora 6. Ore litai naara 20 enkare neishaa nipik milimitani naara 300 ele shani. Itum ele shani oji Mahindra te kuna kiririkinot: nusu elita, elita 1, elita 5 o litai naara 20. Itum sii toowueitin pookin neemirieki irkeek lolchambai aa Agrofert pookin nikitaaniki. Teniyieu niyiolou nkumok tooshoki Ben Olekoikai tormosori 7 1 1 8 ormosori 6 2 5 4 arashu aiwoshoki Frank tormosori 7 ormosori 4 6 5 ormosori 1 6 3. Sidai FM. Nanu orpastai Samuel Ole Kuentai ashu Sankeu Ole Ntokoyian, olakeshani lolorika le MCA te ward e Kimintet. Airoroki ntae ajoki ntae entasupa, entakwenya, maisisi Enkai. Olosho lai, aomon ntae tengelare natii dukuya nalotu olapa le isiet. Entadamuaki olorika le MCA te ward e Kimintet amu kang'or intae naure Enkai. Naisho ntae isipat inyi terisioroto metii orkip. Ishori nkera inyi basari terisioroto, ore irmurran linyi naa ketum irkasin. Etum sii biashara. Ore irpayiani moruak ontonkile moruak naa ketum iropiyiani ooltung'anak moruak terisioroto eitu epik orkip. Kaure Enkai naa kaitaas intae imbaa supati. Mintokiki aishir. Itumutumu imbiasharani toontomonok o toorbarnot ata isipat inyi naa kang'or intae. Atolikio apa ntae inchere ore tendung'oto enkop Atolikio apa ntae ajo kironyi irkulikae tung'anak. Itoduaki taate toonkonyek inyi ajo etii iltung'anak oishooki tendung'oto enkop iyekai 2,800 netii iloironyaki aisho iyekai 2, iyekai 3, 5 mpaka iyekai 12. Nitodua ajo mang'orito apa ntae pesho nemairorito apa pesho. Akayiolo apa ajo kiara kulikae tung'anak. Itoduaki taate. Ore etii nena pookin kaiba osina naa ore piiyieu nimintokiki aishir entegelu ake. Paitodol intae erikore oltung'ani oure Enkai. Amu ore oltung'ani oure Enkai naa kerik enkop terisioroto oonkitanapat Enkai. Nemagiroo nkitanapat Enkai amu kasujita nkitanapat Enkai. Naa kajoki intae aishipa apa. Neshipa nkera inyi, neshipa irpayiani, neshipa ntomonok, neshipa enkop. Amu kejo osirati nchere tenerikisho ilarruok nigoroo olorere. Naa tenerikisho supati neshipa iltung'anak. Aliki intae nchere tesipata tenarik intae neshipayu naa inyanya irng'anayio lenkisiayiare inyi terisioroto. Ore niajijik naa kaar katukul. Amu kaibenia ajijik weneporori. Kalotu aitutum intae, naiteng'ar intae orkina obo enaa opake ning'aritata. Ore ntokitin inyi pookin naikonyarieki intae naa kang'or intae tesipata. Kapik inkejek inamuka paisho pooking'ae esipata enye. Metamayiana intae Enkai, neret intae Enkai toonkolong'i pookin enkishui inyi. Sidai FM. Menye saiguran supa oleng. Woi, sidan taa kulo paek linonok. Kelio ajo iramatita. Supa oleng, kashipa oleng. Naa sidan irpaek lainei anaa enidolita amu karamatita naa. Wah, kaa kisudoroto doi ena ninoto iyie? Aajoki emee doi ninye enkisudoroto. Ng'oto Lemayian. Ataasishore naa nanu ena polea naji ene Yara Miller Power. Aunie irpaek lainei ina paa sidan aikonji. Woo! Ayio tiaki. Ina kitaasa? Ai hapana, atunie irpaek ina polea. Ore pee ebulu aabaiki nkung, basi naosh Yara Fera Amidas o Yara Fita Crobos. Naa ina piidol ajo kipilipil negoli sii. Shomo taata tuuno irpaek linonok tena polea naji ene Yara Miller Power. Ore ake pee ebulu aabaiki nkung, niwosh Yara Amidas o tenebo Yara Crop Boost. Ore sii enias, indaunlooda ilomon le Yara Farm oipirta oloing'ang'e piitum atayiolo mbaa enchan enikununo wenkata sii niunisho. Itum empoleya e Yara tooldukai pooki likitaaniki le Yara Agrovet. Arashu aa iwoshoki Rafael Olemayone tormosori 7 2 2 4 5 9 7 arashu aa iwosh olaini lemilak toki lormosori 8 ormosori ormosori 7 2 ormosori 5 1 7. Yara Fertilizer, empolea sidai nelelek nemeinyal enkulupuoni olchamba lino. Sidai FM. Amaa doi menye saiguran? Itoning'o ena ampuni sidai naji AA naishooyo shares netobiko eesisho toolarin oora ip nelus? Eji nyoo doi? Eepi, ilarin ip olarin aare eesishake. Atoning'o apaelong nkulie baa sidain naasita aisho irmembai lenye meinyang'u shares neitokini aashukoki. Ketii doi ninye mpaka loshon le boo tenkaraki esiai sidai naasita. Aheeya! Paa kai dii aas paatum sii nanu anoto kuna baa sidan enkishon? Kelelek, tisira taata kewon anaa ormembai lena ampuni e AA nitum taa anoto shares. Amaa doi tenaaku ormembai, kainyoo ai natum? Olee lai, niaku olopeny enkampuni. Oo naa itum shares, nitum sii dupoto sapuk tenkaraki olchumati lino nesidanu entaisere ino. Nejia ake, naa keeta ai toki naas paatumoki ataa ormembai pii? Ai, kelelek, ironya ake star 650 hash. Nimincho taa kirikino ajo keishunye ena registration ntarikini 15 tolapa liokuni tele ari loo 2022. Nimincho ake king'uari tesiadi tenkaraki ena dupoto sapuk enkishon. Teniyieu niyiolou nkumok naipirta enkampuni e AA, toosho kuna ambari ormosori 7 ormosori 9 9 3 3 ormosori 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 aa 0709 93 30 00. AA Inspiring Mobility. Sidai FM. Embuku oorgalatia ematuele orkereri lenye liare. Nejo nchere entaretokinoto ilolan olikae olikae amu tena intabayaya nkitanapat e Kristo. Olainining'oni lang, kiomonito ormarei le Punti eretoto tenkaraki orbarnoti lenye otamoyia terishata naado oolarin oora imiet. Ekeji enkarna enye Duncan Lekakeny Punti. Etabaaki toosipitalini naapaasha nebakitai tena rishata te sipitali e Moi Teaching and Referral te Eldoret. Etabayie bill 5,500 negira aponari anaa nkakeny. Reto reto olashe lenkiteng' ai. Kiomon iyie piiret ele marei tenkiti toki nikitamayiana Enkai eimu kuna ambari ormosori 7 9 6 3 1 7 7 4 3 aa 0796 31 77 43. Kimayian Enkai tenkaraki eretoto ino. Sidai FM. Orkilikuai le keeya. Kiata osomit kilimu keeya olemeishiu kakuyia Samson Karino ole Nambaso. Kiata osomit kilimu keeya olemeishiu Samson Karino ole Nambaso. Yioloti oleng anaa VUP. Etupukuo apa keeya enye ntarikini 16 ele apa liare ele ari loo nkalusuni are o tikitam aare te sipitali kitok e Tenwek. Enkerai apa olemeishiu Kilusu o Kitango Nambaso. Etoiwuoki apa ninye tolari le 1942 temurua yioloti anaa Osero Lempere te kopkop e Narok. Orpayian apa le Lucia Nambaso. Olalashe lolemeishiu Mein Simel, orbungei apa le kopkop e Narok Parkasio, nemeishiu Simayiai Oyem, Ng'entoi Liaram, Semenkur Nambaso o Parkasia Nambaso. Eeta apa olemeishiu inkera naara 10 aa Edward, olemeishiu Charles, olemeishiu Dennis, Anthony, Kipaloi, Tinikirokor, Maribet, Daniel, Peter o Salaasha. Eiterua apa ninye enkisoma enye tololulung'a tolari le 1955 neidip tole Sankale. Eeta apa nkuyiani naara 38 onoo nkakui naara 3. Etaa olopisai loorpolisi tolari le 1963 metabaiki olari le 1967. Olaturoni sii apa naa olaramatani looswam. Ekenyor apa ninye naleng osotua wenaboisho. Olanyorrani apa ninye lempira aitoki. Etamoyia neing'urakini embaare toosipitalini naapaasha. Etii sipitali e Aga Khan tenebo sipitali e Narok kake neidimu emoyian te sipitali e Tenwek nedoyio olakira lenye. Eitayuni osesen lenye enkolong e Jumatano oo ntarikini 23 ele apa liare ele ari loo nkalusuni are o tikitam aare te Tenwek Mission Hospital nesuju enukaaroto wenkomono tenkang enye natii emurua yioloti anaa Orgilai tololulung'a kopkop e Narok. Kakuyia kinyor iyie kake kitonyorra Enkai aisul taboitare irmalaika lenkai teshumata nipetaa nkulupuok nairobi. Sidai FM. Sidai FM. Keeta pooking'ae oitobirua Enkai entaisere sidai. Oi baba, supa nintoduakai entaisere. Ata ninye ormaima lemeeta irbat pookin osesen lenye, mimenaa amu keetayie Enkai enkipirta. Neeta sii ninye entaisere enye sidai. Aikenaki Enkai entaisere, entaisere namayiana. Aikenaki Enkai entaisere. Ore terishata entaisere sidai pooki olong e Jumapili ekinkilikwanishore nikiutaa nikiret sii menoto isipat enye lelo pookin lemeeta irubat oseseni lenye aa lelo pookin tarruesh. Te Sidai FM ake itum kuna amiewang'an ng'ejuk naewuo atua olosho lang le maa. Neeku iriamarie naa Edward Ole Kanchuel to pooki olong e Jumapili eiteru saa ong'uan o metabaiki saa miet enkewarie te Sidai FM ake. The light of the Marpi. Oi baba, supa intoduaka yie entaisere. Supa intoduaka yie entaisere. Entaisere nemetii osina, intoduaka yie entaisere. Supa intoduaka yie entaisere. Entaisere nemetii irmang'ati, intoduaka yie entaisere. Supa intoduaka yie entaisere. Entaisere nemetii enchalan, intoduaka yie entaisere. Supa intoduaka yie entaisere. Ainyang'aki nkejek inonok, intoduaka yie entaisere. Supa intoduaka yie entaisere. Anang'aa oroisinyati, intoduaka yie entaisere. Supa intoduaka yie entaisere. Oi baba, kaya Musa intoduaka yie entaisere. Supa intoduaka yie entaisere. Aewuo nanu abori iyie, intoduaka yie entaisere. Supa intoduaka yie entaisere. Baba lai lanyor, intoduaka yie entaisere. Supa intoduaka yie entaisere. Entaisere nemetii orwuasa, intoduaka yie entaisere. Supa intoduaka yie entaisere. Enkai e Musa nabo reuni, intoduaka yie entaisere. Supa intoduaka yie entaisere. Entaisere natii emunyani, intoduaka yie entaisere. Supa intoduaka yie entaisere. Baba, supa intoduaka yie entaisere. Supa intoduaka yie entaisere. Baba, aye Musa intoduaka yie entaisere. Supa intoduaka yie entaisere. Entaisere nabore osotua, intoduaka yie entaisere. Supa intoduaka yie entaisere. Orisheki irmang'ati lainei, intoduaka yie entaisere. Supa intoduaka yie entaisere. Tenkaraki ena kisuma, intoduaka yie entaisere. Supa intoduaka yie entaisere. Tenkaraki intoiwuo ainei, intoduaka yie entaisere. Supa intoduaka yie entaisere. Enkerai enkanashe Happy, intoduaka yie entaisere. Supa intoduaka yie entaisere. Oi baba, olanyor lai, intoduaka yie entaisere. Supa intoduaka yie entaisere. Orisheki irmang'ati lamanita, intoduaka yie entaisere. Supa intoduaka yie entaisere. Oe baba, nchoyo olokiyo lekisiayiare. Supa intoduaka yie entaisere. Intoduaka yie entaisere. Intoduaka yie entaisere. Olanyor intoduaka yie entaisere. Intoduaka yie entaisere. Maleni intoduaka yie entaisere. Intoduaka yie entaisere. Enkai intoduaka yie entaisere. Intoduaka yie entaisere. Abala intoduaka yie entaisere. Intoduaka yie entaisere. Oh, intoduaka yie entaisere. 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 Etii enchalan intoduakaki entaisere. Intoduakaki entaisere. Enkai ai intoduakaki entaisere. Ketii osina intoduakaki entaisere. Ketii enchalan intoduakaki entaisere. Ketii osina intoduakaki entaisere. Entaisere. Osinkolio sidai ilo olainining'oni lang le Sidai FM otaranya Pitani osinkolio ojo entaisere naa ninye osinkolio ogira aitabaiki iyiok ena rishata ang etipat naleng entaisere sidai te Sidai FM enaa enoshi nikiasita pooki olong enkolong e Jumapili aa erishata ena etipat oleng naa kimaki nikintoki sii ayiolou imbaa naa kegira iltung'anak tarruesh aimaa tiatua olosho lang lormaasai naa ina oshi pekiata ninche te pooki olong enkolong e Jumapili naa kore tena olong e duo taata naa kiata enchipai sapuk oleng kiata olomoni tenewueji tenkitesheni naa intoki siiyie aning'ie ninye embae etipat oleng tenkaraki esiai nagira aipirare taata enkishui enye anaa oltung'ani tarruesh naa kagira aishoru ake erishata tenewueji metoliki iyiok ajo kang'ae ninye naa kaa murua nabo namanya ninye tiatua olosho lang lormaasai. Ore nanu naa kaaji Olole Kararei naa kaaji Samuel Kararei omanya Empopong'i. Kamaa taata Samuel toliki siiyie irmaasai tena teipa ajo kamaa taata Samuel korpayian oota ormarei ashu kaji taata ikununo? Olee ore taata matejo kaata ormarei pii amu kaata ormarei laata nkera naata sii doi nkuti tokitin aa nkishu ontare. Paa kamaa taata Samuel eisidai naa teneeku iliki irmaasai ajo kamaa taata Samuel koltung'ani liapukunoto koltung'ani tarruesh ashu kaji taata ikununo? Ore taata nanu naa kara oltung'ani tarruesh naa ore eneimua tarrueshisho naa matejo imoyiaritin tinewueji anoto esiai paatum ena rubata nemaata neeku nejia aikunakine tarrueshisho osesen kake agira aarare anyok anaa naa oltung'ani naa matejo oarare naa maisha amu atarrueyie naa enchoto nabo naa enchoto enkeju neeku agira aarare kewon. Itubulua apa ake inkununo nejia ashu kaji taata eewuo aimu enyamali ometaa niaku oltung'ani tarruesh kemoyian ashu nyoo? Ore taata paewuo aaku tarruesh naa emoyian eimua ina paewuo nanu aaku tarruesh aiko nejia. Niaku naa enyamali amu etaa naa maata erubata enkeju aiko nejia. Negolu naa maisha. Mayiolo ajo eisidai naaji teneeku iliki iyiok tena teipa ajo ira oltung'ani naaji oisome ashu eitu taata kincho duo tarruesh ino naa enyamali taata niimayie enkeju ekincho naaji ometaa nilo sukuul ashu kaji taata ikununo ine? Aisume taadoi penyo amu ore naa ara enkerai naisume nabaya nkilasini naabaya 5 napuku. Ore paapuku nang'as alo esiai e serkali. Ore paapuku tesiai e serkali nalotu taata nalotu atum ormeitai ele lenkeju. Ina naa nataase tinewueji. Ee pae. Kaji oshi duo taata eimua enyamali enkeju? Ore ake eneimua enyamali enkeju naa kansa naibung'a. Naibung' apa kansa naji enooloik. Kajo kepaashari ketii naadoi kuna moyiaritin anaa mpukunot. Neeku kansa apa ooloik naatijing'a naabaiki naa naishu. Neeku inewueji eimua enyamali ena keju ai. Itejo kansa oshi duo taata nikintanyamala ashu inewueji taata eimua enyamali. Amaa anaa pee kitum iyie ena nyamali ashu ena moyian taata kebaa erishata niiwa anaa pee ishiu taata inewueji? Ore enaa pee atum ina nyamali eilo sesen naishua ilarin oobaya waare karibu 2.5. Ninche atobiko atang'asa abik te sipitali tena e Narok naitokini aaya ole Nkijape nalo aishu doi tinewueji olari naitoki alotu airrag ilarin aare tiang aokito ake irkeek amu ateng'erinyata naadoi ajo ainyalinyal aiko nejia naishiunye naake Enkai amu Enkai doi eeta duo etii sipitalini naa Enkai naa ninye naa ninye nikinkaja ninye naa nikinchiunye. Neeku kashukoki Enkai enashe. Amaa naa pee interu iyie aimaa enyamali naijo ena, mayiolo tenaa ekitareto naaji ormarei lino etii entomononi ino, lalashera linonok ashu nkanashera inonok, kaji taata ikununo inewueji? Ore inakata naa kashukoki oltasat laatoiwuo enashe sapuk amu ore paamuoyu naa keishu oltasat laatoiwuo nishu entasat naatoiwuo naarare lelo tung'anak katukul ina paaimayie nena nyamaritin naaba nejia ashu nene wuejitin naaimieki enkaraki enkaraki ninche. Ore peetu aye enkaraki naata msasi apa ai naa kaanyor oleng. Naomon naa ore sii enkae ashukoki sinye entomononi ai enashe sapuk oleng amu eitu alam. Ore inakata anyamalita ninye naorito amu ninche naipang'ie, ninche naorito, ninche naorito tenkaji ometaba anaa naishiu, naishiunye Enkai. Ebaiki naa iyata akeyie elatia, ilchoreta, tenkitanyanyukoto ilaptak linonok, mayiolo tenaa ketaa iltung'anak taata leretoto tenkaraki enyamali enaa eniimayie iyie anaa oltung'ani taata tarruesh anaa pee kinteru taata ina nyamali ainepu taata Samuel ashu kaji taata ikununo amu sesh oshi taata ebaiki naa kolchore oltung'ani naaji ira supat meeta ai wueji nining'ito ashu meeta enyamali naba enaa enigira aimaa kake ore peeku naaji kinepua embae naje nisik iladuo shoreta kaji taata ikununo inewueji anaa pee itum iyie ena nyamali kesik taata ilchoreta linonok ashu ketaa iltung'anak naaji leretoto tenkishui ino anaa pee kinepu ena nyamali? Ore taata teine wueji naa kulie rishat naadoi nena, keyieu naadoi nena rishat naa iniapa peno. Neeku erishata naa ore iltung'anak inakata naa naboisho, keeta iltung'anak naboisho. Eitu duo alam duo matejo naa matejo iltung'anak lelatia, neitu sii alam osotua lai, kake osotua naaduo. Eitu alam osotua tukul, kaaretito tukul toompukunot pookin aiko nejia. Kake eitu aitanyamal aitoki oleng tina rishata pookin nanoto ina nyamali. Ee pae. Ashe oleng olainining'oni lang le Sidai FM ening'ito tinewueji ajo kiata taata Samuel obo ooltung'anak tarruesh tiatua olosho lang lormaasai negira aliki iyiook embae etipat oleng tena kewarie naa ina embae sapuk oleng oshi nikias egira aning'ie ninye tinewueji mbaa nakegira aimaki tenkaraki mbaa naimayie ninye eneimua apa enyamali enkeju anaa oltung'ani tarruesh negira aliki iyiook tinewueji. King'as aatum ele sinkolio sidai oleng keji ninye orpasai Ole Somoire egira aisho ilo sinkolio tena kewarie ore eshukunye naa igira aning'ie Samuel tenewueji tenkitesheni imbaa etipat oleng enikias oshi tena rishata ang etipat naleng entaisere sidai te Sidai FM te pooki olong enkolong e Jumapili. Iyapairriwaka Eliya ilkuruki etagolo orpurkel nisho endaa tadekenya teipa amu egoli Enkai lenyena naa ina pemaure irmang'ati amu atayiolo Enkai nara. Enkai ai atasayia taretoyioki papa maisula tenelo nirowuaju orpurkel riwakaki enkatampai nalotie teniaku ninye naimisabu nchooki ewang'an nalotie Enkai ai atasayia taretoyioki papa maisula tenelo nirowuaju orpurkel riwakaki enkatampai nalotie teniaku ninye naimisabu nchooki ewang'an nalotie. Iyo erewai apa ng'oro Musa, nijoki teshetu enkikapu. Nemiata akeyie olturiaki, amu ketii enkaina nagol. Natii kewarie odama, nilejilej menye liyo. Enkai ai arasaya, tareto yiok ipapa maisula. Tenelo nirowuaju orpurkel, riwakaki enkatampo nalotie. Teniaku ninye naimisapuk, nchooki ewang'an nalotie. Enkai ai arasaya, tareto yiok ipapa maisula. Tenelo nirowuaju orpurkel, riwakaki enkatampo nalotie. Teniaku ninye naimisapuk, nchooki ewang'an nalotie. Ore ake sii eshomo nkolong'i, nelotu entito olaiguanani. Eisuj ilkarain esikara, nitanak Enkai ake teine. Nejoki tudumu enkayioni, nirama pemenya osina. Enkai ai arasaya, tareto yiok ipapa maisula. Tenelo nirowuaju orpurkel, riwakaki enkatampo nalotie. Teniaku ninye naimisapuk, nchooki ewang'an nalotie. Enkai ai arasaya, tareto yiok ipapa maisula. Tenelo nirowuaju orpurkel, riwakaki enkatampo nalotie. Teniaku ninye naimisapuk, nchooki ewang'an nalotie. Ore peitabaya enkang' enye, nejo enkayioni ai ena sidai. Nejo maing'oru enkaipong'ani, neliki menye teleleki. Nenimenyaki ina neng'ida, amu etejo enkerai apa nanyor. Neyau tetoning'ote, kumbe osarge apake le ng'otonye. Enkai ai arasaya, tareto yiok ipapa maisula. Tenelo nirowuaju orpurkel, riwakaki enkatampo nalotie. Teniaku ninye naimisapuk, nchooki ewang'an nalotie. Enkai ai arasaya, tareto yiok ipapa maisula. Tenelo nirowuaju orpurkel, riwakaki enkatampo nalotie. Teniaku ninye naimisapuk, nchooki ewang'an nalotie. Kitii osina naa kesipa, lenkaji natii olayioni. Todua miaku osuj impoto, kitoiwuoki apa tormarei linyi. Kitipika ntoiwuo osiligi oishu, lele taata onyaita orbanki. Ore apa peebulu Musa, nitayu olosho tesinkaisho. Enkai ai arasaya, tareto yiok ipapa maisula. Tenelo nirowuaju orpurkel, riwakaki enkatampo nalotie. Teniaku ninye naimisapuk, nchooki ewang'an nalotie. Enkai ai arasaya, tareto yiok ipapa maisula. Tenelo nirowuaju orpurkel, riwakaki enkatampo nalotie. Teniaku ninye naimisapuk, nchooki ewang'an nalotie. Osinkolio sidai oleng ilo otaranya orpasai Samuel Ole Somoire egira atumito tena kewarie agira ashukokino Samuel tenewueji egira aliki iyiook embae etipat oleng. Kamaa taata enkae bae Samuel naa ebaiki naa keetae oltung'ani naa keyieu neyiolou tena kewarie, amaa naa taata pee iyaku oltung'ani tarruesh ebaiki naa keetae apa isiaitin nindim apa ataasa tina rishata apa eton miata enyamali o tena rishata ketu apa enyamalu taata isiaitin inonok anaa pee kitum ena nyamali amu ebaiki naa iyie apa ing'orita ormarei lino, ebaiki naa keeta apa ilalashera ashu inkanashara inonok ashu intoiwuo inonok ebaiki naa iyie apa ing'orita tenkaraki esiai nagira aipirare taata eramatare ninche kaji taata ikununo inewueji? Ore naa paatum tenakata matejo ena nyamali naa anoto enyamali sapuk oleng. Amu ore eramatare ai pookin nedoyio, etadoyie. Tenkaraki naa meekure naa aata erubata naasishore. Amu tenaa elototo nemaidim ashomo. Tenaa likae kasi naaji matejo oasi tengolon nemaidim sii ataasa. Kake aitanyamala oleng. Kake sana sana ormarei naa ele marei lai tenakata. Kenyamal ormarei lai oleng tenkaraki naa meekure naa aata erubata nang'orokinye. Amu ore naa doi ore oshi ena toki najo enkeju matejo wenkong'u naa ninye oshi maisha oleng oltung'ani. Enkong'u wenkeju. Kake ore pee miata nena tokitin pokirare naa kegolu maisha oleng. Kake ore naa amu maata naa enchoto enkeju atua enchoto enkeju neeku enoto ormarei lai enyamali sapuk enoto oleng. Kake aomon ake Enkai maidimie. Aiko nejia. Ashe oleng. Kamaa taata Samuel enkae bae, kamaa taata naaji tenduata ino tiatua olosho lang lormaasai, ebaiki naa itaa iyie oltung'ani taata otaboitare iltung'anak tarrueshi terishata naado oleng, kegira taata ninche irmaasai aanyorraa kulo tung'anak tiatua irmareita naaji nitubulu tenkoitoi nanarikino ashu eton ake egira ainosie osina taata kulo tung'anak tiatua nkishu? Ore tenakata kulo tung'anak tarrueshi naa kenyamal. Kenyamal kulo tung'anak tarrueshi sana sana kulo tung'anak ootarruetie oleng. Ore ele tung'ani lemedumuni, ele tung'ani odumuni naa kenyamal oleng. Tenkaraki naa mitoki naa keaku naa keek iltung'anak. Neeku kenyamal lelo tung'anak oleng. Neeku keeta irmaasai tenakata nyamaritin naijo nena keeta. Naa kidim ninye naaji aitanyamala lelo tung'anak. Tenkaraki ena naa nemeidim oltung'ani ashomo, neeku naa ore ilo tung'ani eidim ninye naaji ataa kemuoyu tenkaji eipang'ieki neyeka iltung'anak. Naa kidim iltung'anak aishoo meishoo ilo tung'ani menoto ilo tung'ani enyamali sapuk oleng. Kidolita ajo ore taata tiatua olosho lang lormaasai naa kiata sininche taata ilarikok MCAs ilopa likijo irkansolani orkulie arikok akeyie pooki loompukunot pooki tiatua olosho lang lormaasai. Kamaa naaji temurua nitii iyie keeta naaji eretoto oshi nigira atumito eimu kulo arikok anaa iltung'anak tarrueshi ashu kaji taata ikununo? Naa isidai sii naaji teneeku iliki irmaasai tena kewarie kamaa taata anaa intae iltung'anak tarrueshi keeta duo oshi enkolong niyaya eroruata naaji aajo eking'oru taata eretoto naje eimu kulo arikok ashu naaji ilturruri leme le sirkali tenkaraki eramatare inchi mate ashu kaji taata ikununo ina? Ore taata inewueji, ore taata matejo anaa irkansolani, ijo duo emedupa esiai naretito iyiok. Melio eretoto naing'ua irkansolani. Kake ore ewueji netii tenakata eretoto tiatua iltung'anak naa ena retoto naa naing'ua government naa ninye tenakata egirai aretunye iltung'anak laijo iyiok tarrueshi. Kake ore kulie retot naing'ua kulie wuejitin olee kajo eikiti, ikuti iltung'anak ootumitumito nene wuejitin. Lelo tung'anak anaa naji aiko nejia. Neeku eikiti. Ashe oleng papai naa ilo Samuel tinewueji obo oltung'anak tarruesh egira ainosaki iyiok embae etipat oleng tena rishata ang etipat oleng. King'as aatum ele kilikuai letipat tenewueji kigira sii aatumito ele sinkolio sidai oleng otaranya orpasai Joseph Ole Nkipai osinkolio ojo Osagam. Ore sii peeku kinoto ilo sinkolio naa kintoki ashukokino ilomon lang tenewueji tenkitesheni egira aning siyie embae etipat oleng tena rishata ang etipat naleng entaisere sidai te Sidai FM. Sidai FM 103.5. Tuko ndani kabisa, ndani kabisa. Sidai FM Ndani, ndani, ndani. 103.5. Ndani. Ndani. Nabo uni ompointi imiet ewang'an ng'ejuk. Hallelujah. Hallelujah. Ibigagage baba. Oh sagam. Atibigagage sagam dogo ya bala nyende mar nati duguya. Ibigagage sagam dogo ya bala nyende mar nati duguya. Ibigagage sagam dogo ya bala nyende mar nati duguya. Ibigagage sagam dogo ya bala nyende mar nati duguya. Ibigagage laranyak sagam dogo ya bala nyende mar nati duguya. Ibigagage sagam dogo ya bala nyende mar nati duguya. Ibigagage lanigero sagam dogo ya bala nyende mar nati duguya. Ibigagage sagam dogo ya bala nyende mar nati duguya. Ibigagage sagam dogo ya bala nyende mar nati duguya. Ibigagage imendwar mangari ibigagage saga inelwa sinadi baba ibigagage saga inelwa suma baba ibigagage saga bora mangari ngo baba ibigagage saga Baba ibigagage baba awari bigagage osaka nduya aba awari bigagage saka nduya langenda ma nari duya bigagage saka nduya langenda ma nari duya bigagage saka nduya langenda ma nati duya bigagage saka nduya langenda ma nati duya bigagage laranyak osaka nduya langenda ma nati duya bigagage saka nduya langenda ma nati duya bigagage lanigero osaka nduya langenda ma nari duya bigagage saka nduya langenda ma nari duya. Ibigagage baba ibigagage osaka langi baba ibigagage saka nduya langenda ma nati nduya ibigagage saka nduya langenda ma nati nduya ibigagage saka nduya ibigagage baba saka nduya ibigagage nduya saka nduya baba ibigagage ibigagage saka nduya ai ibigagage saka nduya daunde baba saka nduya ibigagage saka ibigagage nduya saka nduya saka mulange gaidi bigagage saka nduya yolo raine baba ibigagage ngae abari bigagage abari bigagage saka nduya langenda ma nari duya bigagage saka nduya langenda ma nari duya. Saka nduya dukuya balangende ma naati dukuya Sagan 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 dukuya balangende ma naati dukuya. Osinkolio sidai oleng ilo otaranya orpasai Joseph Ole Nkipai egira atumito tena kewarie. Kamaa taata enkae bae naa keyieu naaji neyiolou irmaasai tena tipa taata Samuel amu ebaiki naa kerai oltung'ani naa keyieu neyiolou taata teyie anaa oltung'ani tarruesh. Ore taata tiatua akeyie olosho lormaasai ashu tiatua sirkali keetae oshi duo taata ebaiki naa keetae erreteni oomasho naje tenkitanyanyukoto akeyie ena masho nikitodua tiatua kaunti ang e Narok tenebo sii tiatua olosho lormaasai. Keya oshi duo taata naa kishori intae erishata ashu duo naaji enkitomono tookuna masho ashu kemenari taata intae anaa iltung'anak tarruesh nejo mikintoomon amu oltung'ani tarruesh. Kaji taata ikununo ine? Ore taata inewueji naa megira sii duo aipuusa yiok oleng amu amaa doi peetii tenakata matejo Ole Sankok olorika kegirai naa aipuusa yiok kake ore tenakata matejo kulo kulikae tung'anak taata matejo ooti naa kegirai naadii aapuo nepuoi neidimi ataa kipuusai amu ebaiki naaji naa ore tenakata emurua natii naa kidimayu ataa maishori naaji matijing'a ina kiroroto tenkaraki kara tarruesh. Neeku keetae imbaa naijo nena ipuusai iyiok aiko nejia. Neeku keetae taata imbaa naijo nena naaji toomuruan napaasha tiatua olosho lang lormaasai. Kiyiolo ajo ebaiki naa ketumi oshi irishat matejo enkigerore taata orkasin matejo toorubat napaasha esirkali ashu akeyie tiatua muruan napaasha tiatua olosho lang lormaasai. Kamaa taata tenduata ino Samuel, idol duo oshi anaa kedamuni oshi kulo tung'anak tarruesh aisho nena rishat ashu eton ake eetae ormena oje naa keji naaji mikincho taata ele tung'ani amu meidim ataasa amu oltung'ani tarruesh. Kaji taata ikununo ine? Ore taata inewueji neihusianare matejo irkasin nafasini naa kenyamal iltung'anak tarruesh oleng amu meishoritae nafasi. Naa ore duo tembae naijo ina naa ore tenkaraki ninye duake matejo Kenya ang etijing'a entoki naji ufisadi, etijing'a entoki naji nyoo ufisadi, erupare. Neeku matejo tenakata matejo ore tenakata matejo loo lelo tung'anak tarrueshi kemenari ninche oleng. Ore ninye naaji matejo ninye kuldo ninye lemetarrueshi naa kenyamal sii doi ninche tenkaraki ena siai erupare. Kake ina siai tenakata metumito lelo tung'anak irkasin tenkaraki kemenari naa amu meetae ai toki naitayu. Kainyoo naa itayu oltung'ani tarruesh ninye ore tenakata orkasi lenye pookin ebaiki naa shilingi kumi etum tendama ashu shilingi kumi, shilingi tano. Neeku metum lelo tung'anak irkasin, kenyamal lelo tung'anak oleng aiko nejia. Ee. Ashe oleng. Kamaa taata amu ebaiki naa keetae oltung'ani tarruesh likigira aning'ito tena kewarie naa keyieu neyiolou ajo kamaa taata Samuel kesipa oleng ajo oltung'ani taata tarruesh keeta enyamali tenkeju enye. Kanyoo oshi duo taata iyie ias itii ang'? Ira olairemoni, ira olaramatani loonchoo, ira orbiasharai ashu kanyoo oshi duo taata iyie igira aasita tenkishui ino? Ore tenakata nanu tenkishui ai naa ntokitin ake atii. Aata nkuti tare 10 naa ninche agira airrita tiaulo aiko nejia. Naturusur sii naa amu kaata naa doi kutiti kera naatoishe naa doi amu mara doi kiti. Neeku kaata nkera. Neeku ekiturutur temukunta nikitum endaa. Neeku ore taata Samuel metonita ake duo ninye entonata nemeeta orkasi ogira aasita kake kenyokita sininye tenkishui enye hoo naa oltung'ani tarruesh kake kenyokita sininye naaji ajo kitabaya kuna baa pookin naa kejo apa pee itabaya taata tenkishui enye. Kamaa taata enkae bae Samuel, kamaa taata tena murua inyi kebaa iltung'anak tarrueshi otii ena murua Naa kamaa oshi duo taata ntae anaa iltung'anak tarruesh keeta duo oshi erishata nitumomo niimakiki embae naba enaa nigira aimaa nijojo mataas ena wena wena kenarikino niking'oru enkoitoi nikibaiki olarikoni oje peeret iyiok tena wena wena anaa iltung'anak tarruesh ashu kaji taata ikununo inewueji? Ore taata inewueji naa ekiata duo matejo ilturruri naa kepaapasha naa kulo turruri, ebaiki neeta ng'ania naje tende neeta ng'ania naje tende, kake ore enaa lelo turruri naa kiro neimaki embae enye naa kepuo duo matejo abaya enewueji te social neishoru sininye inewueji nyoo sirkali nena ropiyiani, ebaiki naaji neisho yiok anaa loan nikiponu yiok aasishore kitipika nkishu kitipika emukunta nikiponu tanakata aiteru aorrior nena kutiti faidani wenkata nikijo orere mainosa amu eewuo olameyu neeku nejia ekipik duo oshi enkiroroto ee pae. Embae etipat nena olainining'oni egira atumiro tena rishata ang etipat naleng entaisere sidai te Sidai FM. King'as atum ele sinkolio sidai oleng otaranya Celestine Kumo Ore kishukunye neton kigira aaning'ie sii olomoni lang tena rishata ang etipat naleng, embaa etipat oleng naipirare taata iltung'anak tarrueshi naa ina embae sapuk oleng nikiasita tena kewarie. Ketii olaitoriani olteke shumata iyie, ormilo asinare pookin miasita, ometaba nikintakieki iyie, tenkaraki entorroni onkiasin inonok. Ekeisho Enkai ormeitai mikintikidikore, ometaba anaa nikimuta aishu, tenkaraki olong sapuk liduaki olalashe, tenidol etudu eniyiewuaki entorroni, aasai osotua laikita olteke shumata, tenkaraki entorroni onkiasin inonok. Ketii olaitoriani olteke shumata iyie, ormilo asinare pookin miasita, ometaba nikintakieki iyie, tenkaraki entorroni onkiasin inonok. Ore tenkaraki neitu siai Enkai ino, teng'eno o tenchipai oltau lino pookin, tenkaraki enkumoi oomasaa inonok, oloirerio lenakop oyooki aishunye, niking'uari mikindikindikore oloirirua, tenkaraki entorroni onkiasin inonok. Ketii olaitoriani olteke shumata iyie, ormilo asinare pookin miasita, ometaba nikintakieki iyie, tenkaraki entorroni onkiasin inonok. Teneisuma nkera olalashe lino nedupoyu, nidumunye alo Nigeria piishu siadi, amu iyata olong sapuk likiporo oltau lino, tenkaraki mbaiki dupoto naishoo Enkai, aasai osotua tayiolo ajo ore tenakop, ore nituuno naa ninche loisampu, etipika Enkai olteke teshumata iyie, tenkaraki entorroni onkiasin inonok. Ketii olaitoriani olteke shumata iyie, ormilo asinare pookin miasita, ometaba nikintakieki iyie, tenkaraki entorroni onkiasin inonok. Kepik olaitoriani olteke shumata orbarnot, lelo ololoito nemeitabaya siran, ometaba anaa nikintakieki iyie, tenkaraki entorroni onkiasin inonok. shumata iyie. Ormilo asinale pookin niasita. Ometaba anaa nikintayieki iyie. Tenkaraki entorroni onkiasin inonok. Kebik Olaitoriani olteke shumata iyie. Ormilo asinale pookin niasita. Ometaba anaa nikintayieki iyie. Tenkaraki entorroni onkiasin inonok. Kebik Olaitoriani olteke shumata iyie. Ormilo asinale pookin niasita. Ometaba anaa nikintayieki iyie. Tenkaraki entorroni onkiasin inonok. Osinkolio sidai oleng ilo otaranya Celestine Akumo kigira atumito tena rishata ang etipat naleng entaisere sidai te Sidai FM too kuna saai enkewarie. Kamaa taata enkae bae Samuel amu kidolta ajo ore tiatua olosho lang lormaasai naa kiata akeyie iltung'anak tarrueshi kumok oleng toomuruan napaasha. Kamaa naaji tenduata ino idol iyie taata anaa kegira taata irmaasai aisho erishata kulo tung'anak tarrueshi tiatua irmareita, kegira aitubulu kulo tung'anak toonkoitoi naaji enkanyit, kegira taata aaya kuna kera tarrueshi isukuulini ashu eton ake eetae enkironya sapuk oleng naa idolita ajo olee ore iltung'anak tarrueshi nisulaki dii ninye inkera ashu iltung'anak botorok taata naa kegira aimaa taata ena wena wena. Kaji ikununo ina amu ebaiki naa ishomo akeyie siyie imurua kumok oleng tiatua olosho lang lormaasai ninchakenoi imbaa naje naa kegira taata inkera ashu iltung'anak botorok tarrueshi aimaa tiatua olosho lang. Ore taata matejo taata matejo esiai oonkera naa egira inkera aimaa enyamali enkisuma tenkaraki ebaiki nelakwa sukuul. Amaa enkop nalakwa nelakwa sukuul kaji naa iko peelo enaduo kerai tarruesh. Neeku keeta inkera enyamali tarrueshi epoito sukuulini. Keeta oleng. Ore sinche iltung'anak sapukin naa keeta sii doi ninche nyamaritin. Keeta nyamaritin oompukunot amu ebaiki naaji neyieu oltung'ani nelo ewueji nemeeta naa erubata nalotie. Kake keeta naa lelo tung'anak nena nyamaritin oleng oleng oleng. Neisulaki ninye matejo naaji enchoto endaa keyieu lelo tung'anak ning'urari tiatua maisha enye peetum doi ninye ilo tung'ani endaa nanya peetumoki doi ninye ashomo dukuya enkishui enye. Aiko nejia. Ee. Kenarikino taata naa keishori duo eretoto sapuk oleng neutari kulo tung'anak tarrueshi tiatua olosho lang lormaasai. Kayiolo ajo ore taata iyie makewon naaji Samuel ebaiki naa keetae apa embae naa kegira aata eng'orata sapuk oleng ajo apa pias tenkishui ino. Ebaiki naa keewuo amitiki taata enyamali nikinoto naaji tenkeju ino anaa oltung'ani tarrueshi naa isidai naa teneeku iliki irmaasai tena kewarie ajo kakwa baa apa kuna olee igira apa siyie aata eng'uarata sapuk oleng ajo woi tenaa keisidai apa enkeju ai enataasa ena wena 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 kakwa baa nena. Ore apa duo imbaa nang'uarita ara musima naa kang'uarita apa embae e puan oleng. Nayieu sii apa naton onkera ainei naitobiraki. Nayieu sii apa naisuma nkera ainei meshomo noo university netum indigiriini. Neeku ina toki apa entoki sapuk oleng nang'uarita kake aitupurpurro naa erubata nemaata. Kake aitonyuanyua aisumisuma naba anaa naatabaitie form 4 nalaikino anyaaki naa atabaiki naa noo university nebaiki sinche nena kera inewueji nepuo sininche aikunari nejia. Ebaiki naa keetae entoiwuoi naa keeta enkerai tarruesh ashu oltung'ani tarruesh naa ebaiki netaa kegira taata ena toiwuoi adolita anaa ore ele tung'ani tarruesh ashu ena kerai tarruesh netaa olola oitashuko taata tenkishui enye. Kainyoo naaji indim atoliki entoiwuoi ina pukunoto embae enkitagolo naaji nintagol ele tung'ani tenkaraki ele tung'ani tarruesh ashu tenkaraki enda kerai tarruesh naata tiatua ormarei lenye taata? Kore enajoito tenakata ina bae, kore tenakata teneeta oltung'ani tarruesh enaa enkerai tarruesh naa kajoki tenakata nanu kaisho moyo. Amu ore ena toki naji enkishui naa Enkai naishooyo. Ore sii ena toki naji talanta naa Enkai naishooyo. Ebaiki naa ore ena kerai ino tonyua taramata nisumisha. Amu ore metabaiki okutuk nebaiki naa ninye nalotu arik oladuo marei olulung'a iltung'anak irubat pookin ooseseni aiko nejia. Ninye naaji ajo nanu pee aitukuj olorere lormaasai tenkop pookin anaa tooloreren pookin. King'as atum ele sinkolio sidai oleng olainining'oni lang le Sidai FM, osinkolio otaranya William Keiwa, osinkolio ojo Enkai nataana, naa ninye osinkolio lagira aishoru tena kewarie. Tadamu mincho kirikino ajo kiata naa Samuel tena rishata ang etipat naleng entaisere sidai te Sidai FM te pooki olong enkolong e Jumapili kiimaki nintoki siyie aning'ie ninche embae etipat oleng anaa iltung'anak tarruesh tiatua olosho lang lormaasai. Tadamu ajo indim atusuja iyiook eimu enkoitoi e fanpage ang tinewueji Sidai FM 103.5 ewang'an ng'ejuk, naa indim sii atolimu pooki bae naba enaa nikintoki aning'ie iyiook tena kewarie tenkaraki olomoni likiata tena rishata ang etipat naleng te pooki olong enkolong e Jumapili. Irmakile nkaji tururo kolie mesia etejo Bibilia imeetae ewushai arashu ejasapu najing'u enkaji e Yakobo. Enedumunye nchere elu olanyamak Enkai eseriani airayie osemeiwuo lai. Orkilai Inyegarasegimoji Enkai eseriani Inyegarasegimoji Ai nataana Inyegarasegimoji Aneni miapa ingero siraele dunia naiposha nanyokie Ai nataana Inyegarasegimoji Aneni miapa ingero siraele dunia naiposha nanyokie Ai nataana Inyegarasegimoji Aneni miapa ingero siraele dunia naiposha nanyokie Ai nataana Inyegarasegimoji Aneni miapa ingero siraele dunia naiposha nanyokie Ai nataana Inyegarasegimoji Aneni miapa ingero siraele dunia naiposha nanyokie Ai nataana Inyegarasegimoji Aneni miapa ingero siraele dunia naiposha nanyokie. Osinkolio sidai oleng ilo otaranya William egira aitabaiki yiok ena rishata etipat naleng. Kamaa taata papai enkae baye naa kebaiki naa keetae oltung'ani naa keyieu neyiolou tena kewarie teyie taata anaa oltung'ani tarruesh, kaji oshi duo taata ntae ingira atumie eretoto tenkitanyanyukoto anaa iltung'anak tarrueshi tenkaraki taata ena esiai nagira aipirare eramatare inji maate? Kayiolo ajo ore tiatua olosho lang lormaasai ebaiki naaji nikiata tenkitanyanyukoto ilturruri akeyie kumok oleng. Mayiolo ajo kamaa taata anaa ntae iltung'anak tarrueshi tiatua olosho lang lormaasai itijing'a ntae kulo turruri naaji liatata tiatua nkishu naaji matejo tenkitanyanyukoto nitejo ore tolapa naa kintayu iropiyiani naara esiana tenkaraki taata eretoto inyi anaa iltung'anak tarrueshi? Kaji taata ikununo inewueji amu ore toonkulie auntini akeyie oloreren naa kidol ajo keeta ninche naboisho taata anaa iltung'anak tarrueshi. Kaji ikununo tenchoto inyi taata anaa iltung'anak tarrueshi tiatua kaunti ang enkare narok ashu anaa temurua eneba enaa nitii iyie? Ore taata emurua nikitii ena tenakata ormasheriani natii naa ekitii naa oshi anaa olturrur, kake ore naa serkali naake naisho iyiok kuna tokitin, niaku inewueji oshi iyiok king'amarie nena tokitin naa terishat toorishat naaponu, mee duo ekimbung'ibung'ita kuna ropiyiani kila olapa kila olapa kila olapa, meteleku tenetii naa loigerokino apake metaa irijistaki naa ninche ong'amaa tiatua olapa, kake ore kulo tung'anak leitu irijistai naa kishori naa ninche nkuti ropiyiani naaponu aasishore, niaku nejia etiu. Kamaa taata tena murua inyi iyatata duo oshi ntae olarikoni linyi anaa iltung'anak tarruesh ashu kaji taata ikununo? Ekiata tukul amu ekipuo naa kiata tenakata matejo orpayian oji Ole Sopia naa ninye tenakata otii aishoto engurup enye, nikintoki aata ai tomononi Ole Karari naa ninye tenakata ninye chairman naitasheki ninche yiok. Niaku ore inewueji tenakata niaku meeta tenakata iltung'anak leme keaku naa meeta naa erikore nemeeta irkulenye, niaku teine nene wuejitin tenakata king'amarie nena kuti ropiyiani. Keetae oltung'ani tarruesh tenkitanyanyukoto otii kaunti enkare narok, neetae olikae otii matejo entasikira, neetae olikae otii oloonkikuan tidie te kaunti e Samburu naa kining'ito tena kewarie naa ebaiki naa keyieu neyiolou ele tung'ani tarruesh ajo kamaa naaji teneya negira ele tung'ani aimaa enyamali naje, naa ebaiki naa keyieu ele tung'ani eretoto ashu ebaiki naa kegira aimaa enkironya naje tiatua ormarei otii. Kanyoo naaji indim atoliki? Ore tenakata oltung'ani laijo ilo naa kenare naa nelikio kewon ajo kanyamal kara ormaima, naa kenare naa nilo alikio aduare anaa ilaiguanak, nilo tenakata aduare olaiguanani lemurua nitii, mikitayiolouni doi ninye ajo ira oltung'ani tarruesh, nintoki alo social mikishomokini aapuo airijista tinewueji, nintoki sii alo sipitali e serkali mikitodua te sipitali e serkali pee kinchori naa empalai nimbung'ie naa kuna ropiyiani. Niaku nejia naaji nanu ajoki lelo tung'anak otii nkuapi napaasha ormaasai, Ee pae. Ashe oleng papai tenkaraki ilo kilikuai letipat oleng, nchere tadamu ajo kore taata iltung'anak tarrueshi tiatua olosho lang lormaasai naa kenarikino neishori enkanyit neramati kulo tung'anak torrekie onarikino. Naa idamu sii ajo ore anaa enajo naake enkitanapata e katiba naa keeta lelo tung'anak esipata. Ore ake pooki tung'ani naaji otumi egira aitanyamal ashu egira aitorogony ele tung'ani too mbaa nemenarikino naa keeta eroruata name oleng e sheria naa kiayieki naaji niaku enkitanyanyukoto toolelo oota orkuak laijo ilo. Naa isidai naaji tenaa ira entoiwuoi niata enkerai tarruesh ashu oltung'ani akeyie botor tiatua ormarei lino niata oltung'ani tarruesh naa kenarikino naaji naa iyanyit katukul esipata oolelo tung'anak amu enetipat oleng naa kenarikino naa keutari neramati sininche amu oltung'ani ake laijo iyie tiatua ormarei. King'as aatum ele sinkolio sidai oleng otaranya Gideon Ole Napati egira atumito tena kewarie ore ashukunye neton ake aata mbaa kumok oleng naa kajo pee kining olomon lang tena olong eduo taata kigira aimaki embae etipat oleng naipirare taata iltung'anak tarrueshi tiatua olosho lang lormaasai. Sidai FM, Sidai FM, 103.5 ewang'an ng'ejuk. Maleroro, maure nanu ntai, etejo Yesu enkop nikipoito. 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 Atayiolo toltau lai ore irmang'ati nemeeta enaas emaure nanu ntae. Maleroro, maure nanu ntai, etejo Yesu enkop nikipoito. Aning ijojo enkitok naata lelo loiboni maure nanu ntae. Maleroro, maure nanu ntai, etejo Yesu enkop nikipoito. Aning ijojo kereuta engarri ormus eyawua shomo iyie yau oldia. Maleroro, maure nanu ntai, etejo Yesu enkop nikipoito. Aning ijojo anyie elikio nolaing'okoni aning'u nanu ntae. Maleroro, maure nanu ntai, etejo Yesu enkop nikipoito. Aning ijojo enkirianisa kebore laing'oko anyie elikio. Maleroro, maure nanu ntai, etejo Yesu enkop nikipoito. Atoning'o jojo enkiti pasitai enkai ng'okoni olaisinani. Maleroro, maure nanu ntai, etejo Yesu enkop nikipoito. Atoning'o jojo enkirianisa enormabati kebore laing'oko. Maleroro, maure nanu ntai, etejo Yesu enkop nikipoito. Atoning'o jojo enkiriairritani kanyie elikio olaing'okoni. Maleroro, maure nanu ntai, etejo Yesu enkop nikipoito. Atoning'o jojo nkaji namanya kuyandika eshomo naa maure nanu ntae. Maleroro, Naure nanu ntae, ejo Yesu keeta enkoni Toning'o jojo kerewita engarri olbusa eyawua nashomo yie yau oldia. Naure nanu ntae, ejo Yesu keeta enkoni Toning'o jojo nilo naata kuyandike ing'ua amaure nanu naa. Naure nanu ntae, ejo Yesu keeta enkoni Toning'o jojo idiaranyani lolaing'okoni ainyeranyaki. Naure nanu ntae, ejo Yesu keeta enkoni Ore irmang'ati nincho kinture amu oltua lenkare lemidipaya. Naure nanu ntae, ejo Yesu keeta enkoni Toning'o jojo nanu naisho orgali maure nanu ntae maure irmang'ati. Naure nanu ntae, ejo Yesu keeta enkoni Nakalisa papa lai kayiolo shamayiana kayiolo alikioro kayiolo aserema olosho le Kenya kayiolo shamayiana era alikioro. Osinkolio sidai oleng ilo otaranya Gideon ole napati kigira atumito tena kewarie. Kamaa taata enkae bae Samuel naa kajo peyie ayiolou taata teyie. Kidol ajo ore taata tiatua olosho lang lormaasai naa keya oshi duo taata naa keimaa kulo tung'anak tarrueshi engoloto sapuk oleng amu keetae inkuapi ormaasai naa eton ake eitu enyorraa taata irmaasai kulo tung'anak tarrueshi tiatua irmareita. Eya ninepu olikae egira aitanyamal oltung'ani, meishori naaji tenaa enkerai mepiki sukuul, neikenori enaduo kerai mutoa kenywa, nemeeta naaji embae naa kegira aitaas oladuo tung'ani naaji tipat oleng tenkishui enye. Kanyoo naaji ashu kalo kilikuai naaji iyata tenkaraki intoiwuo tenebo sii olosho lang lormaasai telulung'ata tenkaraki esiai nagira aipirare eramatare ooltung'anak tarrueshi tiatua olosho lang? Kore tenakata matejo embae naijo ina naa kajoki ake tenakata nanu olosho lormaasai peing'or iltung'anak tarrueshi oleng amu ore lelo tung'anak naa iltung'anak sininche leijo ntae. Neeku keyieu naa memenari lelo tung'anak nemeyieu tenakata lelo tung'anak netum ai nyamali amu ore naa dii enkishui naa enenkai naa kenare naa naa ore lelo tung'anak pookin neramati ake enikununo oltung'ani liata amu olino. Kai inko piintoki aing'uaa oltung'ani lino aitoki aisho minosa osina. Neeku keyieu naa keramati naaji lelo tung'anak katukul. Ore taata enijito kenarikino naaji naa kesipuni oleng esipata okulo tung'anak neramati sii tenkoitoi nanarikino. Kayiolo ajo ore tiatua olosho lang lormaasai naa kiata akeyie ilarikok kumok oleng ometabaiki akeyie kulo arikok likiata tiatua nkishu anaa ilaiguanak, irpayiani oitasheki emurua napaasha. Kamaa oshi duo taata teneetae eretoto naaji naa king'ua sirkali ashu erubata naje, ekeponu oshi kulo arikok aitabaiki intae enaa iltung'anak tarrueshi ajo keetae embae naje naa kipirakino naaji iltung'anak tarrueshi ashu kaji taata ikununo ina bae? Ajo doi ake medupa esiai naing'ua iltuata matejo irkituak kake medupa pii. Kake ore duo matejo naa tenkaraki naa ena kop naa iyiok duo ake ogira aarare ate aarare aduare naa kulo kituak peetumoki naa aataret iyiok. Neeku medupa iltung'anak oretito iyiok anaa ohusianare naa matejo ilaiguanak anaa MCA medupa. Kake iyiok oitayu ate aikaja aapuo enetii ninche. Kake meponu ninche aing'oru ninche iyiok. Kamaa naaji tenkaraki embaye nagira aipirare taata easata orkasi tooltung'anak tarrueshi, kanyoo naaji indim atoliki iltung'anak tarrueshi tenkaraki esiai nagira aipirare easata orkasin amu ebaiki naa keetae oltung'ani tarruesh oota olduka neya ninepu naaji olikae ebaiki naa orbiasharai loonkishu, kanyoo naaji kalo kilikuai naaji iyata tenkaraki iltung'anak tarrueshi tenkaraki esiai nagira aipirare easata orkasi? Ore tenakata matejo lelo tung'anak tarrueshi naa kajoki ake mimenaa oltung'ani kewon. Tenaa iyata oltung'ani enkiti nenkume nindim aipang'a, mpang'a tonyua. Anaa nanu amu ore tenakata naa kanyokita. Tenaa doi shoo alo naa kalo. Naa tenaa emukunta naa katur doi tenkeju nabo. Aiko nejia. Neeku kajoito nanu emikirura. Matonyok. Aaroro doi inkejek oolewa. Nikiroro doi inkejek ekulo doi tung'anak oota ninche oolulung'a ninche iseseni. Neeku emikirura, matonyok. Ashe oleng, neeku ore embaye enkitagoloto naaji naa igira aliki iltung'anak tarrueshi tenaa iyata biashara pooki kasi akeyie naba enaa nigira aasita anaa oltung'ani tarrueshi naa tipika enyuata sapuk oleng amu kindimie Enkai. Ore ina kiti nigira anyokita ajo ias anaa oltung'ani tarrueshi naa meeta nchere pee eitu kindimie Enkai nikilepunye siiyie tina kiti niasita nitaa taata embaye sapuk oleng temurua naba enaa nitii. Osinkolio sidai oleng kigira atum tenewueji pee kiponu aapuo dukuya terishata naake nemeedo kiata olomoni tenewueji tenkitesheni, osinkolio otaranya orpasai le Pore, osinkolio logira aishoru tena kewarie tena rishata etipat naleng entaisere sidai te Sidai FM. Otii embaata enkishomi Imuayie Petero tenebo o Yohana Kang'ae nashipakino osirua le papa lai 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 Kanisa Oi kanisa Enkai mapashipakino osirua le papa lai mapashipakino osirua le papa lai Elotu oltung'ani oota enkeeya orkolong asa negilaki kewon nejo kechiunyeki iteleiki Yesu nkaik neng'amu enkishiunoto kang'ae nashipakino osirua le papa lai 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 Kanisa Oi kanisa Enkai mapashipakino osirua le papa lai mapashipakino osirua le papa lai Tobirua Enkai olturoto tenakop nepik ormalaika oitadoiki iltung'anak neng'amu enkishiunoto nejing atua kanisa kang'ae nashipakino osirua le papa lai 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 Kanisa Oi kanisa Enkai mapashipakino osirua le papa lai mapashipakino osirua le papa lai Kumok irmang'ati lang otii kanisa kumok irmang'ati lang otii irmareita nikipikita nkumok onena nikiata niking'oroo ninche torkimojino lenye kang'ae nashipakino osirua le papa lai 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 Kanisa Oi kanisa Enkai mapashipakino osirua le papa lai mapashipakino osirua le papa lai Asainta lo baba mahabeti kanisa asainta loyeyo mahabeti kanisa asainta bagnolang mahabeti kanisa asainta bokingai naing'orutua Enkai mapashipakino osirua le papa lai Mapashipakino osirua le papa lai Kang'ae nashipakino osirua le papa lai Kang'ae nashipakino osirua le papa lai Kanisa Oi kanisa Enkai mapashipakino osirua le papa lai mapashipakino osirua le papa lai Osinkolio sidai oleng ilo igira atumito tena rishata ang etipat naleng tena kewarie. Kamaa taata mpapa enkae bae kigira aidipita ena rishata ang etipat naleng. Keetae oltung'ani naa keyieu neyiolou ajo kamaa taata kesipa ajo imaka duo tenkiterunoto ajo keeta akeyie imbaa naara esiana niimayie naaji anaa oltung'ani tarruesh ashu enaa enyamali nikinoto siyie naaji metaa niaku oltung'ani tarruesh. Kayiolo ajo ebaiki naa iyata siyie osotua lormarei lino. Keeta kata eretoto naaji nikinchoo kulo tung'anak tenkishui ino duo anaa pee kitum taata ena nyamali ashu kaji taata ikununo? Ore tanakata matejo anaa ormarei, aishoo eretoto amu ore eretoto naishoo naishughulikianare inakata pookin atii sipitali. Kake ore peaku atupukuo, nang'amaa siinanu enyuata ai anaa erubata naatung'uekiaki. Nanyok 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 doi omaitayu siinanu intokitin aiko nejia. Nanyok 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 omainyang'u doi oltinka. Ainyang'aki kewon oltinka lenkurma. Oltinka. Oltinka. Naitoki anyok nanyok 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 nashetaki kewon enkaji. Naitoki anyok nanyok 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 nainyang'aki kewon oltukutuk. Areu doi oltukutuk nara ormaima. Naitoki anyok nanyok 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 omainyang'aki kewon engarri. Kareu doi engarri. Kereu doi irmaiman engarri. Aiko nejia. Neaku ore ena rubata nashomo metaa erubata nabo aata, kake atonyuaa toonkaik ainei aas ena bae naidimia Enkai, nagira sii aramatita nkera ainei. Neeku kaliki lelo tung'anak pookin tarrueshi nchere, ematonyok anaa erubata niata amu ore ake pee kinyok, Enkai doi naata talanta, Enkai naata nkishoorot, neeku ematonyok. Emikintoki aing'or oltung'ani amu Enkai doi natii, ninye naata pooki toki. Neretu sii yiok sirkali amu mikinyaanyukoro anaa loshi kimojik. Kake ore nkishoorot Enkai naa ing'ua naake shumata. Olainining'oni lang le Sidai FM, itoning'o ajo ore papai tenewueji ninye Samuel naa oltung'ani anyuani oleng. Itoning'o ajo kegira ninye aasaki kewon taata isiaitin kumok oleng. Itoning'o ajo oltung'ani oota oltukutuk lenye, keeta sii engarri, neeta oltinka lenye. Neeku ore iltung'anak tarrueshi taata tiatua olosho lang lormaasai naa iltung'anak naa keas isiaitin sapukin oleng. Neeku mimenaa akeyie naaji ilo tung'ani tenaa tenidol oltung'ani tarruesh etii ormarei lino mimenaa amu oltung'ani oota enkidimata naje peas embae sapuk oleng neyau sii enkibelekenyata sapuk oleng tenkaraki esiai nagira aipirare naaji eramatare olosho lang lormaasai. Kamaa taata enkae bae papai, ebaiki naa keetae oltung'ani naaji otoning'o ina bae niimaka tinewueji ning'asiakino ilo tung'ani ajo kamaa taata Samuel kaji dii ikuna ninye peas orkasi oba anaa nejia, kaji apa iterunye ometaa ninyang'u nena tokitin niata anaa oltung'ani tarruesh, kaji taata aisidai naaji teneeku intawang'aki irmaasai inewueji. Ore tanakata matejo inewueji, ore enaikuna pee aishoo Enkai nena kishoorot naa olchamba. Aata sinanu nkuti ekai ainei. Ore badala nalo aishang'itie kuna tokitin ainei, aikombolesha olchamba, nairragie naa, airragirragie, nairragirragie omainyang'unye entoki. Naitoki airragirragie, aisumita nkera ainei, omanyaaki ainyang'unye ai toki. Neaku ina oitoi anotie kuna tokitin. Mme kashomo aporru, eitu. Aa, amu emaata enkeju nalo aporrunye. Amu kajo naa kaamiri naake naibung'i. Neaku ina oitoi anotie. Ee pae. Ashe oleng, king'as aarum ele sinkolio sidai oleng taranya Charity Entosho. Ore kishukunye naa kigira aidip tena rishata ang etipat naleng entaisere sidai te Sidai FM, agira aishorita papai tinewueji metolimu mbaa naagira aitabayie enkitanapa tena rishata ang etipat naleng. Orkeembe lenkai ntomoni naudo waare osinkolio lenkisisa. Isidai tenishori Olaitoriani enashe peeranyi enkisisa enkarna ino iyie olotii shumata aisul. Isai. Tung'ani kakaya, tung'ani kakaya, tung'ani keeta Enkai indamunot sidai tenanu. Tung'ani kakaya, tung'ani kakaya, tung'ani keeta Enkai indamunot sidai tenanu. Kakaya, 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 elelo tung'anak leme Enkai. Ekakaya, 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 elelo tung'anak leme Enkai. sidai nanu. Tunganya ai kakaya, tunganya ai kakaya, tunganya kere ngai ndamuno sidai nanu. Ekakaya, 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 nelelo naleme. Ekakaya, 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 nelelo naleme. Osinkolio sidai oleng ilo otaranya Charity Ntosho egira atumito tena rishata etipat naleng too kuna saai enkewarie. Pae kagira aishoru ake erishata naaji orkilikuai lino lenkitanapa tenkaraki iltung'anak tarrueshi tenebo sininche taata irmaasai tena kewarie kigira aidipita. Basi ajo tanakata tina ore entoki naitanap irmaasai kajoki ake mimenaa oltung'ani pookin tarruesh. Entaret iltung'anak linyi amu irkulinyi. Naa entaret amu ore entoki pookin talanta naata oladuo tung'ani mijo ake eji eetuo oltung'ani eitu iduaki enkirragata. Amu ore oltung'ani pookin aa tarruesh naa keeta sinye enkishooroto enye. Neeku emimenaa lelo tung'anak elepunye. Anaa pailepunye sinanu intoiwuo ainei omayeu tenakata abaiki ena rishata. Ore tenakata ena rishata Naa kadolita ajo aataramata intoiwuo naaramat osotua lai naa ina tenakata paataasa kuna baa naabanji. Oapa teneitu apa aramati anaata eitu atum hoo toki teine wueji anaata eitu ormarei lai. Neeku kajoki siinanu ninche irmaasai ebaiki enebaiki embung'a inkera tarrueshi nimbung'ubung'u iltung'anak pookin tarrueshi ormoruo entomononi enkerai entaramat amu ore enenye eyiolo ninye Enkai entaasere enye. Ee pae neeku airoroki ninche pookin. Ebaiki naa keetae oltung'ani naa keyieu nikintoki ang'amaa aisidai naaji teneeku inchooyo namba inonok esimu. Ore namba ainei esimu naa 07 95 27 34 18. 07 95 27 34 18. Ee pae. Ashe oleng, enashe sapuk oleng ashukoki papai tenkaraki embaunoto ino ena rishata etipat naleng entaisere sidai te Sidai FM te pooki olong enkolong e Jumapili, nikijo ashe oleng tenkaraki nisonyorrayie mairorie iyie tena rishata etipat naleng te pooki olong enkolong e Jumapili. Meteleku ake tenashukoki nanu enashe sapuk oleng olainining'oni lang le Sidai FM kiriamari duo tenebo eiteru saa 4 enkewarie ometabaiki ena rishata najo ashe oleng tenkaraki naa iterewaka yiok orkilikuai tinewueji toosho esimu najo ashe oleng tenkaraki naa kimayian Enkai. Ore Jumapili ai olong naa enkae rishata naa kintoki ake atumo tenewueji kiimaki nintoki sii ayiolou mbaa nagira aimaa iltung'anak tarrueshi naa tenewueji ake tenkitesheni e Sidai FM itumie ina rishata etipat naleng entaisere sidai te Sidai FM te pooki olong enkolong e Jumapili. Meteleku ake tenayuaki nanu enkewarie sidai namayiana kaaji enkarna ai Ole Kanchwel Edward. Enining'o taa Sidai FM. Olaiguanani le keper. Iyie odumu pooki ng'ae. Incho nkarn sidain. Taaranyaki iyie Enkai. Tudumu iyie Olaitoriani. Dudumaki sinanu. Baba iyie odumu linono. Dudumaki sinanu. Baba iyie odumu lokishi. Dudumaki sinanu. Tudumu iyie Enkai nanyor. Dudumaki sinanu. Baba iyie bore enyorrata. Dudumaki sinanu. Tudumu iyie Enkai osotua. Dudumaki sinanu. Tipika iyie ewueji enkaji. Dudumaki sinanu. Tapala itamayianaki. Dudumaki sinanu. Tapala enikinchoomo. Dudumaki sinanu. Tudumu iyie Olaitoriani. Era iyie Olaitoriani. Dudumaki sinanu. Era iyie Olaitobirani. Dudumaki sinanu. Enkai supat. Nemeeta orkep. Lukunya ninche ondamunot. Iyaya, ahe, hayo, yeleya, iyaya, ahe, hayo, yeleya. Enyo naitashe ntae Sidai FM, ayieniningo sipa. Enyo naitashe ntae Sidai FM, ayieniningo sipa. Enyo naitashe gil Sidai FM, ayieniningo sipa. Inining'o taa Sidai FM. Sidai FM. Sidai FM. Ewangan ng'ejuk. Hachoki kusikia maombi yetu, hachoki kusikia maombi yetu, hachoki kusikia maombi yetu, hachoki kusikia maombi yetu, hachoki, hachoki, hachoki kusikia maombi yetu, hachoki, hachoki, hachoki kusikia maombi yetu. Amesema niteni wanangu, niteni nami nitaitika. Amesema ombeni watoto wangu, ombeni nami nitajibu. Amesema nitafuteni watoto wangu, nitafuteni nami nitaonekana. Amesema niteni wanangu, niteni nami nitaitika. Amesema ombeni watoto wangu, ombeni nami nitajibu. Amesema nitafuteni watoto wangu, nitafuteni nami nitaonekana. Amesema mimi ni Mungu wote wenye mwili, niko hapa kwa ajili yenu. Amesema mimi ni Baba, baba wa yatima, niko hapa kwa ajili yenu. Anasema mimi ni mume, mume wa wajane, niko hapa kwa ajili yenu. Oh, nisikie maombi yenu, nisikie zile tabu zenu. Oh, nisikie mateso yenu, nisikie maumivu yenu. Anasema Baba yeye hachoki, hachoki kusikia maombi yetu. Oh, Mungu wetu hachoki kusikia maombi yetu. Anasema yuko hapa kusikia maombi yetu. Tutamwona Baba akijibu kusikia maombi yetu. Mungu wetu asiyelala, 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 kusikia maombi yetu. Mungu wetu yeye siyo kiziwi, asiyelala, Mungu wetu kusikia maombi yetu. uliyo nayo usinyamaze. Hachoki kusikia shida yako, tabu ulizo nazo usinyamaze. Yesu hachoki kusikia tabu zako, kilio ulicho nacho usinyamaze. Hachoki kusikia kilio chako, mateso uliyo nayo usinyamaze tena. Hachoki Yesu kusikia mateso yako, hachoki kusikia maombi yetu, hachoki kusikia maombi yetu, hachoki kusikia maombi yetu Baba, hachoki kusikia maombi yetu. Mwite Yesu, Hachoki kusikia maombi yetu. Oh, Mungu Hachoki wetu kusikia maombi yetu. Anasema yuko hapa, Hachoki kusikia maombi yetu. Tutamwona Baba Hachoki kijibu. Kusikia maombi yetu. Mungu wetu asiyelala, Hachoki, asiyelala, hachoki, asiyelala. Hachoki kusikia maombi yetu. Mungu wetu yeye siyo kiziwi, Hachoki, asiyelala. Hachoki, Mungu hachoki wetu kusikia maombi yetu. Hachoki kusikia maombi yetu. Oh, Mungu Hachoki wetu kusikia maombi yetu. Anasema yuko hapa, Hachoki kusikia maombi yetu. Tutamwona Baba Hachoki kijibu. Kusikia maombi yetu. Mungu wetu asiyelala, Hachoki, asiyelala, hachoki, asiyelala. Hachoki kusikia maombi yetu. Mungu wetu yeye siyo kiziwi, Hachoki, asiyelala. Hachoki, Mungu hachoki wetu kusikia maombi yetu. Sidai FM. Entasupa olosho lenkaji enkiteng ormaasai. Ntasimimi ayiolo yiok anaa ikilimu ate. Yiok irmurran oselenken enkitesheni e Sidai FM odung irpurkeli osupuki kirishaki olopiro enkiteng niking'asie oltomo osupuko nikintabaiki intae ilomon oodede tooltireni toloonkajijik inyi. Shadi Mayian otang'asie motoroki enkare tolakira lole Mugisa isumaki yiok isirat le Bibilia nisho yiok erropili enkitagata Enkai teshumata. Olturumet oitarasakaki Meshak olekilesishore osimo Ben lotum neitayiolo irmaasai ilomon lenkakenya nisulaki tenchoto oonkasetini. Erishata ina natijing'a ole simbiri toonkorroki oolomon le saa nabo omeitasho saa imiet enkakenya eishorita irmaasai iloopir oosasi neitadou enkatamboi enkiborra oolala tenkaraki enkarriyiano enkinosunoto oolomon. Peter Dio eboitare Angela Muriet terishata eselenkei eishorita enkaji enkitati enkata nailepunye olakira lenye. Vivian Kanoi esidai naisiririan enchata empere nailepakinye irkeek enkima toonkorroki oolomon le saa naapishana endama omeitasho saa tomon enteipa. Elijah Karpoisho orbarnot osim terishata oonanu oyie eishorita sinkolioitin ooyau emborron toondamunot nisulaki toongolikinot naagira aimaa. Patrick ole Mantirra tenebo Dominic ole Kipelian otijing'a terishata enkiyang'et narropil eduaki irmaasai imparakuo nkang'itie nikasie lelo murran elukunya ormeshuki. Benson ole Wuapari ojing nkorroki oolomon le saa nabo enteipa omeitasho saa uni enkewarie ejo selenken Enkai nchooki matodua ole Wuapari toonkonyek. Shartule ewoshitoi metamanai terishata enkiguana nalulung'a etii esipil daktari ole Koikai enkitoo naibor elukunya autaki enkaji enkitesheni e Sidai FM eimie empito eneima oltidu eitabaikini enkaji e maa lomon lemeeta osujati. Keboitare kijana mtoo lolepie tenkirisi naado tenkitashoto nasiriri osupuko le Mau nailepita nkatambo oreteti obo. Erishata sidai ina naishori irmaasai induat napaasha ejokino ntasho matoosho enkumu kake tenkaraki ake dupoto olosho le maa. Erishata enkerai e Sidai FM enkolong e Jumamosi etijing'a Vivian Kanoi aisho nkera osim peyie etumoki intomonok aigilie nkishu lasho telepore. Eitu kincho empiding nkiwanchani tenkiguran kiata Milton ole Salaon tenebo sinye ormurrani odo nkonyek meya Stanley ole Santero nikasie ntoyie ormelili. Erishata oolaranyak lolosho lormaasai ejing ormurrani lole Kanjo lolep emborron osikiri eishorita ilaranyak lolosho lormaasai enkata nailepunye enkishon nkishoorot enye enkolong e kanisa Jumapili ejing ole kaitadoiki lelo maasai empiris oomayianat. Ilasirak lenkitesheni e Sidai FM lemeishoru enkata limu pookin. Kaunti e Samburu etii Patrick Lepaki o kaunti e Kajiado Peter Kiriongi neitashe tosiringiti le Transmara Lesuamin ole Ntoika. Oo naa nanu enting'idai eserewua meshaku ole Nampaso isuaki lomon esukari neoshi nkera lukuny ejokini entigirata amu etabawua erishata enkerai ole Tein. Entoij nena irowua amu kira irmurran lenkitesheni e Sidai FM ewang'an ng'ejuk naewuo atua nkishu nikasie yiok olosho lenkaji olmaasai. Italang'a reyieta, inong'ot, isupuki, irpurkeli, naiposha pee kintabaiki iyie lomon toltiren lino. Ore te Narok County, indim anoto iyiook te 103.5. Samburu County, 99. Ore te Laikipia County, naa 99.6. Ore te Marsabit County, naa 98.4. Ore te Baringo County, 102.4. Indim sii anoto iyiook tenkoitoi e online eimu www.sidaifm.co.ke. Sidai FM ina. Anudumakinore nanu irkumok agilunore tenkaraki iyie. Airayie baba elongai, elonga namanita nanu. Airayie baba enkitai, nainorie maisho nanu. Airayie baba elongai, elonga namanita nanu. Airayie baba enkitai, nainorie maisho nanu. Aing'ua Enkai tenkaraki nanu, kake iyie likishum endukuya. Ejito kumok tialo nanu, metii eretoto katukul. Aing'ua Enkai tenkaraki nanu, kake iyie likishum endukuya. Airayie baba elongai, elonga namanita nanu. Airayie baba enkitai, nainorie maisho nanu. Airayie baba elongai, elonga namanita nanu. Airayie baba enkitai, nainorie maisho nanu. Maurie iltung'anak nkalifuni tomon, lelo laatudumakinore nanu. Alare nanu naang'uar ninche, amu ketii Enkai tenebo nanu. Maurie iltung'anak nkalifuni tomon, lelo laatudumakinore nanu. Alare nanu naang'uar ninche, amu ketii Enkai tenebo. Intokitin pooki sidan Enkai Enkai naata. Etonyorra apa iltung'anak lenkop mali. Alade nenyeru Enkai naramani. Eshomoita irkulie Tanga nepuo Mombasa. Eliliro ning'oru peedupore. Nejing irkulie ntekei nepuo Nigeria. Nepuo irkulie yieri isuj nkonyek. Neitau irkulie lasarri toontoiwuo. Eng'ae lekitelej ajo etii dupoto. Kurunyi teniya metua ing'oruan. Aolunye karsisisho enkop nemebiko. Nemeeta kodi oponu nemeeta sereko. Etalaki ane injoru mali enakop alane ninjoru iltung'ani loishooyo. Ore karsisho wenkaji enkoshola osapuk intokitin pooki sidan Enkai Enkai ajeito intokitin pooki sidan Enkai Enkai ajeito intokitin pooki sidan Enkai Enkai naata. Entaboi naipurukunyo aibung enkutuk. Etaa iltung'anak ng'uesi likiboitare. Ntole enkumoi ekuani nijo iltung'anak. Osiani ishopo enkileng ketoroganya. Iltung'anak eramat kumok peeramati. Neyieng' irkulie nkera enye peerepisho. Eji lemining emion irorowuaru. Enkerai ino teniar imoruau. Enaikash olaisinani oishoru shaai enkurma neboitare nkera enyenak alang orkarsis lojini omiriki loloiloshi lormeneng'ero. Omiriki loloiloshi lormeneng'ero. Etonyorraki ane ninjoru mali enakop alane Sidai FM, Sidai FM, ewangan ngejuk. DJ Darash from Marsabit County. Aya, aya, DJ Daraj from Marsabit County. DJ Daraj from Marsabit County. With the hottest disc jockey. This DJ is bringing all the vibes yours. Let's go. DJ Daraj from Marsabit County. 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 What's that groove? DJ Daraj from Marsabit County. DJ Daraj from Marsabit County. From Marsabit County. Nani tenkolong nabo naingasisho enebutesekekwa nairutenakop arasaya baba peyie kitamu inkenayoki baba tenkitoria ino. Ore tenkolong nabo naingasisho enebutesekekwa nairutenakop arasaya baba peyie kitamu inkenayoki baba tenkitoria ino. Arasaya baba kayeshumata inkenayoki baba tenkitoria ino. DJ Durant from Marsabit County. Ng'oriki olosho lorng'atuny oirrag nepuko kake meng'oriki aikata olotii enkaina ino amu intoti nintaraposh nintopi openy enaa eninkuna Solomon tele sikarr enye. Yesidai Rahabu enapa mulai olosho le Yeriko nataaning'ori. Esudai enchore e Kaleb enkata enkerini kake etelekwaki ninye kelelek olalem. Mama. Ade mare dadewa Alari eserian Tengolon enya makeon Amu ore nanu makeon Tenarapaua Nara engolon Enkai ake Ore ewueji natabakia Nara Enkai najoito Enkai Ebeneza Ore ninye enkishui naata Nemaua sare amu enyorrata Enkai ake Amu tenelo nau asare mayiolo enkolong naoru olaitoriani Tisha olaitoriani tisha Enkai ekebe tisha Enkai ekebe tisha olaitoriani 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 tisha Enkai eluka tisha olaitoriani. Kumok sininche lalashera olong'uarra peyie taisere kake eitu edimayu peedol eluata ninche teyieunoto Enkai enye kake ore iyie oidima peedol tadamu ake pincho Enkai enkisisa peyie mekirikino nitiu enaa lapa oirragie nkishoorot ore kelotu olaitoriani aikilikuanu nejoki kitushuma apa kumok sininche lalashera olong'uarra peyie edoli taisere ore eitu edimayu peedol eluata ninche teyieunoto Enkai enye kake ore oidima peedol ake pincho Enkai enkisisa peyie. Anyo Enkai olikae nejeyialau. Teniyieu nekidung'uni nishipayu siiyie. Eto atasamekitareto enkoipapai ina. Keaning eji enaikash emulengiteng tenidung'u. Alang olotung'ani openy nidung'u nekidung'oki. Mesipa ina. Oyie irkasisi ore olashare embung'a Enkai ina. Mianyu enashe toltung'ani amu Enkai ake. Keaning eji enaikash emulengiteng tenidung'u. Alang olotung'ani openy nidung'u nekidung'oki. Mesipa ina. Oyie irkasisi ore olashare embung'a Enkai ina. Mianyu enashe toltung'ani amu Enkai ake. Etejo Bibilia ore Enkai nanajo. Etejo Bibilia sidai yau karsisisho. Etejo ore Enkai nanashe torrono ina. Etejo Bibilia sidai yau torrotisho. Niyieu ina. Enaikash emulengiteng tenidung'u. Alang olotung'ani openy nidung'u nekidung'oki. Mesipa ina. Oyie irkasisi ore olashare embung'a Enkai ina. Mianyu enashe toltung'ani amu Enkai ake. Keaning eji enaikash emulengiteng tenidung'u. Alang olotung'ani openy nidung'u nekidung'oki. Mesipa ina. Oyie irkasisi ore olashare embung'a Enkai ina. Mianyu enashe toltung'ani amu Enkai ake. Ore iyie niking'asiayie nanu. Tenekitung'u Enkai ningenu lekindim. Etau Enkai toonkejek oltung'ani muj. Tenitolekini peetum Enkai enkanyit. Keaning eji enaikash emulengiteng tenidung'u. Alang olotung'ani openy nidung'u nekidung'oki. Mesipa ina. Oyie irkasisi ore olashare embung'a Enkai ina. Mianyu enashe toltung'ani amu Enkai ake. Keaning eji enaikash emulengiteng tenidung'u. Alang olotung'ani openy nidung'u nekidung'oki. Mesipa ina. Oyie irkasisi ore olashare embung'a Enkai ina. Mianyu enashe toltung'ani amu Enkai ake. DJ Darash from Marsabit County. Ore iyie olaisinani pekitorokomo. Irkulie ng'orita iyie ajo kanyoo peeta. Ketikia Enkai tasai Enkai nakitamayiana. Amu Enkai ake naata emayiani nemekisiligu yeyie. Enaikash emulengiteng tenidung'u. Alang olotung'ani openy nidung'u nekidung'oki. Mesipa ina. Oyie irkasisi ore olashare embung'a Enkai ina. Mianyu enashe toltung'ani amu Enkai ake. Kejo ninye tung'anisho tenora olaisinani oltung'ani lemeeta toiu arashu nkishu kake ore olaisinani nemetijikununo olomada lemeyieu Enkai olororani. Kejo ninye tung'anisho tenora olaisinani oltung'ani lemeeta toiu arashu nkishu kake ore olaisinani nemetijikununo olomada lemeyieu Enkai olororani. Aisul enkop nimanya nimijeu airorie Enkai. Ira iyie olaisinani amu milo keper tenewueji orbarbar lenkima ilo. Kejo ninye tung'anisho tenora olaisinani oltung'ani lemeeta toiu arashu nkishu kake ore olaisinani nemenijikununo olomada lemeyieu Enkai olororani. Atayata nkishu kumok nabaya nkalifuni nimijeu airorie Enkai. Ira olaisinani amu milo keper tenewueji orbarbar lenkima ilo. Kejo ninye tung'anisho tenora olaisinani oltung'ani lemeeta toiu arashu nkishu kake ore olaisinani nemenijikununo olomada lemeyieu Enkai olororani. Orbarbar nengmaino. Ejo ninye tung'anisho, tenora olaisinani oltung'ani lemeeta. Lorikoo arashu nkishu kake ore olaisinani nemenijia ikununo olomada lemeku. Enkai olororani. DJ Garage from Marsabit County. Sasamba asubati. Ore enkaruisho iro tiatua olopeny. Ore lariok ninche enkishui ekulie naarake ninche pikit enkima toturoki irkulie enkumoto ekejing ninche ning'uari irkulikae amu nena nias enkop ikesu. Ore entorrok naa olopeny ake eeta. Ore lariok ninche enkishui ekulie naarake ninche pikit enkima loturoki irkulie enkumoto ekejing ninche ning'uari irkulikae amu nena nias enkop ikesu. Ore entorrok naa olopeny ake eeta. DJ Garage from Amu Marsabit kinyal County. ekiwol esipata naikarne kiyaki emotoki ekintaon nkoitoi esipata enitolitolutulawalado amu kinyal ekiwol esipata naikarne kiyaki emotoki ekintaon nkoitoi esipata. Iriamariyie tenkoitoi ilariok amu kinyal ekiwol esipata. Ore irng'eta apa lene neesayie enetamulukunye neseriani tenebo dama ipange tenara ore kewarie nipunga osarge. Iriamariyie tenkoitoi ilariok DJ amu Garage kinyal from ekiwol Marsabit esipata. County. Ore irng'eta apa lene neesayie enetamulukunye neseriani tenebo dama ipange tenara ore kewarie nipunga osarge. Tenitolitolutulawalado amu kinyal ekiwol esipata naikarne kiyaki emotoki nikintaon nkoitoi esipata. Tenitolitolutulawalado amu kinyal ekiwol esipata naikarne kiyaki emotoki nikintaon nkoitoi esipata. DJ The Rock from Marsabit County. DJ The Rock from Marsabit County. Sidai FM. Casa for Music. Ora na jata miso nadamu olapa maima oisiligwa toki te Petiro o Yohana nejoki ninche kiata yiok osiligi tenkarna Yesu natudumunye shomo. Kepik irkulie osiligi Neishoru eretoto Nisiligi irkulie iltung'anak onkaitin nemero Iyakatipika osiligi etabitaboyia Teliki boshalo Enkai ondarasi Iyakatipika osiligi Enkai ondarasi Osiligi Iyakatipika osiligi lai Enkai ondarasi Iyakatipika osiligi Enkai ondarasi Iyakatipika osiligi lai Enkai ondarasi. Nadamu esingana naimayie osomit toonkaik e Penina neomon Hana neomon temion sapuk neishori ninye enkerai Samueli airayie Yesu osiligila iyakopeny osiligila nanu. Iyakatipika osiligi Enkai ondarasi Osiligi Iyakatipika osiligi Enkai ondarasi Iyakatipika osiligi Enkai ondarasi Iyakatipika osiligi Enkai ondarasi Osiligi. Oh, oh. Hey. Osiligi, osiligi, iyakatipika osiligi lai Enkai ondarasi. Iyakai mariri, Enkai eseriani. Iyakatipika osiligi lai Enkai ondarasi. Enkai Elia, Enkai e Musa erai osiligi lai. Iyakatipika osiligi lai Enkai ondarasi. Osiligi lai nanu tenkata enyamali akwetiki. Iyakatipika osiligi lai Enkai ondarasi. Metumi olaijoyie Enkai enkishui ai. Iyakatipika osiligi lai Enkai ondarasi. Osiligi lai osiligi, osiligi lai osiligi. Iyakatipika osiligi lai Enkai ondarasi. Mashuru etii ninche atua ewang'an ng'ejuk netumito yiok te 103.5 aa Sidai FM. Sidai FM. Amen. Sidai FM. Sidai FM. Koilale, etii ninche atua ewang'an ng'ejuk netumito iyiook te ip nabo ouni ompointi imiet aa Sidai FM. Tenelo nanyamalu arayayiro nalemba balai iyolarikoni lengisuyai tangamanjunegidoro lailai kaisis nanuye kaisis nanuye babalai kaisis nanuye Yesu kaisis nanuye amuraye magilani baba kaisis nanuye babalai kaisis nanuye Yesu kaisis nanuye amuraye magilani. Aigumoki sinaitin tenakop nisulaki telelo linonok abalai lokodo enkishui ai aitalamenemenenga Yesu Yesu kanyor amu iyie papa likitonyora Yesu Yesu karep aja ira iyie kitok. Kaisis nanu iyie babalai kaisis nanu iyie Yesu kaisis nanu iyie amu ira iyie magilani Baba kaisis nanu iyie babalai kaisis nanu iyie Yesu kaisis nanu iyie amu ira iyie magilani. Erayia bayarori iyeputaki osiligi lai intabaya nikisiligie Yesu nimimutie tenemeyia narikino enjunere enakop tenemeyia olarikoni lonormareita Yesu Yesu kanyor amu iyie papa likitonyora Yesu Yesu karep aja ira iyie kitok. Kaisis nanu iyie babalai kaisis nanu iyie Yesu kaisis nanu iyie amu ira iyie magilani Baba kaisis nanu iyie babalai kaisis nanu iyie Yesu kaisis nanu iyie amu ira iyie magilani. Yeah, bado pretty iningine tena Smart Sound Records Obedi chapa kazi. Skiza. Sikiza hiyo. Kashirita namagiraho nadolai kintamyona ling utinicho matashamedi nibalaya tetemeke namatena tinanutinge nasiligwa talarin sabam onanama onanana onanana ikasera paki atumo nababarya palitu sere nalimuna jokatashama etusina manumana ye nigijoki kitanyorage nagawana kesomana nai koretanga rakina jaman etananu yekasiligwa kashirita namagiraho nadolai kintamyona ling utinicho matashamedi nibalaya tetemeke namatena tinanutinge nasiligwa talarin sabam onanama onanana onanana bitokuya nene yolajo irayendele taula bibi keyolonto iwo inono keyolonkyara ulkutua mitokuya kutungaitake umbungatenkaktunobure ungurani takilankata kake Kashirita namagiraho nadolai kintamyona ling utinicho matashamedi nibalaya tetemeke namatena tinanutinge nasiligwa talarin sabam onanama onanana onanana yasakinjo payagagira yasakijo kinanupani mitohoya nanoninguta ikwanital pangatilainem onanana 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 Kashirita namagiraho nadolai kintamyona ling utinicho matashamedi nibalaya tetemeke namatena tinanutinge nasiligwa talarin sabam onanama onanana onanana Bonge la kazi Big Bobby D Chaman Entertainment manze Bonge la kazi Wasanii wa Samburu County Chapa kazi signing out Baro Pretty. Ore taa nkarn ainei naa kaaji naa Lamala nalambadiany namanya Orkisimoru naining'ito Sidai FM. Kajoki irmaasai lang pookin mainining'o Sidai amu ewang'an ng'ejuk. Erredio ainining'ito oshiake nanu kanyor oleng' naa keret olosho lang. Lekakeny temurua oldirkesi nening'ito Sidai FM 103.4 ajo irmaasai pookin loldirkesi maining'o Sidai FM amu ewang'an ng'ejuk. Kaaji naa Larami torpusumoru nara nole nkuruma nanining'ito Sidai FM neeku mainining'o Sidai FM amu ewang'an ng'ejuk. Ore toonkarn naaji William nara ole Kilonga namanya Orkisimoru le Tanzania ajo irmaasai pookin mainining'o Sidai FM. Ukashuka ukafa msalabani pasipo na hatia yeyote, moyo wangu unakushukuru Baba, Ebeneza umenishangaza. Ukashuka ukafa msalabani pasipo na hatia yeyote, moyo wangu unakushukuru Ebeneza umenishangaza. Ebeneza, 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 umenishangaza. Yale yote ulionitendea, Ebeneza umenishangaza. Kani Kaniumba tumboni mwa mamangu, kaniunga kiungo kwa kingine, sijalipa malipo yeyote. Ebeneza, umenishangaza. Kaniumba tumboni mwa mamangu, kaniunga kiungo kwa kingine, sijalipa malipo yeyote. Ebeneza, umenishangaza. Ebeneza, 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 umenishangaza. Yale yote ulionitendea, Ebeneza, umenishangaza. Pokea sifa, Bwana, pokea sifa. Pokea sifa, Bwana, kwa yale ulionitendea. Pokea sifa, jemedari, pokea sifa. Pokea sifa, Bwana, kwa yale ulionitenda. Pokea sifa, Bwana, pokea sifa. Pokea sifa, Bwana, kwa yale ulionitenda. Pokea sifa, Mungu wangu, pokea sifa. Pokea sifa, Bwana, kwa yale ulionitenda. Pokea sifa, haleluya. Ewe Bwana, pokea sifa, e Bwana, kwa yale ulionitenda. Pokea sifa, jemedari, pokea sifa. Pokea sifa, Bwana, kwa yale ulionitenda. Pokea sifa, Mungu wangu, Yesu wangu, pokea sifa, pokea sifa, Mungu wangu, pokea sifa, pokea sifa, Bwana, pale ulionitenda. Pokea sifa, Bwana, pokea sifa, pokea sifa, Bwana, kwa yale ulionitenda. Italang'a reyieta, inong'ot, isupuki, irpurkeli, naiposha pee kintabaiki iyie lomon toltiren lino. Ore te Narok County, indim anoto yiok te 103.5. Samburu County, 99. Ore te Laikipia County, naa 99.6. Ore te Marsabit County, naa 98.4. Ore te Baringo County, 102.4. Indim sii anoto yiok tenkoitoi e online eimu www.sidaifm.co.ke. Sidai FM ina. Empirisa Ngai, oh empirisa Ngai, empirisa Ngai ya, inema nwanyina. Empirisa Ngai, oh empirisa Ngai, empirisa Ngai ya, inema nwanyina. Empirisa Ngai, alala wengisi ya, empirisa Ngai ya, inema nwanyina. Empirisa Ngai, oh empirisa Ngai, Ine nanu anyita. Embiri sangai, ewer maimanangete. Embiri sangaya, ine nanu anyita. Embiri sangai, oh embiri sangai. Embiri sangaya, ine nanu anyita. Embiri sangai, nalumunye ngisuya. Embiri sangaya, ine nanu anyita. Embiri sangai, oh embiri sangai. Embiri sangaya, ine nanu anyita. Embiri sangai, alare na barata. Embiri sangaya, ine nanu anyita. Embiri sangai, oh embiri sangai. Embiri sangaya, ine nanu anyita. Embiri sangai, ewer maimanangete. Embiri sangaya, ero dukurmele. Embiri sangai, oh embiri sangai. Embiri sangaya, ine nanu anyita. Embiri sangai, nala godar barnola. Embiri sangaya, ine nanu anyita. Embiri sangai, oh embiri sangai. Embiri sangaya, ine nanu anyita. Embiri sangai, kedar mare lengoha. Embiri sangaya, ine nanu anyita. Embiri sangai, oh embiri sangai. Embiri sangaya, ine nanu anyita. Embiri sangai, jiwa Yesu maranye. Embiri sangaya, ine nanu anyita. Embiri sangai, oh embiri sangai. Embiri sangaya, ine nanu anyita. Embiri sangai, I love you gormanama. Embiri sangaya, ine nanu anyita. Embiri sangai, oh embiri sangai. Embiri sangaya, ine nanu anyita. Embiri sangai, alare na barata. Embiri sangaya, ine nanu anyita. Embiri sangai, oh embiri sangai. Embiri sangaya, ine nanu anyita. Embiri sangai, ailaje yolo ibolo. Embiri sangaya, ine nanu anyita. Embiri sangai, oh embiri sangai. Embiri sangaya, ine nanu anyita. Elasi na lalai, ine nanu anyita. Embiri sangaya, ine nanu anyita. Elolo salamanya, ine nanu anyita. Embiri sangaya, ine nanu anyita. Ilaje gorbarnola, ine nanu anyita. Embiri sangaya, ine nanu anyita. Naranyara nariki, ine nanu anyita. Embiri sangaya, ine nanu anyita. Era bolongorare, ine nanu anyita. Embiri sangaya, ine nanu anyita. Era ne manauru, ine nanu anyita. Embiri sangaya, ine nanu anyita. Osembe wela lailai, ine nanu anyita. Embiri sangaya, ine nanu anyita. Osili jorana, ine nanu anyita. Embiri sangaya, ine nanu anyita. Gareta. Etii ninche atua ewang'an ng'ejuk netumito yiok te ip nabo ouni ompointi imiet aa Sidai FM. Asai mikikweni osotua lailanyo amu Enkai naishooyo pooki toki osotua lailanyo. Osotua neishu tenkaraki lekunoto olapa karsis nemeeta enasaru tenelotu enkoloto araki enesuri enkolong tenkata olintilua nebau erishata enkata natua Lasaro neitu ake enye siininye olapa karsis. Ore enking'asia peyie imen esikata enkop eiting'o enkishui orkarsis orbarba lenkima neng'amu Enkai Lasaro nejuti irkiyo nelo aton torgoli Aburahamu. Osotua ninyo Manyorua sinana maithinyi enatii kajo peyie iretie laisinaki ina niata naa tenemetii enashe oltau loltung'ani Taasa akeyie supati nilo ninonok. Amu ekinkenaki Enkai tenkolong enkiguana. Nikidamunye sii tenelo ninyamalu. Amu elo nintaas ninye tung'ani nerikino. Kake merikino aikata Enkai natii shumata. Amu osarge le Yesu oibukori apa tosalaba. Kinotie empalikinoto ng'opeyie kinchu. Osotua ntasho maipirie enkutuk iyie osotua lai amu mira siyie omoni yiolo ake esipata. Kebaa apa irmareita yie kumok liyiolo liyioloki karsisisho wesikar sapuk. Kake ore tenakata nemekure elio kulie etudumu Enkai lemetekini apa. Ormonokie loiba loitadedeyie nchere Enkai naiguana tekeper nedumu oloyie. Osotua Osotua kulie liyiolo liyioloki osina nibala ajo kaisina. Kake ore tenakata etaa enkatini osina itanaa Enkai irki lenyena nisherikaru. Ina kitotioto apa eitotie enkoliei e Sharafa omenyaku nkoku etulusoyie enkata olameyu. Ekintoti Enkai torpurkel lemetii enkare nikintanak irki lenyena tenkata enkarri. Osotua Enkai etimini salai pete enkoronapi naitangur teumata maata eniyiolo. Naipunoyie olodung'oro lolemankale ore enasuju ina naasulaki olang'elu. Aipotu enapa golon natomito Daniel tialo enkaina nagol enkiroria Darius. Ibula oratioti ejeshi lenkai e Daniel Babilon ometabaiki nkanas naamanita. Osotua naasai mikikwenie tenemaata toki. Eloikino motiok imereja ledukuya naa olaitoriani openy otumute enterit. Oyie matonyok aas esiai oonkaik ang peyie miaku ake orindi lolikae tung'ani. Nikimira osina tooltirenito nelotu ormabarishoi oserian inkaulele. Ore enasuju ina nejo Enkai keitalala irpolosien lenkishui ang dama kewarie. Amu ejo metii eushei enkaji e Yakobo nemetumi sii esaku te Israel. Intunyie enkoileeli ejing'ijing'i Judea nelotu eropili eseriani Enkai Yerusalem. Osotua naasai mikikwenie tenemaata toki. Eloikino motiok imereja ledukuya naa olaitoriani openy otumute enterit. Osotua Metii Enkai shumata natumo enkiguana. Embuku oorgalatia ematuele orkereri lenye liare. Nejo nchere entaretokinoto ilolan olikae olikae amu tena intabayaya nkitanapat e Kristo. Olainining'oni lang, kiomonito ormarei le Punti eretoto tenkaraki orbarnoti lenye otamoyia terishata naado oolarin oora imiet. Ekeji enkarna enye Duncan Lekakeny Punti. Etabaaki toosipitalini naapaasha nebakitai tena rishata te sipitali e Moi Teaching and Referral te Eldoret. Etabayie bill inkalusuni ip imiet negira aponari anaa nkakeny. Reto olashe lenkiteng' ai. Kiomon iyie piiret ele marei tenkiti toki nikitamayianie Enkai eimu kuna ambari ormosori 7 9 6 3 1 7 7 4 3 aa 0796 31 77 43. Kimayian Enkai tenkaraki eretoto ino. Ishanaro olale nambayo natii ena murua olokwaya ajoki ake irkijanani minining'o Sidai FM. Tokoyian naroro le korosi ajoki irbarnot meitutum ainining Sidai FM. Stephen Saris olaiguanani omishira kupies toorkiramat ajoki irbarnot mainining'o Sidai FM. Jonathan Koyei emurua olokwaya ajo irkijanani pookin mainining'o Sidai FM. Moses Sankok naning'ito Sidai FM ajoki orporor lolkiramat mainining'o Sidai FM amu ewang'an ng'ejuk. Elizabeth nara ene Dennis tolookwaya ainining'ito Sidai FM najo intomonok olookwaya pamainining'o Sidai FM. Nariku nkera nara eneng'abual nainining'ito Sidai FM toolookwaya. Nonkipa nole enainyeyie tewueji naji Endirisha temurua olookwaya ainining'ito Sidai FM kewarie o dama. Sampei nara enekerika natii ilookwaya nainining'ito Sidai FM. Evelyn Kisemei temurua olookwaya nainining'ito Sidai FM kewarie o dama. Iltung'anak lenkai, tenalo naitabawua yiok olaitoriani, suma orkerembe lenkai 56, nisuma orkereri liokuni. Nejo tenaurisioi nanu, napik osiligi lai atua olaitoriani. Haleluya! Esai! Tenaurisioyo nanu napik osiligi lai atua olaitoriani lai Enkai esipata. Tenaurisioyo nanu napik osiligi lai atua olaitoriani lai Enkai esipata. Tenaurisioyo nanu tiatua emusenge napik osiligi lai atua olaitoriani. Tenaurisioyo nanu tiatua emusenge napik osiligi lai atua olaitoriani. Tenaurisioyo nanu napik osiligi lai atua olaitoriani lai Enkai esipata. Tenaurisioyo nanu tiatua ormarei lai napik osiligi lai atua olaitoriani. Tenaurisioyo nanu tiatua ormarei lang napik osiligi lai atua olaitoriani. Tenaurisioyo nanu napik osiligi lai atua olaitoriani lai Enkai esipata. Tenaurisioyo nanu rasinalara napik osiligi lai atua olaitoriani. Tenaurisioyo nanu rasinalailara napik osiligi lai atua olaitoriani. Tenaurisioyo nanu napik osiligi lai atua olaitoriani lai Enkai esipata. Tenaurisioyo nanu tiatua olairita napik osiligi lai atua olaitoriani. Tenaurisioyo nanu tiatua olairita napik osiligi lai atua olaitoriani. Tenaurisioyo nanu napik osiligi lai atua olaitoriani lai Enkai esipata. Tenaurisioyo nanu tesiai naasita napik osiligi lai atua olaitoriani. Tenaurisioyo nanu tesiai naasita napik osiligi lai atua olaitoriani. Tenaurisioyo nanu napik osiligi lai atua olaitoriani lai Enkai esipata. Tenaurisioyo nanu napik osiligi lai Enkai ai naisomale patiko. Tenaurisioyo nanu napik osiligi lai aawaliki olaitoriani lai lekeper. Tenaurisioyo nanu napik osiligi lai atua olaitoriani lai Enkai esipata. Tenaurisioyo nanu tiatua olaranyak napik osiligi lai atua olaitoriani. Tenaurisioyo nanu tiatua olaranyak napik osiligi lai atua olaitoriani. Tenaurisioyo nanu napik osiligi lai atua olaitoriani lai Enkai esipata. Tenaurisioyo nanu tiatua oloseki napik osiligi lai atua olaitoriani. Tenaurisioyo nanu tiatua oloseki napik osiligi lai atua olaitoriani. Tenaurisioyo nanu napik osiligi lai atua olaitoriani lai Enkai esipata. Tenaurisioyo nanu tiatua kanisa napik osiligi lai atua olaitoriani. Tenaurisioyo nanu tiatua sunguro napik osiligi lai atua olaitoriani. Tanaurishayo nanu napik osiligi lai atua olaitoriani lai Enkai eshumata. Tanaurishayo nanu kanya olaitoriani apik osiligi lai atua olaitoriani. Tanaurishayo nanu napik osiligi lai atua olaitoriani lai Enkai eshumata. Tanaurishayo nanu napik osiligi lai atua olaitoriani lai Enkai eshumata. Tanaurishayo nanu tiatua ele marei lang apik osiligi lai atua olaitoriani. Tanaurishayo nanu tiatua irbarnot lang apik osiligi lai atua olaitoriani. Tanaurishayo nanu napik osiligi lai atua olaitoriani lai Enkai eshumata. Tanaurishayo nanu tiatua eishoi enakata apik osiligi lai atua olaitoriani. Tanaurishayo nanu tiatua eishoi enakata apik osiligi lai atua olaitoriani. Tanaurishayo nanu napik osiligi lai atua olaitoriani lai Enkai eshumata. Tanaurishayo nanu tiatua oloseki naipot osiligi lai atua olaitoriani. Tanaurishayo nanu tiatua olosho latii napik osiligi lai atua olaitoriani. Tanaurishayo nanu napik osiligi lai atua olaitoriani lai Enkai eshumata. Tanaurishayo nanu tenkishopo naata napik osiligi lai atua olaitoriani. Tanaurishayo nanu tenkishopo naata napik osiligi lai atua olaitoriani. Tanaurishayo nanu napik osiligi lai atua olaitoriani lai Enkai eshumata. Imekinane Enkai ai eshumata atua olaitoriani lai Enkai eshumata. Imekinanu Enkai ai eshumata atua olaitoriani lai Enkai eshumata. Imeki papayian nanu kwetiya atua olaitoriani lai Enkai eshumata. Imeki papa enkerai ino atua olaitoriani lai Enkai eshumata. Imeki papa lai aishorua nanu kewon atua olaitoriani lai Enkai eshumata. Imeki papa lai peyie etabaya sirata atua olaitoriani lai Enkai eshumata. Imeki papa tendeunoto ai atua olaitoriani lai Enkai eshumata. Inining'o taa Sidai FM. Tudumunye. Kiyanyita yosejitake embung'a Enkai metoriko. Latimayo letimayo mining enajo iltung'anak. Nemor apa kulie nejo tunukai Fatimayo. Nemor irkulikae nejo ng'ura duo eomoni. Kake ore Fatimayo eeta apa oltau lenkai. Eitu aikata eshelu oltau nebaiki amotooni. Ore ake tenkolong nabo neolunye enkomono enye. Amu ore Fatimayo mening enajo iltung'anak. Fatimayo letimayo eeta apa oltau lenkai. Latimayo letimayo mining enajo iltung'anak. Tudumunye ntagoloyu tanang'ai olkarashuku. Kiyanyita yosejitake embung'a Enkai metoriko. Ore ake tenkolong nabo nelotu Yesu Jeriko. Wemayiolo kake ajo ake nanu tenkaraki Fatimayo. Nedumunye Fatimayo neilepu toltoilo loltau. Olayioni le Daudi ing'uara nkotooni. Olayioni le Daudi ing'uara nkotooni. Nebuaki kulie nejo tunukai Fatimayo. Kake ore Fatimayo mening enajo iltung'anak. Nedumunye Fatimayo nenang'aa irkarash oltung'ani. Latimayo letimayo mining enajo iltung'anak. Tudumunye ntagoloyu tanang'ai olkarashuku. Kiyanyita yosejitake embung'a Enkai metoriko. Meeta entoki namitiki Enkai emayian oloip. Memitiki enkipitipit ino Enkai emayianata. Memitiki olomiata Enkai emayianata. Memitiki ina kisurare ino Enkai emayianata. Memitiki enkiba sapuk Enkai emayianata. Memitiki orkitok linyor Enkai emayianata. Amu eenyita isejitake nambung'a Enkai metoriko. Latimayo letimayo mining enajo iltung'anak. Tudumunye ntagoloyu tanang'ai olkarashuku. Esipa. Kiyanyita yosejitake embung'a Enkai metoriko. Memitiki ewueji nino Enkai ekeper kimayian. Memitiki emoruao ino Enkai ekeper kimayian. Nemitiki osina liata Enkai emayian. Memitiki emua niata Enkai ekeper kimayian. Memitiki ewueji nino Enkai ekeper kimayian. Memitiki emodok ino Enkai ekeper kimayian. Eenyita isejitake embung'a Enkai metoriko. Latimayo letimayo mining enajo iltung'anak. Tudumunye ntagoloyu tanang'ai olkarashuku. Kiyanyita yosejitake embung'a Enkai metoriko. Ore ake tenkolong nabo nelotu Yesu Jeriko. Nedumunye Fatimayo Matimayo letimayo. Nining enajo iltung'anak. Tudumunye ntakoloyu. Tanang'ai olorashu. Nianyita esejitake. Naibung'a Enkai toriko. Lekakeny ning'isa ening'ito Sidai FM 103.4 temurua oo Naikarra. Ajo irkijanani pooki le Naikarra maining'o Sidai FM. Nanu Chief Shura ainining'ito Sidai FM temurua oo Naikarra. Ajoki ilchifi pookin matoning Sidai FM. Kaaji noo Lepera nara noo Letongoya nainining'ito Sidai FM temurua enkiu. Ajoki intomonok pookin mainining'o Sidai FM 103.5 tewang'an ng'ejuk. Maru maru Kaji Konchelo Lodwa temurua oldolisho ainining'ito Sidai FM. Aomon irmaasai pookin mainining'o Sidai FM. Aji Joseph Telou namanya oldolisho ajoki irmaasai pookin minining'o Sidai FM. Nanu Sadam Lole Kanjuel atii emurua oldolisho ainining'ito Sidai FM 103.4. Nanu Ole John ainining'ito Sidai FM toonkatitin pookin toldanyati. Ore toonkarn naa kaji Senior Ntome yioloti anaa driver ainining'ito Sidai FM toldanyati. Ore toonkarn naa kaji Simba J ainining'ito Sidai FM tena murua e Kiikat. Kaji Sankar Loltua atii emurua oldolisho ainining'ito Sidai FM kewarie o dama. Ajoki irmaasai pookin minining'o Sidai FM amu enkitesheni naitawang' olosho lang' le maa. Kirimun. Etii ninche atua ewang'an ng'ejuk netumito yiok too ntomoni salo salo mpointi zero. Sidai FM. Hallelujah. Kaji nanu nkarna ole Kateyia namanya Naparkeju, kasham ainining'o Sidai FM ntomoni sara osara siro. Kaji ng'ono supai nara nelipirale ani kasham ainining'o Sidai FM namanya Naiparkeju. Kaji nanu Karailokisho namanya Baringo. Kasham ainining'o Sidai FM tasara nutiva amu keyaki yiok ntokitin supati todua pooki ntokitin naaduakini mikiyiolo naa kisham Sidai FM amu keeta apa ninye clear. Kaji taa Katoni le Kokodo namanya nabata miai nasham oshiake ainining'o Sidai oleng tenkaraki keeta nkiteng'ena oleng duo naiteng'en iyiok orerei lenkai nikijo naa duake ashe oleng. Kaji ng'ono sinyai nara le Kokodo namanya Naparkeju nasham Sidai FM 97.0. Samburu County, kitabautua taboloki Sidai FM eimu ntomoni naudo o naudo. Bawa etii ninche atua ewang'an ng'ejuk netumito yiok too ntomoni salo salo mpointi zero. Sidai FM. Iyaki Enkai ai, iyaki aimariri olaitoriani lai, amu iyie ake likitonyorra Enkai ai naishu. Ashe papa lai amu aanyor iyie. Iyaki baba, iyaki Enkai ai nanyor, iyaki Yesu anyor iyie. Iyaki baba, iyaki Enkai ai nanyor, iyaki Yesu anyor iyie. Iyaki olaitoriani lai Enkai, metum likae likinyanyukie iyie Jehova. Aisus nailepunye iyie Yesu. Hallelujah. Yabori nkejek inonok agiligila nanu, iyaki baba anyor iyie. Yabori nkejek inonok agiligila nanu Enkai ai, iyaki baba anyor iyie. Iyaki baba, iyaki Enkai ai. Iyie likinepua nanu oirragita Enkai nikitudung'uayie ormakilani ina peyie ajo neng'amu enchune ermesia amuraje Enkai kitok iyake baba iyake Enkai ai nanyor iyake Yesu anyorie iyake baba iyake Enkai ai nanyor iyake Yesu anyorie. Kinyor oltalai ormakilani le Israel etii likae likinyanyukie Yesu aipot nanu Enkai ai ewesarunoto ina Enkai eshumata. Haleluya Yesu. Iyie ake tashoiki tormusalaba Enkai ai tenkaraki nanu peyie atum elakunoto wempalikinoto Iyie ake Baba iyie ake Enkai ai nanyor iyie ake Yesu anyorie iyie ake Baba iyie ake Enkai ai nanyor iyie ake Yesu anyorie. Iyie ake Baba lai iyie atudutayie nanu nkolong'i pookin naishu tenakop nemanang silig abang dukuya amu iyie Baba lai likitonyora iyie ake Baba iyie ake Enkai ai nanyor iyie ake Yesu anyorie iyie ake Baba iyie ake Enkai ai nanyor iyie ake Yesu anyorie. Atilikilariaborino Yesu tasaruaki Enkai ai nanyor iyie ake aipot nanu Enkai ai iyie Baba lai olaitotoni loondaras. Amen. Tenirowuaju orpurkel iyie oloip lai oirobi saruno tai anyorie iyie olemirisho Baba kitimirishore Enkai ai inapajito ira Yesuba iyie ake Baba iyie ake Enkai ai nanyor iyie ake Yesu anyorie iyie ake Baba iyie ake Enkai ai nanyor iyie ake Yesu anyorie. Aira kitok Enkai ai naishu ketii likae likinyanyukie iyie Enkai arrep nailepunye ormakilani ira kitok iyie Enkai ai. Haleluya. Iyie ake Baba iyie ake Enkai ai nanyor iyie ake Yesu anyorie iyie ake Baba iyie ake Enkai ai nanyor iyie ake Yesu anyorie. Sidai FM, Sidai FM, ewangan ng'ejuk. Sidai FM, Sidai FM, ewangan ng'ejuk. Sekenani etii ninche atua ewang'an ng'ejuk netumito yiok te ip nabo ouni ompointi imiet aa Sidai FM. Kaji noo Seuri nara nalakarbolo talabura. Ainining'ito Sidai FM. 103.4. Ajoki intomonok ormaasai mainining'o Sidai FM. Kaji taa Mary nara enesiololo naamanya emurua Labura. Najoki intomonok pookin nalabura olerkesi mainining'o Sidai FM. Nanu Nataana alakarbolo naamanya Labura. Najoki intomonok olderkesi enining'o Sidai FM. nantana Orkisaroni olorpirkat naamanya Labarra. Najoki intomonok pookin mainining'o Sidai FM. Kaaji naponu nara nolokoshal namanya emurua olderkesi najoki intomonok pookin mainining'o Sidai FM amu ewang'an ng'ejuk. Nanu Simon Ketuta atii emurua olderkesi nagira ajoki iltung'anak pookin lolderkesi mainining'o Sidai FM amu ewang'an ng'ejuk. Sidai FM. Sidai FM. Ewang'an ng'ejuk. Ore ore ngoidoi Maria Magdalene Maria ngoro Yesu Neinosakino mare Nejo angabasa Olare lodio Maiwa nyilosoi Orie nguru enkumono Arejo mashugo mashugo siani Arejo mashugo amugesho yani Arejo mashugo mashugo siani Arejo mashugo amugesho yani. Ore veyabai ninje mujuro Nana bidolule ore ilorere nganene Yejo ngabaele nekinjo ninje kanye nabaye Amu walariwa yanarikino aketeni Arejo mashugo mashugo siani Arejo mashugo amugesho yani Arejo mashugo mashugo siani Arejo mashugo amugesho yani. Ore ore ngoidoi Atinyikaki nelotu aipang'aki ninche einosu ilomon tenkoitoi neikilikuan ajoki aomon kulo linosa neing'asia ninche nejoki enajirai olomoni neiriamari tenebo nejing atua eng'anasa nedalai emukate nelo minyalo aing'ua. Arejo mashugo mashugo siani Arejo mashugo amugesho yani Arejo mashugo mashugo siani Arejo mashugo amugesho yani. Baba lairoriani Enkai eshumata njuo Adumu rabasu Tiatua enkishui ai pooki Kayiolo Baragoi, Baragoi. Etii ninche atua ewang'an ng'ejuk netumito yiok too ntomoni salo salo mpointi zero. Sidai FM. William nara olenkang ole Rongo naing'ua emurua oloosokon nainining'ito Sidai FM najoki irmaasai pookin lina murua mainining'o Sidai FM. Ore taa toonkarn naa kaaji nayau esupat inenko nikitii emurua e Rhotia nikinining'ito Sidai FM. Eeta nkipindini sidan oleng' naaret olosho. James Gilisho tosenetoi nanyor ainining Sidai FM amu etaa iltung'anak ooretito ele osho. Nanu Samuel Ololenjoe temurua oong'osuani. Kanyor ake ainining'o Sidai FM tenkaraki eliki iyiok imbaa Enkai. Kaji taa Letagor nara ole Koriata amanya ena murua e Itong Junction najoki olosho mainining'o Sidai FM. Tubula Gilisho tenkop najo Oltarara nanyor ainining'o Sidai FM eyaka yiok eramatare oonkishu atua nkishu. Orpasai Joseph Ole Rongo temurua Orkinyei nanyor ainining'o Sidai FM. Ore sii tenkaraki maendeleo neyawua maendeleo atua nkishu nikitishipakinote oleng' ata teramatare oonkishu. Alex Ole Sidai naing'ua emurua e Luany naining'ito Sidai FM najo ntae pookin olosho lang mainining'o Sidai FM. Sidai FM. Sidai FM. Ewang'an ng'ejuk. Ore nena nituuno naa ninche ake inkesu. Nana ibalayu aya taasakeyie ketii Enkai inewueji. Nena nisudoyie ibalayu kenyamul aya taasakeyie ketii Enkai inewueji. Tuonu kanisa omarumani sudoriele aya taasakeyie ketii Enkai inewueji. Ewonu kanisa omarumani sudoriele aya taasakeyie ketii Enkai inewueji. Nena nisudoyie ibalayu kenyamul aya taasakeyie ketii Enkai inewueji. Nena nisudoyie ibalayu kenyamul aya taasakeyie ketii Enkai inewueji. Yiolo kulie ekwet enkaji ewalai aya taasakeyie ketii Enkai inewueji. Yiolo kulie ekwet enkaji ewalai aya taasakeyie ketii Enkai inewueji. Nena nisudoyie ibalayu kenyamul aya taasakeyie ketii Enkai inewueji. Nena nisudoyie ibalayu kenyamul aya taasakeyie ketii Enkai inewueji. Kena ntokitin amu kelotu enkolong aya taasakeyie ketii Enkai inewueji. Enkena ntokitin amu kelotu enkolong aya taasakeyie ketii Enkai inewueji. Nena nisudoyie ibalayu kenyamul aya taasakeyie ketii Enkai inewueji. Nena nisudoyie ibalayu kenyamul Aya taasakeyie ketii Enkai inewueji. Afali nara enolemwani temurua loonkabobok nainining'ito Sidai FM. Messi nara ololeisho nainining'ito Sidai FM toloonkabobok. Lucy nara enoleisho nainining'ito Sidai FM toloonkabobok. Kevin ololetaki nainining'ito Sidai FM temurua loonkabobok. Kaji Vivian nara enoleisho nainining'ito Sidai FM temurua loonkabobok. Kaji ole sukari namanya oloonkabobok nagira ainining Sidai FM. Gladys nara enoleisho nainining'ito Sidai FM temurua loonkabobok. Najoki irmaasai pookin mainining'o Sidai FM. Ntajiri nara enolenkuura nainining'ito Sidai FM toloonkabobok. Nanu Junior ele oleleng'uanik amanya emurua loonkabobok najoki irmaasai pookin mainining'o Sidai FM. Jaki nara enoletaki nainining'ito Sidai FM. Menye Sila namanya oloonkabobok nagira ainining Sidai FM. Sidai FM, Sidai FM, ewang'an ng'ejuk. Iria Maria baba Elia nagarelo ninyerengoiru nabanga nasashune neruntene ngirunagole narabira gorgilorobo oengiengarerugamolo nerani nijerenebo eseriane omonangai. Iria Maria baba Elia nagarelo ninyerengoiru nabanga nasashune neruntene ngirunagole narabia gorgilorobo oengiengarerugamolo neroni ninjerenebo eseriane omonangai. Yesu Kristo mbungali nango arende kolo burgamari arasaya buyanga yenye egolye ninarama. Yesu Kristo mbungali nango arende kolo burgamari arasaya buyanga yenye egolye ninarama. senano. Nejagiru dumunga somo. Inasa fararia rosido. Nara na besinga irene. Tayogindori negilangole. Neshoni jani nyabugare. Nangamu nyanda belejo. Ninjara yele rulero ikuwa. Ibangara elia. Inagara bashirne senano. Nejagiru dumunga somo. Inasa fararia rosido. Nara na besinga irene. Tayogindori negilangole. Neshoni jani nyabugare. Nangamu nyanda belejo. Ninjara yele rulero ikuwa. Yesu Kristo pungalinoto. Arende kolo kuyangoni. Arasaya muyanga yenye. Egolieni jekilama. Yesu Kristo pungalinoto. Arende kolo kuyangoni. Arasaya muyanga yenye. Egolieni jekilama. Osora lai minja igilira. Tungwa yenje loru ninavera. Egabenye yasalanyana. Arene golo guriolori. Arene rola jele gurwe. Kara yesa ngaina lagu. Osora lai minja igilira. Tungwa yenje loru ninavera. Egabenye yasalanyana. Arende golo guriolori. Arende rola jele gurwe. Kara yesa ngaina lagu. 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 Kara yesa. Hey! Ay, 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 ay. Ana. Ana indoyerongo. Ahe. Elerukelododo. Enye. Ana ngarala ya miso. Ahe. Ore imienangeni. Ore. Ore imienamoda. Nitaro. Ederuelododene. Abwapi. Ana ngarala ya miso. Ahe. Ore biago warie. Imugo binirura. Ore rinagarake. Yaba wala ya misho. Inyororo ingeni. Ina gilda ilenye. Yebonu na moda. Awu mudwe ilada. Ejo gine kwangeni. Enja mamu mebegiyo. Eri iwe kidonyakai. Ana ana ikoyeromo. Ore ore ikelododo. Ana ana ngarola ya misho. Ore ore imienangeni. Ore ore imienamoda. Neide neide welorobenge. Maanang'are olayamisho amu eewuo doi. Ore peepuo namoda ninche ainyang'u eilata neshukunye neinepu orukaji ikeno ikorishokoki ajo lokito tabolu yiok newaliki nejoki enchom amu mayiolo ntae etiu enkirorie Enkai anaa intoyie lomon naiterutua lototo anaa ng'ara loyamisho ore imie nang'eni ore imie nemoda neiteru elororo enye anaa ng'ara loyamisho. Entoripisho namo iyiololo inolong werishata nalotu enkerai e tung'ani entonyo peyie inepu iltaai etii eilata ore teneshukunye nelepeyie shumata etiu enkirorie Enkai anaa intoyie lomon naiterutua elototo anaa ng'ara loyamisho ore imie nang'eni ore imie nemoda neiteru elororo enye anaa ng'ara loyamisho. Tonyo piinepu iltaai linyi etii eilata tenkata nalotu tenilepie kanisa nijing'ijing'i tenebo ninche. Amaa paanang'are olaitoriani. Etiu enkirorie Enkai anaa intoyie lomon naiterutua elototo anaa ng'ara loyamisho ore imie nang'eni ore imie nemoda neiteru elororo enye anaa ng'ara loyamisho. Koilale etii ninche atua ewang'an ng'ejuk netumito yiok te 103.5 aa Sidai FM. Sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile. Helena Kenya hapa, unasikiliza Sidai FM. Naserian enolenkuyu namanya emurua embiti nanining'ito Sidai FM. Najoki iltung'anak pookin maining'o Sidai FM amu ewang'an ng'ejuk. Emily Naserian enoleile kanyor Sidai FM oleng. Najoki irmaasai pookin lebiti emainining'o amu kiteng'enisho naleng. Nanu Magdalene nara enoletira ainining'ito Sidai FM ewang'an ng'ejuk. Ajoki iltung'anak pookin lebiti mainining'o Sidai FM amu ewang'an ng'ejuk. Eitishipa olosho lang. Noltetiai nara enolekaringei tembiti nanining'ito Sidai FM ainining'o amu ewang'an ng'ejuk. Sylvia nara enoledorop nanining'ito Sidai FM temurua embiti. Kaji Helen enolekariangei nanining'ito Sidai FM temurua embiti. Najoki intae pookin mainining'o Sidai FM. Kaji Afali nara enolekariangei nanining'ito Sidai FM temurua embiti. Najoki irmaasai pookin mainining'o Sidai FM. Kaji Agnes nara enoletome temurua embiti nanining'ito Sidai FM. Najoki irmaasai pookin mainining'o Sidai FM. Kaji Jacqueline Dorop temurua embiti najoki irmaasai pookin mainining'o Sidai FM. Janet enoletira nanining'ito Sidai FM najoki iltung'anak pookin lembiti mainining'o Sidai FM. Naamali nara enoletira ainining'ito Sidai FM najoki iltung'anak lembiti matijing Sidai FM. Jacqueline nara enolekariangei temurua embiti nanining'ito Sidai FM. Joyce nara enolewaikai najoki emurua embiti mainining'o Sidai FM. Peyie aitiship Enkai. Kairony ele sesen, kairony ele sesen, kairony ele sesen, peyie aitiship Enkai. Kairony ele sesen, amitiki ololoito. Kairony ele sesen, amitiki naayieu. Kairony ele sesen, paaku olalikioroni. Aitabaiki orkilikuai ilelo letu ening. Airony ele sesen, airony ele sesen, airony ele sesen, peyie aitiship Enkai. Airony ele sesen, airony ele sesen, airony ele sesen, peyie aitiship Enkai. Ore irbarnot lang nerany irony iseseni, neisho seseni lenye naayieu, naa lelo looyayie ntoyie apeny. Ore enyamali ketanya erreshu enkata Enkai. Airony ele sesen, airony ele sesen, airony ele sesen, peyie aitiship Enkai. Airony ele sesen, airony ele sesen, airony ele sesen, peyie aitiship Enkai. Ore selenken teneserem Enkai, nepaash oi ninche loloito, neironyi seseni neserem Enkai. Kiyang'et ekuapei neeku enkiti toki. Airony ele sesen, airony ele sesen, airony ele sesen, peyie aitiship Enkai. Airony ele sesen, airony ele sesen, airony ele sesen, peyie aitiship Enkai. Ejo Bibilia ematapaash emoki, emairuki Enkai, ematapal lelo loito. Ejo Bibilia olekoisiayu olbongo, teneitu ipal naa keeku keeya. Airony ele sesen, airony ele sesen, airony ele sesen, peyie aitiship Enkai. Airony ele sesen, airony ele sesen, airony ele sesen, peyie aitiship Enkai. Airony ele sesen, airony ele sesen, airony ele sesen, peyie aitiship Enkai. Airony ele sesen, airony ele sesen, airony ele sesen, peyie aitiship Enkai. Ore taata toonkarn naa nanu eji Liki Kubutia napukunye ena murua e Sae amainining'o Sidai FM amu etaa oltung'ani ng'ejuk tolosho le maa. Samuel nara kulo lekua loltulet nainining'ito Sidai FM tipika yiok eneishaa pii. Leina nara ole siape tena murua orkunono ainining'ito Sidai FM ewang'an ng'ejuk. Mandela Makala ainining'ito Sidai FM tena murua olowang. Olena Nkapita ainining'ito Sidai FM tena murua olowang. Leboi Tangile ainining'ito Sidai FM. Dominic Mbario ainining'ito Sidai FM atii emurua olkunono. Kaji Jackson Olmiserenta lenkang' olekuka ainining'ito Sidai FM anyor ena redio Sidai FM tenkaraki eyaka yiok imbaa sidain atua muruan. Sokon, sokon, etii ninche atua ewang'an ng'ejuk netumito yiok te 103.5 aa Sidai FM. Bungai enkaina Olaitoriani peyie matoto tenalototo. Bungai enkaina Enkai e Kaleb peyie matoto tenalototo. Bungai enkaina Olaitoriani peyie matoto tenalototo. Bungai enkaina Enkai e Yoshua peyie matoto tenalototo. Bungai enkaina Olaitoriani peyie matoto tenalototo. Bungai enkaina Enkai e Musa peyie matoto tenalototo. Bungai enkaina Olaitoriani peyie matoto tenalototo. Bungai enkaina Enkai e Piris peyie matoto tenalototo. Bungai enkaina Olaitoriani peyie matoto tenalototo. Tenenauru Olaitoriani bungai enkaina peyie matoto. Bungai enkaina Olaitoriani peyie matoto tenalototo. Ibung'a ninye Ridima peyie metoto tenalototo. Bungai enkaina Olaitoriani peyie matoto tenalototo. Aisho enkishui naata peyie matoto tenalototo. Bungai enkaina Olaitoriani peyie matoto tenalototo. Tenalototo osalaba bungai enkaina Olaitoriani. Bungai enkaina Olaitoriani peyie matoto tenalototo. Ibung'a ninye kanisa peyie metoto tenalototo. Bungai enkaina Olaitoriani peyie matoto tenalototo. Ibung'a ninye olosho lai peyie metoto tenalototo. Bungai enkaina Olaitoriani peyie matoto tenalototo. Ibung'a nkera Osiraeli peyie metoto tenalototo. Bungai enkaina Olaitoriani peyie matoto tenalototo. Ibung'a nkera Osiraeli peyie metoto tenalototo. Bungai enkaina Olaitoriani peyie matoto tenalototo. Peyie matoto tenalototo. Peyie matoto tenkisiayiare. Peyie matoto tiatua enkaji ino. Peyie matoto tiatua ena kwaya. Peyie matoto tiatua ele marei. Peyie matoto tiatua Ridima. Peyie matoto tenalototo. Peyie matoto tenkisiayiare. Peyie matoto tiatua enkaji ino. Peyie matoto tiatua ena kwaya. Inining'o taa Sidai FM. Tulele etii ninche atua ewang'an ng'ejuk netumito yiok te 103.5 aa Sidai FM. Mayiana kanisa. Entu olaitoriani lang enashe, amu kisupat, keisupat ninye. Entu olaitoriani lang enashe, amu etaasa itaasa sapukin. Entu olaitoriani lang enashe, amu kisupat, keisupat ninye. Entu olaitoriani lang enashe, amu etorripo, torripo ilmareita. Entu olaitoriani lang enashe, amu kisupat, keisupat ninye. Entu olaitoriani lang enashe, amu etudumua, dumua ilarikok. Entu olaitoriani lang enashe, amu kisupat, keisupat ninye. Entu olaitoriani lang enkisisa, amu etamayiana, mayiana poking'ae. Entu olaitoriani lang enashe, amu kisupat, keisupat ninye. Entu olaitoriani lang enashe, amu Enkai, Enkai enking'asia. Entu olaitoriani lang enashe, amu kisupat, keisupat ninye. Entu olaitoriani lang etune, amu eitajeko, tajeko loompapa. Entu olaitoriani lang enashe, amu kisupat, keisupat ninye. Entu olaitoriani lang enkisisa, amu etudumua, dumua iselenken. Entu olaitoriani lang enashe, amu kisupat, keisupat ninye. Entu olaitoriani lang enashe, amu Enkai, Enkai enking'asia. Entu olaitoriani lang enashe, amu kisupat, keisupat ninye. Entu olaitoriani lang enashe, amu etudumua, dumua nomini. Entu olaitoriani lang enashe, amu kisupat, keisupat ninye. Entu olaitoriani lang enashe, amu ishiunye, ishiunye iltamoyia. Entu olaitoriani lang enashe, amu kisupat, keisupat ninye. Entu olaitoriani lang enashe, amu Enkai, Enkai enking'asia. Entu olaitoriani lang enashe, amu kisupat, keisupat ninye. Sidai FM. Baawa, baawa. Etii ninche atua ewang'an ng'ejuk netumito yiok too ntomoni salo salo mpointi zero. Aa Sidai FM. Enang'enako karago laloto ate enjung'ore teyebe ebabalai ebolokishomi tedukuya malaika. Haleluya! Emayianata kitok tininterunye enkolong ino tiatua entii Olaitoriani. Olaitoriani supat iwuang'ie oloiterua. Embuku enaidurra ematua enye ya artam orkereri lenye le 34. Neitoki enkatampoi aitoip ilong'obor lentumo. Neiput enkitoo Olaitoriani inaaji Enkai. Te pooki olong e Jumatatu ometabaiki enkolong e Jumaa, iteru saa 9 omeitasho saa 12 enkakenya. Iriamarieki naa nanu Shadi Mayian terishata enkatampoi emayianata. Kiomon Nikiserem oking'ar sii ororei le Nkai tenebo. Enkatampoi emayianata. Sidai FM ake. Kimirisho akipuo dukuya netii Enkai enkala anye nekipeyo neikeny irmang'at orkokito sotua lainemiureisho ukepik Enkai enkoitoi kimirisho akipuo dukuya netii Enkai enkala anye nekipeyo neikeny irmang'at orkokito sotua lainemiureisho ukepik Enkai enkoitoi etudumunye nkirorie enkop atumakino tanie enalang'aki engumoto nairagita irng'atunyo kake etania Enkai Enkai eitaa irng'atunyo ilchoreta ibung'a enkisisa lorere peeku Enkai emirishoi kimirisho akipuo dukuya netii Enkai enkala aji nekipeyo neikeny irmang'at orkoito sotua lainemiureisho ukepik Enkai enkoitoi kimirisho akipuo dukuya netii Enkai enkala. Ole Kusioro Olowuaru namanya emurua Masaantari. Entoning ena redio esidai kwa utarura amu inteng'enitata yiok karibu daily saa kumi kinteru aing'oru nanyor ninye amu ijo meeta iltung'anak lesidai injo ijo ibolibol esimu asioki. Dickson nara olale Nkiminis temurua Oloirien ainining'ito Sidai FM najoki irmaasai pooki losupuko Majimoto Oloirien Enkiu mainining'o Sidai FM. Kaaji Purity nara enolekudate naing'ua emurua oo Naisoya nainining'ito Sidai FM najoki irmaasai pookin mainining'o Sidai FM. Kaaji William nara ololemuntet temurua Enkiu nainining'ito Sidai FM najoki irmaasai muj le Majimoto Enkiu Olorien ole Naikalia Oltumusoi mainining'o Sidai FM. Kaji Evelyn nara enolekudate naing'ua emurua oo Naisuya nainining'ito Sidai FM. Kaji taa Miriam enoleteka ainining'ito Sidai FM. Sidai FM. Sidai FM. Ewang'an ng'ejuk. Lilian toloonkabobok nagira ainining Sidai FM. Lukunya nanu olesho ainining'o Sidai FM. Irmaasai pookin mainining'o Sidai FM. Mary toloomayianat nanyor ainining'o Sidai FM. Mary enoleesho toloonkabobok nanyor ake ainining'o Sidai FM. Sarah Olesho atajowua anyor Yeso nanyor Sidai FM amu etaa emayianata tolosho lang nanyor sininche iltung'anak otii amu etudumutua iyiook. Jane nara enolesalaito toloonkabobok nainining'ito Sidai FM. Julius Katampe nara oleenko toloonkabobok nainining'ito Sidai FM. Ajoki irmaasai pookin loloonkabobok mainining'o Sidai FM. Nolari enoleesho nainining'ito Sidai FM najoki iltung'anak pookin loloonkabobok mainining'o Sidai FM. Naomi nara enoleesho nainining'ito Sidai FM. Kajoki irmaasai piinining Sidai FM. Sidai FM. Sidai FM. Ewang'an ng'ejuk.